velkominn á Rauðaborðinu á miðvikudagskvöldi síðsumars. Hann situr hérna hjá mér Sigurjón Magnús og við ætlum að svona kynna efnið sem í þættinum í kvöld, en þetta er ekki rétt að byrja á fréttaksins sem hækkun á stýrivöxtum. Jó, sko, fólk slegið sem átt allir úr á þessu, sko. Já, ég var að labba út á stoppistöð á Hverfisgötunni. Þá kom maður á móti mér og sagði hérna: Gunnar, til hamingju með stýrivaxtahækkunina. Já, og á hvað tilefni óskaðan til hamingju? Ég held að það hljómaði svo Tala sér þetta uppgjöf hérna venjulegs manns á Íslandi. Já. Það var Þetta svo kvöldu kaldhæðni. Já, já. Já, svona, gera svona grín tala sér þjörtin get, kannski. Já. Já, þetta hérna, þetta alveg ótrúlega óþægilegt og leiðinlegt, og svo þegar að bera þetta saman við vexti í öðrum löndum og svona, þá ég heldur þetta ekki vatn á myllu í ásina. Ég held að segja hvoru tveggja. Þetta já, þeir sem að reka þá baráttu, að það hefur alltaf verið meiri stuðningur við Evrópusambandið því verð sem gengur á Íslandi. Því hærri sem vextirnir eru og því hærri sem verðbólgan þegar fólk finnur fyrir hérna álagi krónunar í húsnæðiskostnaðinum, þá hefur alltaf aukist. Það var alltaf engin stemming fyrir að fara í Evrópusambandið þegar vextir voru lágir. Nei. Þannig að það virkar þannig, og ég held að ein ástæðan fyrir því að ríkisstjórnin valdi þennan tímapunkt var að þau höfðu trú á því að ástand yrði þannig, vextir verið háir. Hins vegar það til þess að þú segir já, að þá þarftu að treysta þessari ríkisstjórn fyrir að leiða samningaviðræður við Evrópusambandið. Já. Og þessi vaxtahækkun náttúrulega köld tuska framan í ríkisstjórnina. Hún bara ekki að ráða við efnahagsmálin. Nei. Þannig að ég held að þetta sé mjög tvíbent, sko. Já. En þá það hérna, jáarnir hérna megin og neyjarnir hérna megin túlkuð að sér í vill. Svo eitthvað svæði þarna á milli og þá það spurning hvernig það fer í fólk. Já, það bara sú sneið svo þunn, sko. Það svo margir búin að taka á, gefa sig upp í skoðanakönnunum. Já, en ef þú verður spurður hvort það segja já eða nei, þú þarft að hafa svona frekar veikt já og veikt nei til þess að fara að segja, hérna, þú sættir við að segja með veiku nei eða veiku jái, ekki svona afgerandi. Því að það svona, þegar valkostinir eru bara hérna, já eða nei, þá það, ég held að sé, þú þarft eiginlega að vera alveg stumm til þess að segja, ég veit það ekki. Já. Af því þetta ókeypis að svara, sko. Já. Og hérna getur alveg skipt skoðun daginn eftir. Já, en samt þetta svo óvenju mikil, sko, þáttaka í skoðanakönnunum. Óvenjust hátt, það ekki, svalhutur? Nei, held ég, það svona 40% svara. Það hefur ekki verið gerð neinn svona, eins og ég myndi telja að vera raunveruleg könnun, þar sem þú reynir að ná í úrtakið, sko. Þetta meira að minna svona póstlistum, sendt út, svo þegar það komin hérna yfir 1200 svör eða eitthvað, þá þetta bara orðin könnun. Já. Þannig að inn í þetta þá spilar það inn að þeir sem hafa meiri hvata til að segja já eða nei, að þeir taka frekar þátt. Já. Eins og til dæmis þeir sem eru harðir, já eða nei megin, en þeir sem eru svona, ég veit ekki, það líka möguleiki að þú bara svarar ekki. En svo annað þessu líka náttúrulega, það hvað verður kjarasamningana, sko. Það kannski, sko, stóra mál svona næstu vikna. Já. Það náttúrulega og bara byrjar sennilega í þessari viku, en það verður stóra máli núna, því að ef þetta verður til þess að byrja semja upp á nýtt bara kannski frá grunni, þá það alveg skelfileg staða. Það hefur náttúrulega verið ljóst að samningamarkmiðin væru fallin. Já. Og það oft gert áður. Það aldrei leitt til þess að samningar verða lausir. Nei. Það sem gerist alltaf að fyrst og fremst ríkið kemur með eitthvað. Og hérna bætir launafólki þetta upp með einhverjum hætti. Manstu þegar sátu hérna Halla og Bjarni Ben með okkur? Já. Að þá var Bjarni ekki áherslu á að sko kaupmáttur hefði almennt haldist vel. Já. En hins vegar væru hópar sem þyrfti að skoða, og það þá verið að tala að setja að opna fyrir að gera eitthvað sérstaklega fyrir leigjendur eða einstæða foreldri eða barnafjölskyldur eða eitthvað slíkt.
Og þannig að mér finnst það, ég held að verkalýðshreyfingin, SA og ríkið vilja öll halda samningunum, ekki? En ekki sama hvað. Nei, ég meina það var samið eitthvað sem að menn setja sig við. Það var ekki Sonja Ýr hérna í Haugur á sunnudaginn, var hún formaður BSRB, hún svona, það ekki? Að samningar eru lausir? Já, það kostar að halda þeim. Já, það er það sem ríkið verður að gera. Og þau eru með metnað að hafa hallalaus fjárlög. Það er ýmislegt sem hægt er að gera sem er ókeypis fyrir ríkið, sem að Sólveig Anna hefur verið að benda á. Eins og leigubrensla kostar ekki neitt. Að auka viðurlög við brotum og samningum, launaþjófnaði. Það kostar ekki neitt fyrir ríkið. Það er ýmislegt sem að kostar ekki neitt fyrir ríkið, sko. Sem að kannski allavega Efling myndi setja sig við. Það getur verið að önnur verkalýðsfélög leggja ekki í sömu áherslu. En það er sama hvað er, Smári. Þá er það svakalegt ástand. Við erum konir, sko, með þetta upp í 8% sem er mikið meira heldur en í nágrannalöndunum og Evrulöndunum. Þannig að það er bara mjög formlegt að sjá hvernig umræðunar þetta breytast í þetta. Já. Ég veit ekki hvað við getum svona séð að einhvern veginn. Það er svo fáar kannanir sem er í gangi, sko. Þannig að ég veit ekki hvað við sjáum sko, breytinguna. Já, sko þó allir hafi, eða megin hlutir fólks og allra, hafi áttu von á því að stýrivextir eru hækkaðir. Svo kemur það. Og 0,5% ekki. Nei, 0,25. 0,25. Upp í 8. Já, upp í 8. Og hérna, þá er þetta svona stærðin, hún liggur á borðinu og hún fer bara illa í megin þorra þjóðarinnar. En þá var túlkurinn eftir. Já, en það... Er þetta vegna þess að ríkisstjórnin er bara nær ekki tökum á efnahagsmálum? Það segir hluta nei-fólkinu, það segir til dæmis sjálfstæðismenn. Já, þeir voru ekki betri, þeir eru búin að standa í þessu sömu sporum. Ég nefndi eins og Bjarna og það minnst að fleiri hafa verið með hans söguskýringu að verðbólgan var á niðurleið og svo þegar ríkisstjórn Kristrúnar tekur við þá er hún bara hættir að fara niður og er bara búin að liggja þarna í 5% síðan. Þannig að við vorum búin að ná tökum á verðbólgunni, segir hann. Ég veit ekki hvort þetta sé heiðarlegt alveg því að það er náttúrulega verið hækkun að utan fyrst og fremst sem hefur kert þetta áfram. Mikið rétt. Og svo svona verðbólguvæntingar það flýtur allt út í verðlagið. Bara ef fyrirtækjunum grunar að verði áfram verðbólga þá hækka allir. Og það er bara allir að hækka. Mesta svífurinn sem ég séð í hækkunum var að meiri hluti Sjálfstæðisflokks, Framsóknar og Viðreisnar var að hækka matinn hjá gamla fólkinu niður á Vitatorgi 70%. Alveg svakalegt bara. Hvernig dettur þetta í hug? Þau telja þetta í að borga sig, sko. Það sé ekki, þau var lokað eldhúsinu þarna út af sýkingu sem kom upp. Og núna er maturinn keyptur út í bæ og þau var bara að reikna að það kostar svona mikið að fá matinn og það verður að vera raunvirði í þessu og við verðum bara að hækka þetta. Af því að það er ekki hlutverk ríkisins að borgarinnar að greiða niður mat, eitthvað svoleiðis. Þetta er meira og minna svona svokallar markaðsfólk sem trúir því að bara ef við sleppum markaðina lausum, bara öllum hundum markaðarins lausum, að þá færðu gott samfélag. Já, en svo er líka gáðum að því að þeir segja að endurgera þetta eldhús svona, kostið 500 miljónir. 500 miljónir. Það er bara eins og sko dýrasta einbýlishús á Íslandi, sko. 500 miljónir. Hvernig trúir þessari þvælu? Seðlabankinn lagaði sitt mötuneyti. Það var eitthvað aðeins meira, ég farði ekki upp í 4 milljarða eitthvað. Jó, það var eitthvað meira mötuneyti eða ekki. Það var fyrst og fremst tilefni til þess að fara í breytingarnar. En Seðlabankinn, hann getur prenta peninga, hann á peningum. Og fullt af gulli. En þetta og líka, svo var eitthvað að segja að með því að kaupa matinn út í bæja, þá var það skilvirkara. Hvernig getur það verið skilvirkara að elda matinn í Keflavík og keyra til Reykjavíkur?
Svo var það hagkvæmara, það bara gengur ekki nema að það sé bara gengið á gæði maturins. Þegar þú sest niður viltu að maturinn sé eldað bara í næsta herbyggi. Þú vilt ekki fara að borða eitthvað upphitaðan mat sem var eldaður í einhverju verksmiðju eldhúsi á Selfossi eða eitthvað. Skrollt í einhverjum dísiltrukk. En það það trúir ekki nokkur. Þetta var vinsælt að borða þannig á Vitatorgi. Ég þekki fólk sem hefur borðað. Við höfum borðað. Já, bara almennt vel látið. Já. Ég tvís að borða það. Svo þetta félagskapur líka. Það margir sem búa einir, sérstaklega fyrir gamlir og þannig koma líka öryrkjar og svona. Þannig að það betra að borða matinn í félagskap við aðra heldur en að borða 1944 eftir einn heima. Já. En ég ætlaði að mótmæla harðlega að kosti 500 milljónir að laga eldhús í þannig. Þú til að gera það fyrir minna? Þú til að gera það fyrir minna? Já, það bara segir sér sjálft bara. Það getur ekki kostað meira en 400 fermetra einbýlshús. Það bara, með 3 baðherbergjum og 2 eldhúsum og öllu. Það trúir sér ekki nokkuð maður. Hver fann upp á þessar tölu? 500 milljónir. Þannig finnst manni suma tölur vera svo háar. Það bara á að leggja eitthvað spotta Arnarnesveginn eða eitthvað. Svo koma fréttir það frá 4 milljarðar eitthvað. Ég veit ekki hvað það kostað þessar vegabreytingar sem verið fram að kínversku sendiráð. Það sem að allt var lokað í 2 ár eitthvað neginn. Allt grafið svona. Ábyggilega kostað marga milljarðar. Og þetta sem hefur verið að gera við Hlemm núna, það hefur verið að grafa það allt saman upp. Kostar ábyggilega fleiri milljarðar Það er allir á spenanum í Íslandi, þannig að það verður fljótt allt svo rándýrt. Það reyfir sig ekki svona fyrir minni milljarðar Nema eldhúsi fyrir halva milljarð. En heldur þú að verði sveifla yfir í jáið út af þessu? Nei, ég veit ekki því, ég segi bara svona, ég hugsa að þetta svona sýni svona veikastöðu krónunar sem getur, það sem ég var að pæla. Ég held að þetta sýnir náttúrulega það ef fólk vil hafa krónu, þá verða vextir háir og þá verður verðtrygging og þeir sem ekki eiga og þurfa að skulda til að eignast, að þeir munu þurfa að skulda með verðtryggðri krónu sem að síðast var það nú Guðni T.A. sem var að segja að það djöfulegt að skulda krónu, en það frábært að eiga hana út af þessari verðtryggðu krónu og þannig það bara, ef þú vilt, það fylgir því að vera með krónuna og þá segja menn, þá þetta bara gjaldið sem við borgum til þess að, ég veit ekki, hafa fullveldi og þetta gott samfélag hérna sem við höfum, svona heilt yfir, segja menn, ég veit ekki. Gylfi Arngrímsson hérna fyrir forseti Alþýðusambandsins. Hann var stundur svolítið skemmtilegu með hvernig hann lýsti krónuskattin, hvað hann taldi inn í hann Ég hef búin að reyna að fá hann til að koma, það er algjörlega umrætt. Hann bara, eftir þetta að hann hætti sem forseti ASÍ, þá var hann bara að dreigja sér fullkomlega í hlé frá samfélagsumræðinni. Hann náði því í gegn í ASÍ, að það var á stefnu ASÍ að ganga í Evrópusambandið. Þegar hann fór, þá fjaraði það bara út, það var eins og hann hefði bara náði með einhverjum svona fóru margir hans fylgjendum líka út úr síðan hefur ASÍ skilar auðu svo eru fyrst og fremst Sólveig Anna og Vilhjálmur Birgisson sem er á nei-vagninum. Það er nú einhverju sem hafa skrifað, ég held hún Halldóra þarna á Bárunni á Selfossi. Hún hefur verið jáari. En annars þeir sem eru kannski svona jámegin í lífunni í verkefnishreyfingunni líta svo á að þeir ekki að segja hvað þau ætla að gera. Eins og Halla var hérna, ég veit ekki hvort hún segi já eða nei, ég veit ekki. Sonja sagði ég ætla að kjósa já. En það var ekki þannig eins og var að gera það sem forseti ASÍ. Hún eiginlega fór úr þeim ham til þess að geta sagt það. BSRB fyrir ekki. Það fór úr þeim ham til þess að segja það. Þannig að það eru frekar, neyjararnir eru ákafari. Gefa sig upp. En þetta held ég sé veikleiki fyrir jáið er að það ég meina ASÍ er ekki á vagninum og verkalýðshreyfingin er ekki á vagninum. 2009 var ASÍ á vagninum. Það var samtök iðnaðarins voru á vagninum. En nú er enginn. Það er eiginlega ekki að benda á neitt svona. Þessum hagsmuna hópum. Það er enginn að biðja þetta Þannig ég held að það sé stóri veikleikinn hjá
Því það ef þú getur farið til Noregs, þá sérðu þess hægri flokkur þar eru þó svo að þetta sé ekki á dagskrá. Þar eru svona atvinnureikendur alveg fásilúðra, alveg viljið fram allt annað. Svona stofnanir í samfélaginu sem eru fylgjandi Evrópusambandinu. En það bara ekki hér. Nei. Ég held nú samt að eins og stöðu sem að Finnbjörn Hermannsson, forseti ASÍ í, að mér finnst bara eiginlega ábyrgt á hann að vera ekkert að gefa upp hvað hann ætlar að gera. Því í þeim samtökum sem hann er forseti í að þar eru skipta skoðanir og hann bara heldur sinni persónulegu skoðun bara til hlérs. Ég held að það sé bara svona bara upp á friðinn og bara... Hann hefur ekki umboð til þess að segja hvað hann ætlar að gera. Nei, mér finnst það bara... Er ekki aðstöð til þess að hvernig sem ég finnst það. Og mér finnst það bara tækla það mál bara ágætlega vel. Já. En það svona smári. Þetta eru ekki góðar dagsfréttir. Nei, þetta ég held líka að það sem að fólk horfir á þetta, það verið að hækka vextina af því að verðbólgan ekki á leiðinni niður þrátt fyrir að vextir hafi verið hækkaðir. Þetta er svona catch-22 eins og sagt. En ég hækkaði vexti til þess að ná verðbólgan niður og hún fór ekki niður þess vegna ætla að hækka vexti. Til að ná henni niður. Það vita allir að hún fer ekki niður að þessu. Það getur vel verið að það bara kafni byggingaframkvæmdir. En það muni þá líklega leiða kannski ekki alveg strax til hækkunar á íbúðaverði en til lengri tíma þegar slakinn kemur aftur þegar vexti fara niður að þá mun verð á húsnæði rjúka upp út af skortinum. Þeir sem að eiga núna hálfbyggðar eða nýbyggðar íbúður get ekki selt þær og bankinn þrýstir á þá og þetta allt í vesinni skuldbreytingar og allt þetta svo kemur að því að markaðurinn svona opnast aðeins, fólk treystir sig til að fara að kaupa. Þá er verðið í hverja íbúð orðið bara mikið herra heldur en það annars orðið Svona þetta. Ég átta mig samt að segja ekki á því að hverju Seðlabankinn er með þessa stefnu heldur en áfram. Nei, með bara fullt reynd En þeir hafa ekkert svona mikið tekið þátt í umræðinni evru, Seðlabankinn. Nei, ég er að gera það. Ég veit ekki, ég var eitthvað með þetta skemmtilegt að tala við Hilmar Þór Hilmarsson í gær sem er hagfræðingur. Og ég spurði hann Hilmar, hvernig stendur á því að þú ert með þá skoðun, hann er mjög skeptískur á Evrópusambandið og evruna. Af hverju þú með þessa skoðun að því ég geti labbað inn upp í háskóla og tekið Gylfana, Sóeka og Magnússon og Þorsteinn Gylfason og Þorvald Gylfason fyrir ekki og Þóról Matthíasson. Ég held að þessi allt saman Evrópu. Ég veist það. Gylfi hefur í Sóeka sagði það bara fyrir 1,5 ári þá var það út frá svona öryggissjónarmiðum að alþjóðavæðingi væri að ganga tilbaka og það yrði svona tollastríð á milli eininga og við erum bara að velja okkur lið og Evrópa væri skásta liðið. Það var ekki beint svona hagfræðileg rök fyrir þetta svo fyrir eitthvað svona öryggissjónarmið. Og ég spurði Hilmar hvernig stendur á því að þú ert með aðra skoðanir. Og þá sagði hann að ég get nefnt hagfræðingar sem eru sammála mér. Það er til dæmis Stiglitz sem fyrir Nóbelsverðlaunin í hagfræði. Hann hefur ekki trú á evrunni og ráðlaði Íslendingum að fara ekki inn í Evrópusambandið. Og hann nefndi líka Krugman. Hann telur að evran sé ástæðan fyrir því að Evrópa stendur sig illa í efnahagsmálum. Og það sé algjört glapræði fyrir ríki að taka upp gjaldmiðil sem að sveiflast eftir öðrum efnahagslögmálum heldur eru inn í viðkomandi ríki. Þannig að þetta eru 2 Nóbelsverðlaunahafar og svona. Þannig að við ætlum kannski að velta því fyrir okkur að hverju er ekki meiri svona fjölbreytni leiki í afstöðu íslenska hagfræðinga.
Davíð heitir Nótt sem var nú ekki hagfræðingur en hann spáði evrinni strax í upphafi bara dauða á djöfli. Já. En það var náttúrulega á tímabili þá leit ekki vel út með hérna er Laufey komin sem að ég held að þú er að taka upp þáttinn. Já, ég er svo fjölhæg sko. Já. Pétur hérna frammi. Ég strætómistinuðu ferð, þannig að ég bara ætlaði að vera komin hérna í upphafi kynningar og þannig að ég beið í korter eftir strætó sem að vera á tímundin af resti. Ég vorum að keyra vestur í Stykkishólmi í gærkvöldi bræðurnir og það eru svo mikla vegaframkvæmdir. Já. Og við lentum eftir veghefli sem keyrði á 7 km hraða. Það var sko með sköfuna niðri og það var eiginlega að fara fram úr honum. Já. Og hann bara var að hlusta á djúran bara að dunda sér. Þetta er fólk búið að biðja það sé gert við vegi á Vesturlandi. Jú, við vissum það alveg, við vorum bara ánað með það. Þeir ætti að gera það í Dölunum, eða ekkert svo langt sem ég fór í gegnum dalinn, það var alveg hryllilegir vegir. Alveg hryllilegir, sko. Það var og það er náttúrulega fyrst og fremst út af laxinum. Það verður flytjað þungaflutningar hann að linnulaust. Herðu, hvernig leist þér á að borgin ætlar að hækka mat hjá gamla fólkinu 70%? Þetta er alveg bara, ég eiginlega bara á ekki til orð. Þetta er bara fáranleg hugmynd. Hvar á fólk á eftirlaunum að finna peninga? Það er náttúrulega þetta dýpstu vasarnir í Reykjavík? Það er náttúrulega hluti af eftirlaunafólki sem hefur það bara mjög gott. Já, það er væntanlega ekki fólki sem nýtir þessa þjónustu. Það er líklega ekki fólki sem er á vitaþorgi, sko. Nei. Þannig að ég sá eitthvað vera að segja það að þetta væri sko grái herinn væri með bestu peningana. En það er einhver misskilningur á því hvernig samsetningin er, sko. Það voru gerða kannanir hérna fyrir ekkert svo löngu síðan, held fyrir svona kannski 5 árum. Að þá var það sko 30% eftirlaunafólks ávallandi hnífs og skeiðar, sko. Er bara langt fyrir neðan öll fátækramark. Og það er að gera spark í það fólk? Það er það sem að sparka strax. Þegar voru Sjálfstæðisflokkurinn var með þá strax. Það er bara að sparka strax í gamla fólkið. Ég veit ekki láta það bíða neitt, sko. Svo bara hvern sparkaðir í næst. Já, neitt. Við bíðum spennt. Fólk skal vara sig, sko. Ég finnst skrítið að sé ekki meiri viðbröðu þessari frétt. Já, ég sá þetta bara hjá Sönnu í gær sem að postaði þessu. Það voru að tala um ASI til dæmis. Við þetta það sem er svolítið galli við ASI og BSRB og verkefnishreyfinguna að þegar þú orðin eftirlaunamaður þá er það bara að sparka á félaginu. Og þú getur haft einhverja svona auka aðild til þessi svona gamlir vaffer yngar sem að hittast eitthvað svona í félagsvíst eða eitthvað. Ég veit ekki, en það er allavega að þeir hafa ekki atkvæðarétt og ekki sömu aðkomu að félaginu. Og þar alveg er gamla fólki svolítið skilið eftir án svona samtaka, því að samtök gamla fólksins, félagi eldri borgara, halvuleiti eru það byggingafélög sem eru að byggja fyrir aldrað og halvuleiti er þetta berjast fyrir því að verði ekki skerðingar á tryggingum, almannatryggingum, hjá þeim sem hafa mikið lífeyri út úr lífeyrissjóðum sem vilja allra best setja fólkið. Þessi 30% sem ekki getur hnífst og skeiðar, grái hefur hann aldrei verið sko talsmaður þeirra. Þetta verður fyrst og snúist eignarétt og eignarétt á stuðningi almannatrygginga. Eins og allt okkar kerfið snýst eignarétt eiginlega. Ég finnst það eins og ASI og BSRB mættu alveg rísa upp því að þau kvarta yfir því að þau verður að hækka. Helgi heitinn Pétursson sko, sem var formaður Landssambandsins. Ég talaði mikið við Helga, sko. Hann var þeim meginn sem þú ert að segja vekki verið, sko. En hann bara, þetta er svo ofboðslega stórt og þungt að eiga við þetta. Og hann og Viðar Eggertsson tveir á skrifstofu, sko, Landssambandsins. Það bara er ekki, það þarf meira, það þarf meira, sko. Það er svona þetta í verkefnishreyfingin að... Já, svo náðu leyndar, sko, hægri menn náðu félagi eldri borgarar Reykjavík. Þeir halda því svolítið í bara lægstum klón. Og eru með áhersluna á skerðingar. Að ég fæ 600.000 krónur út úr lífeyrissjóðnum mínum og ég vil þá fá sama frá almannatryggingu og þú færð sem að færði bara 25 krónur út úr þínu lífeyrissjóði.
þetta er náttúrulega krafa sem eiginlega ekki hægt að taka mark á, sko. Nei, þetta er, þú veist, þetta er, af því ég þekki þetta aðeins, sko, ég mitt að hafa lent í svona kerfi þar sem ég þarf að þykja einhverjar bætur. Já. Þá er eiginlega sko verra en ekkert að fá eitthvað út í lífeyrissjóðnum vegna þess að það skerðist á móti. En þá er ég náttúrulega að tala sem manneskja sem á ekki neitt, sko, og er bara á einhverjum strípuðum ég minnir þetta að ég gerst þegar ég fór á sjúkradagpeninga eða eitthvað svo leiðis. En þá einmitt var þetta bara, þú veist, eiginlega verri en ekkert að fá út í lífeyrissjóðnum, sko. Sumir hafa átt að segja þessu, ég held að þú getur byrjað að taka út eftirlaun út úr lífeyrissjóðnum bara þegar þú ert orðin 60 eða eitthvað. Og margir peningamenn segja við fólk, þú ert bara að byrja að taka lífeyrin út úr lífeyrissjóðnum strax, legða hann bara inn á bók, því að þegar það út úr 67 ára þá skerðir lífeyrisgreiðslurnar þar sem þú ferð út úr almannatryggingum. Þannig að það er þá sniður að vera búin að tappa af í 7 ár án þess að verði þessi sko skerðing. En hins vegar þá er skattstígin þannig að þá fær bara meiri hluti í skatt líklega. Ég er með að fólk er að bregða það þegar við erum að tala um þetta. Fólk er að bregðast við þessu með alls konar hætti, sko. Sumir geta ekki, sko. Sumir eigi ekki til að setja til hliðar, sko. Og það er það fólk sem við höfum að horfa á fyrst og síðast. Já, það er sem ég var að segja. Það er aðalfókusin ætti að vera það. Það er fólki sem tapar alltaf, sem fær alltaf Það er fólki sem var að fá 70% hækkun á og fyrst sparkaði og 70% hækkun. Það er ekki eins og það er eitthvað verið að breyta en Einmitt, ég held að maður hefði fett fingur út í sko 10% hækkun en þú veist 70% er alltaf bara klikkur. En sjáu þið þetta verður bara tilbaka, eða ekki? Sjáu þið þingmenn Sjálfstæðisflokksins stíga fram og vera að kvarta yfir gjaldskrárhækkunum? Nei. Er ekki samfélag okkar að verða svona, fólk bara talar inn í sitt lið? Það er alltaf að finna eitthvað sko. Var ekki alltaf einn og einn í Sjálfstæðisflokknum sem hefði kannski haft kjark til þess að fara aðeins á móti flokknum í borginni og ég veit ekki. Þetta alltaf verið bara einhver hjörð. Pétur Edvin Hafstein hefði hann gert það. Pétur Blöndal. Já, Blöndal. Hefði hann gert það, ég veit ekki. Hann var nú svolítið samt að segja öryrkjum að hætta að borða pítsur eða eitthvað, hvað var það eftir sem var það ekki hans Hann hafði trú á því að öryrkjubætur leiti til þess að fólk sækjast í það að vera öryrkjar. Það var svolítið að því. Já. Hann hafði mikla trú á peningum. Þetta er leiðindi og stýrivextinni líka, þetta er allt leiðindi. Hann borgaði syni sínum Íslandi leiðinlegt í dag. Að taka til og klára matið sín og svona. Herðu, en það sem við ætlum að hafa í þættinum í kvöld, hann ætlar að enda þáttinn, Björn Þorláks, með að tala við Pál Ásgeir Ásgeirsson, sem er alltaf skemmtilegur viðmælandi og ég held ég farið bara út og suður, sko. Ég get ekkert endursett hvað þeir ætla að tala um. Þeir ætla að tala um sólmyrkva og þeir ætla að tala um Evrópukosningarnar og þeir ætla að tala um fjallaeyvind og gangið þeim bara vel að ná utan um þetta í einu spjalli. Pál Ásgeir og Björn er þetta því. Ég tók þetta viðtal upp og þetta er mjög skemmtilegt, ég mæli með því, sko. Og Björn alltaf líka að tala við Árna Guðmundsson sem er eiginlega fastust þátturorðið, áfengisvarnarfulltrúi, eða forvarnarfulltrúi held ég að segja kallað. Og þeir alltaf að ræða svona ástandi í vímuefnamálum og ég alltaf ekki að tala um netsöluna áfengi. Það var nú verið að ákæra einn. Já. Ég var ákærður sem ritstjóri Mannlífs. Varstu í sprútsölu? Það var rauðvin í sósu í uppskrift í blaðinu. Ég var dæmdur. Svaka maður. Þeir alltaf ræða þá sem verið að selja áfengi. Já, þetta er náttúrulega orðið svolítið á gráli línu. Sko. Þetta er ekki tækt svona. Þetta verður eitthvað skipulag í þessu. Þetta er ekki tækt að hafa þetta bara einhvern veginn. Það er mitt. Og hver sem geti einhvern veginn. Þetta er bara, þetta er ekkert venjulega söluvara og umgengist þannig að sem slíka. Maður fær mjög mikið af auglýsingum frá smáríkinu. Því ég er búin aðeins að vera að horfa á YouTube, svona podcast á YouTube. Þeir auglýstu líka í H&M. Já, það er mitt. Það var alltaf komið... Í hverju þessu? Já, H&M, það var linnunni sem auglýsingar. Ættu allir vera fullur að horfa á fótboltann. Herðu, síðan ætla Björn líka að tala við Ingibjörgu Ottesen sem hefur komið áður. Ég held að hún kynni sér svona bara manneskjut í bæ. Margir hafa séð hann á Facebook. Hún er svona svolítið stóryrt og tekur mikið þátt í spjallinu þar og þau ætla að spjalla um Evrópumál og eitthvað fleira. Það verður ábyggilega fjör. Þú ætlar að tala um vinka eða refi? Refi, já bæði, einkum refi.
Það tilefnið náttúrulega sko minkaflóttinn hérna í Mosfellsdal. Já, sleppingin. Já, og hvað yrði þessi dýr og slíks. En svo bara málið það að refinir eru mikið skemmtilegur umræðinni. Þeir eru búin að vera inn 12.000 ár. Þeir tók á móti sko Ingólfi þegar hann kom. Já, þeir eru upphaflegi Íslendingurinn. Já. Þeir komum bara ísöld inn í síðustu sko. Já. Og þeir og neytir svona fyrri kynslóður refa tók á móti Ingólfi. Já. Ekki þeir sem voru núna. Já, sko, maður, refur, bara, eins og segjum bara. En það Ester Ruth Unnsteinsdóttir, sem vinnur á Náttúrufræðistofnun og er líffræðingur. Hún hefur fylgst með þessu stofnum í langa tíma og það kemur ýmislegt þarna fram og til dæmis sko, og líka fuglar sem eru líka svona sko viltir í náttúrunni og þarna til dæmis hrææturnar, það éta hræin til dæmis og þau sé ekki fyrir hundamannafótum sko. Þetta svona hvernig þessi dýr vinna með í náttúrunni. Mér finnst það mjög forvitnilegt að hlusta á þetta. Refinni tengjast Evrópumálum vegna þess að í Evrópusambandinu það má ekki útrýma heimskautarefnum. Þannig að refaskipturnar myndu missa vinnuna. Sko við erum að tala sko yfir 200 milljónir ári sem fara í að bana þessum dýrum en það á ekki að útrýma þeim sko. Nei. Hún hafði áhyggjur, það svo merkilegt sko. Þegar 2007 þegar efnaður Íslands féll þá fækkaði sko í stofni refa líka. En þegar hann á sér uppalveg eins og Íslands stefnarslið það til í dag nei, þetta bara kunnáttumanneskja sem að svarar spurningum svona einfalds blaðamans. Það kemur margt skemmtilegt fram í þessu. Ég hef verið að tala svolítið og fræðandi fyrir ekki. Ég hef verið svolítið að tala Evrópusambandið undanfarið og það var verið að tala við svona fólk sem já megin og nei megin og það svona situr eiginlega eftir svona hugmynd að þú getur komið með einhvern veginn útskýringu á öryggisstöðu Íslands og sagt að þess vegna eigum við að segja já. Svo getur hún komið með nákvæmlega sömu ræðu og þess vegna eigum við að segja nei og svo átta við efnahagsmálin og allt saman. Þannig ég ætla að fá hjálp hann Bjarki Þóru Grönfeldt, hann er stjórnmálasálfræðingur og ég ætla að spyrja hann á eftir hvað veldur því að fólk segi já eða nei því að ég er alveg komin inn á það að það er ekki hægt að reikna það einhvern veginn á hverju við græðum eða eitthvað því að fólk er eiginlega með nákvæmlega sömu skilgreiningarnar á ástandinu og svo kemur alltaf ólík niðurstaða. Þess vegna við að segja já og þessu bara alveg sömu dæmi. Þetta er nefnilega mjög áhugavert. Og þannig að ég er farin að hugsa sko, kannski er þetta bara ættum við að fara að horfa á þessa kosningu sem er svona menningastríð. Þetta er bara hvers konar anda eða blæ eða viltu hafa í samfélaginu sko. Í hvaða liði ertu sko. Og það líka, munið ekki þegar könnunin kom skiptingu milli fylgjenda flokkana, hún var eiginlega ótrúleg sko. Að þeir sem að stýða ríkisstjórnarflokkana, 85% segja já, 15% nei. Þeir sem stýða stjórnarandstöðuflokkana, 85% segja nei, 15% já. Og þá hugsaðum við að þetta getur ekki verið sko. Það getur ekki verið að sjálfstæðis kjósendur skiptist svona. Jú. Akkurri. Akkurri það efast með það. Jú, þeir taka það ákvörðuna út frá einhverju öðru heldur en svona fara bara hægri menn í Evrópu svo það svo líka í Noregi, þeir eru ekki allir á nei-vagninum. Nei, eru á já-vagninum, ekki meira. Þannig að kjósendur Sjálfstæðisflokksins ákveða að segja nei af einhverjum öðrum forsendum heldur en það sem maður myndi líta á sem klassíska hægristefnu. Það er út af einhverju öðru. Kannski en segjum það, ef við segjum nei og málið verður bara dautt og svo eftir ár koma normenn. Já, það er bara að breyta forsendur, þá er málið tekið upp aftur. Já. Ef normenn sækja að þá bara líklega verður niðurstaðan svo að EES verður lagt niður og þá býst ég við að koma ykkur umræð á Íslandi hvort við höfum að fara inn eða setja ykkur bara við það að vera fyrir utan. Ég held það. Og það er því svona álíka áfall fyrir Ísland eins og Brexit fyrir Englendinga að fara út úr evrópska efnahagssvæðinu. Já, þess að geta nokkuð það ráði hvað tekur við.
En fyrst, ég held að fyrst þetta komið stjórnarsáttmálann, að þá kom þetta til umræðu í Noregi og forsætisráðherra var mjög skýr að nei, við viljum aldrei taka þetta mál upp aftur. Við erum búin að taka þetta 2 svar og það var mikil úlfúð í samfélaginu og erfiður tími og við viljum aldrei gera þetta. Svo var einhver þingnefnd sem fór að skoða þetta og komst þeirri niðurstöðu að Norðmenn hefði ekki hagað þessu. En leið og Íslendingar datt inn í stjórnarsáttmála, þá kom þetta til umræðu í Noregi. En staðan þar ennþá þannig að það mikil meirihluti sem vill það ekki. En hins vegar... Ennþá segir þið? Já, vegna þess að vanalega hefur þetta verið bara svona 25% sem vilja að fara í Evrópusambandið. Nú þetta slá upp í 40%. Og það ekki út af Íslandi, sko. Það út af bara öryggismálum í Evrópu og... Já, við erum bara... skiptir einhver máli í þessu, þegar Norðmenn eru það stóru og miklir, svo margfalt fleiri við og blöður og allt saman. Þannig að það þeir elda okkur ekkert. Og ég held að þá... Nema við segjum já og förum inn, þá kannski er þessi jafn dögt, kannski? Ég veit ekki, þá kannski Nei, ég veit ekki. Verður meiri áhuga á Evrópusambandinu. Mér finnst það að vera þegar maður er að sjá hvernig fjallaðum þetta erlendist, það var alltaf fjallaðum þetta út frá svona öryggissjónarmiðum. Það sé gott fyrir Evrópusambandið að hafa Ísland út af breyttri stöðu og út af Trump og út af Putin og út af Kína og eitthvað svoleiðis. Og þá tegir þetta yfir í NATO líka, eins og núna, nú eitthvað NATO-fundir milljarðarbyggingu og æfingar. Til eitthvað skengu við frá Keflavík fyrir tíma. Herðu, þetta sem sagt prógramið í kvöld og svo verðum við aftur á morgun og verðum með mikla dagskrá mikla umræðu. Við erum að reyna að draga umræðu í gegnum samstöðuna. Fólk hefur verið að hafa samband við mig og hæla okkur fyrir það. Þetta sé að þessu umræðin Evrópumálið sé svona á rólegri nótum hjá okkur heldur en við annars þar. Sem gott mál. Sem bara þægilega að hlusta á því. Ég held að flestum leiðist að hlusta á svona gagg. Þetta alveg hundleiðilegt og líka alltaf sama gaggið, sko. Já, sem kannski ekki rétt hjá okkur, vegna þess að ég held að í Morfís sem bara hreint gagg, þeir fylla Háskólabíó og vel það og ég held að fólk horfi á þetta á netinu. Já, einmitt. Er þetta ekki svolítið eins og það sem ég kalla svona reiðibeitur, þú veist, að fólk vill láta stuða sig. Ég held að þetta sé svolítið þannig, sko. Við ætlum að halda umræðinu áfram en áður en við hlaupum auglýsingum þá ætlum við að minna á að það sem heldur okkur gangandi er sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gerst áskrifendur og það hefur verið svolítið svona sveifla undanfarna daga, margir að gerast áskrifendur og það hefur verið mjög ánægð með það. Ef að þú vilt slást í þann hóp sem heldur samstöðunni gangandi og hún mun ekki ganga nema að stórir hópar fólks leggja okkur lið. Ef þú vilt slást í þann hóp þá getur þú farið inn á samstöðum.is, það er nappur sem ástendur áskrift. Það getur skráð okkur fyrir grunnáskriftinni sem er 2750. Þú mátt bara koma verið vilt og því sem kjósi getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagið og það er alþýðufélagið sem áur eitthvað samstöðuna. Við ætlum að hafa stuttar auglýsingar og svo fyrir við held ég að tala Evrópusambandið. Kennarar hafa ekkert á móti einhverjum í tölustöðum. Við þurfum bara að vita hvað tölurnar þýða. Við viljum að námsmatið okkar endurspegli áherslur í námskránni sem byggja á símati og ef við viljum breyta því þá þurfum við að taka okkur tíma í það. Það verður ekki gert á einu sumri. En við erum svo sannarlega tilbúin að gefa einhverjum í tölustöðum. Mótum framtíðina saman. Kennarasamband Íslands. Hótel Bjarkalundur. Tjaldstæðin eru opin. Mínigolf er á staðnum og rafmagnshjól til leigu. Velkomin á Hótel Bjarkalund. Langar þig að byggja hús? Við hjá Arkitek færum þér heildarlausnina. Lóðir, hönnun, framleiðsla og uppsetning. Skoðaðu heimasíðun okkar, arkitek.is og hafðu samband. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera
sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Við ætlum að ræða Evrópusambandið eins og við höfum verið að gera hérna og hann hérna kominn til mín, hann Bjarki Þór Grönfeldt sem er annar tveggja stjórnmála sálfræðinga á Íslandi. Við erum með félag. Við Hulda Þórisdóttir. Herðu, ástæðan fyrir ég kalla á þig, þú nú ekkert verið sérstaklega virkur í Evrópuumræðinu eins og margir viðmælandum mínir hafa verið og við höfum haft svona þann hátt á að við tölum bara einn í einu. Svona þannig að maður fái svona góða tilfinningu fyrir rökunum og ástæðanum fyrir afstöðu fólks. Eiginlega allir sem koma hingað eru öðru hvorum megin, þannig hvort já eða nei. En eftir því sem ég talaði við fleiri þá byrja ég svolítið að klóra mér í hausnum að ég kannski er að tala við mann sem að er að útskýra fullveldi, að við séum hvað það sé mikilvægt og svo getur niðurstaðan verið svo og þess vegna verðum við að ganga inn í Evrópusambandið að það er óþolandi að taka við öllum tilskipunum í EES án þess að hafa neitt það að segja eða þá að fólk segir þess vegna eigum við að vera utan Evrópusambandið að við missum fullveldið. Svo getur við verið að tala um efnahagsmál og svona ímyndilegt í þeim eða öryggismál og menn eru meira minna að flytja sömu ræðuna. En það er ekki fyrir hann að kemur að loka setningunni. Þess vegna ætla ég að segja já eða þess vegna ætla ég að segja nei og ég fara að hugsa, það er eitthvað sem ræður því á hverju fólk ætlar að segja já eða nei sem að ég næ ekki utanum í umræðinni. Það er eitthvað sem að veldur því að þessi ætlar að segja já og þessi ætlar að segja nei og það er raunverulega ekkert af rökunum sem eru verið að leggja fram. Það er eitthvað annað sem er þarna. Það er einhver X-faktor. Sko, þú baðst með að koma í þáttin að ræða þetta viðfangsefni, þá hugsaði ég strax þetta er nú fræg saga frá, sem að mér skilst að sé svo að þegar að var búið að búa til þjóðaratkvæðagreiðslurnar í Bretland Brexit að þá skrifaði Boris Johnson sem hafði þá ekki gefið upp afstöðu sína í málunni, hann skrifaði 2 ræður, aðra ræðuna með útgöngu og hina ræðuna móti útgöngu og svo valdi hann sér... Þetta er sama ræðan eða? Já, sko, ég svo sem hef ekki séð hitt uppkastið, sko, en hann valdi sér hlið út úr því hvor ræðan honum fannst meira sannfærandi og restis history, eins og þau segja. Sannfærið sjálf á sig? Hann sannfærið sjálf á sig það, en nei, það sem voru að lýsa, mér finnst að birtast í skoðanakönnunum eins og þjóðarpúls frá Gallup sem sýndi að það væri allt sko stál í stál og nú hlýtur baráttan hjá þessum hreyfingum að snúast það hver nær svona að hreyfa nálina þessi þú veist baramóturinn verðist vera alveg á miðunni þannig að það Þannig að myndi halda þá færu hóparnir að reyna að ná kannski fólkinu og myndi breyta einhvern veginn orðræðu sinni en það er bara ekki að gera sko. Mér finnst báði snúa raunverulega bara að sínu fólki og messa yfir kornum. Sko ég held fyrir það fyrsta sko við vitum það úr fræðunum að heilt yfir vill fólk vera samkvæmt sjálfu sér. Fólk vill helst ekki skipta skoðun og þetta er kallað markmiðsdrifin hugsun þannig að, og þetta er náttúrulega mál sem hefur verið til umræðu ótrúlega lengi í íslensku samfélagi, þetta er ekki nýtt við erum ekki greiðan atkvæðum eitthvað sem sko fellur af himnum ofan einhver stórkostlega ný hugmynd heldur er þetta mál sem búið verið til umræðu svo áratugum skipti og flestir hafa á einhverjum tímapunkti gerir ráð fyrir móta sér einhvern tímann skoðun og það sést allan í þessum Gallup-púls það sem að þeir sem eru örugglega já og örugglega nei, þetta er alveg sama talan, 42% og 41%. En það sem að gera þessa kosningu, kannski finnst mér svolítið áhugaverða er að þetta er tveggjaþrepa kerfi, skilur við, þetta er þar sem að það liggur fyrir að ef þú segir já núna og það verður ofan á, það verður önnur kosning og svo þar þingkosninga líka þannig að það er óbúslega mörg skref eftir og ég var svona að hugsa einhverjar ástæður og eitthvað sem ég geti það er eina af rökunum hjá neyjónum svona harðasta neyfólkinu er að það að með því að segja já núna þá sógust við inn í Evrópusambandið og þá verður alltaf erfiðar að snúa tilbaka eftir því sem að viðræðurnar fara lengra og einhvern veginn svona eins og við verðum svona hægt og bítandi bara dálitt, það er bara við venjum sér tilhugsunum við sem að leiðin í Evrópusambandið og allt í einu þá vex því fylgi að fara inn í Evrópusambandið. Sko eitt af því sem að skipti máli þegar fólk tekur ákvarðanir er að svona heilt yfir þá er
áætlað tap, það vegur þyngra en áætlaður ávinningur, og þetta er þó bara áviðum ákvarðanir almennt. Þannig að ég myndi halda að það fer svolítið eftir í hvor hliðin vinnur tapið innan gæsalappa, hvort töpum meira á því að hefja það ferli, eða sem að jáhliðin segir að við eigum að hefja það til þess að komast hjá því að tapa nokkru, skilurðu. Þannig að það er eitt í þessu. Svo er eitt sem ég finnst mjög áhugavert, bara þegar maður greinir þessar hliðar, eða sem sagt áróðurinn og upplýsingar sem koma frá hvorri hlið, er að mér hefur fundist jáhreyfingin svolítið, hún hefur verið betri í því að höfða svona til beinna hagsmuna fólks. Hún er mikið í því að höfða til vaxtana, verðbólgunar og matarkórunar. Á meðan nei-hliðin, ég myndi segja að hún hafi kannski leitt sem meira á gildi og sjálfsmynd. Maður reyndar heyrir ekki mikið talað einhverjar svona þetta er ekki, það fer ekki mikið fyrir stóri umræðu stað Íslands í alþjóðakerfinu eða eitthvað slíkt er unni frá hvorugri hlið, en ég held að jáinu hafi tekist að óvart vegna þess að til dæmis maður sé það í umfjöllun evrópskra miðla þetta, að þá telja þau að við séum að gera þetta út af Trump, út af Grænlandi, út af breyttum heimi og við þurfum eiginlega að velja okkur stað. Þannig halda Evrópumenn að við sem að kjósa. Það er bara eiginlega langt frá því að við séum að því. Ógn er svona klassískur ytri atburður sem maður getur haft áhrif á skoðunar fólks, en ég verð að segja að mér eru ekki fundist að vera fyrir mikið hér. Ég held að fólk sé ekki taka ákvörðun út frá því. Það er þá ekki nema eitthvað stórkvæmst gerast á næstu 10 dögum. Ég meina, fyrir 1,5 ári held ég, tók ég viðtal við Gylfa Zoëga. Hann tók svona afstöðu út af breyttum heimi og ekki út frá hagfræðinni. Hann tók eitthvað út frá svona öryggissjónarmiðum. Það væri betra fyrir okkur að vera inn í skásta liðinu sem að vera að fara að berjast. Einmitt. En svo skiptir líka máli, náttúrulega flestir gefa sig upp, langflestir kjósnur gefa sig upp á einhvern flokk líka og sama sem með honum með ólíkum hætti, sem er náttúrulega mjög lítið og aðrir mjög sterkt og fólk leitar. Mér kom það óvart í könnun sem að sýndi að stuðningsmenn ríkisstjórnarflokkana, það var 85% já og 15% nei. Stuðningsfólks stjórnarandstöðunar 85% nei og 15% já. Þetta er bara mjög hreinar línur. En þetta finnst mér ótrúlega skrítið, þannig að ég myndi telja að þetta veri ekta mál þar sem að við getum verið í sama flokki en haft sikkur að skoðuna Evrópumálum. Já, það kannski fer líka aftur á eðli spurningarinnar. Þetta er svolítið þetta er þessu stilt upp sem við verðum að fá að sjá. Ég held reyndar já til að sjá sér mjög snallt slagorð sem geti mögulega farið sögubækurna með, er ekki bara best að kjósa Framsókn. Mér er svolítið svona svipaður tónn í þessu, en ég sá í tölunum að sá flokk eða stuðningsmenn þess flokk sem er svona í mestu samræmi við landsmeðaltalið eru stuðningsmenn flokks fólksins. Þannig enn og aftur eru þeir kannski en raunverulega miðja í íslenskum stjórnmálum. Já, líka kannski að þeir eru í ríkisstjórninni, þetta hefur ekki verið mál sem að þau hafa viljað. Nei. Þau látið þetta svona yfir sig ganga. Og þess vegna er þess fóruslan þar að Inga vildi ekki segja hvað hann ætlaði að gera í kjörklefanum þegar það var gengið á hann í Silfrinu. Hljómaði sem ætla að segja já, mér fannst það svona, ég myndi freka veiða það, myndi segja já. Það var eiginlega réttlega það sem þú ert að segja að við getum þá séð hvað kemur út úr þessu. Þannig að til þess að geta slegið þetta mál út af borðinu, þá þurfum við fyrst að sjá hvað okkur stendur til boða. Hversu langt Evrópa vil teygja sig til þess að fá okkur inn. En aðrir í fórustunni eru eiginlega í takt við þessa skoðanakönnun sem ég var að segja, svo til þess að Rósa Björk, hún lýsti yfir að hún ætlaði að segja já vegna þess að skoðanakannanir sýndu að kjósendur VG væru frekar þeim megin. Sem er minnst nú skrítin rök, sérstaklega því að í könnunum þá voru kannski ekki nema 25 eða eitthvað svona sem sögðust alltaf kjósa VG. Þannig að það kannski er ekkert svo marktæk könnun. Já, allan að þú skoða breiðu strókurnar þá verður samt sem á þau vera að það sé nú okkur afgerandi hægri vinstri skipting í þessu máli. Þú veist, auðvitað er viðreisn svona allavega svona uppistöðu til hægriflokkur eða með hægriflokkur en náttúrulega vissulega mjög alþjóðasinnaður. Þannig að ég held að það sé svona einn breytingi viðhorfum fólks á undanförnum árum að þetta gengur ekki eins þvert á ásinn og það gerði áður allavega verast tölurnar benda til þess. Andstaðan verður meira því lengra til hægrið sem þú ferð og stuðningur því meiri því lengra til vinstri þú ferð. En sem að meikar ekki alveg sens, því að Evrópusambandið er ekki vinstri sinnu stofnun. Nei, alls ekki, en engu að síður, þetta er
Ég velti fyrir mig hvort þetta sé hluta af einhverju menningu sem hafa orðið, einhverju svona lífsafstöðu, metropolitan afstöðu mögulega. Ég nefnt það í vandræðum mínum við að átta mig á því hvað veldur í hvað fólki. Þetta bara kannski hluta af einhverju menningarstríði. Það bara svona ákveðin tegunda fólki sem að vill tengjast Evrópu og finnst það smart að hafa íslenska fánan og Evrópufánan hlið við hlið, finnst það bara hluti af nútímanum, en öðrum finnst það að vera afturför við sem að missa eitthvað sem við ættum að hafa, þannig að ég fór að velta fyrir mig hvort að það geti bara spilað inn í svona þjóðurnis hyggja og svona menningarstríð. Já, sko, það eitt í þessu, en þegar svona þjóðartókaristur eru haldnar og þetta já eða nei svar, þá engu og síður sko málið sem að kosið raunverulega miklu flóknara heldur en það sem að sko kjörseðutin hefur upp á að bjóða, og ég held að blandist inn afstaða fólks til bara alls konar hluta og við sáum það í Brexit að sko þar var kosið hvort að Bretum þetta fara út úr Evrópusambandinu eða vera áfram, en það sem að kosningabaráttan snýrist raunverulega var innflytjendastefna. Þú veist, það alveg hreinar línur. Það var frægasta myndin var af sko Tyrkjum að flæða inn sem ekki svona í Evrópusambandinu. Akkurat. Þannig að það svo margt sem að blandast þarna inn í og trausti ríkisstjórnarinnar eða stjórnvalda hverju sinni, þú veist, sannarlega og tölurnar sýna það. Og svo verður bara áhvert að sjá, að því að ég kem nú svona úr félagsstæðri sálfræði, það minn bakgrunnur og fólk byrjar yfirleitt að samsama sig með því liði sem að tekur afstöðu með, jafnvel þó að það sé sko lið sem að ætti svona öllu jafn ekki að skipta neina máli í daglegu lífið þess, en það var áhvert að sjá hvort að jáarar og neyjarar, hvort þetta séu sjálfsmyndir en að gæsalappa sem lifi áfram og hvort að þetta skilji eftir sig einhver raunverulegan klofning. Hvernig myndir þú lýsa ef þetta lið, hvernig væri þá svona típiskur jáari og típiskur neyjari? Hvað aðgreinir þetta fólk? Sko, ég held að ég held að sem ég verið að fara að stilla upp einhverju vegnum meðaltal af því hvað einkennir þessar manneskjur sem að búa til þessar fylkingar. Ég held að hluti af því sé samt sko hluti af því sem að knýr áhverjum afstöðu fólks er akkurat viðhorfið til hins líka, skilurðu, og maður sér það alveg, mér finnst það svolítið áberandi að ég held ég bara aldrei á ævinni sé íslenska fánan notaðan jafn mikið nokkuð staðar og af jáhliðinni líka, af því sko sönnabyrðin á þeim, þannig að þau leggja mikið á sig til að sýna fram á að þau séu sannarlega jafn þjóðhóll og ef ekki þjóðhóllari heldur en hinhliðin. Að vera sannur Íslendingur að vera alþjóðasinni. Og svo geti hinhliðin sagt hitt, sko. Já. En getur þetta ekki verið að þetta sé svona djúpt í sálinni að sumir vilja gera hlutina sjálfur og það verður allt best ef ég færi á það. En aðrir hafa trú á því að það sé best að ég geri það í kompaníi við aðra. Að þá get ég stækkað því meira sem ég í samskiptum við aðra því stærri verði ég. Þetta svona... Jú, og sko, náttúrulega öll okkar stjórnmál í dag snúast þjóðarnishyggju sem ég veist nú reyndar alltaf svolítið erfið þýðing og nationalism. Þjóðarhyggja er eða betri nákvæmari þýðing á því og þjóðhyggja og þetta snýr og öll okkar stjórnmál snúa að svo miklu leyti til það hvernig við fótum okkur innan þjóðar eða þjóðhyggjunar. Og snýst allt það hvernig verðum við besta útgáfuna á þeirri þjóð sem við tilerum. Já, ég man að ég sagði það einhvern veginn aldamótin, þá þegar samfylkingin var að verða til og sem að hafði þá inngöngu í Evrópusambandið sem svona sitt stóra mál, það var þannig. Þá sagði ég við þá sem voru harðastir í því að þið munu aldrei vinna þetta. Þess að íslensk stjórnmál fara fram á heimavelli þjóðernishyggjunnar og þegar þið hlaupiðin á völlinni í bláu búningunum með stjörnurnar á bringunni að þá þið geti ekki unnið á þessum velli. Til þess að geta unnið eitthvað mál þá þarftu eiginlega að matreiða það til þess að það virki út frá svona þjóðernislegum hugmyndum. Það það og eins og þetta vísi áðan, þú veist, auðvitað eru vissar manngerðir sem eru svona almennt sér opnari fyrir umheimunum og almennt sér lokaðar fyrir umheimunum. Ég er alltaf hvort að vera bara reynsla af samskiptum við fólk. Ég finna sumir að kannski bara góða reynsla að vinna í félagi, en aðrir finnast þeir alltaf að vera að tapa ef þeir þurfa að deila ákvörðum sínum með öðrum. Sumir vilja búa í einbýlishúsum, aðrir
bara truflar ekkert að vera í blokkum sem við verðum bara að ærast að þau búið í blokk. Sko það er ein svona sálfræðileg þörf sem að ég myndi halda að geti tengst þessu mjög sterkt og það er það sem er kallað þörfum fyrir lokun, sem er svona þörf fyrir vissu og hlutinni séu sko bara á hreinu og það sem er áhugavert er að sko yfirleitt væri þá fólk sem er þá hátt eða með sterka þörf fyrir lokun eða fullvissu myndi að ég tel frekar vilja taka þátt í minna alþjóðasamstarfi og hafa alltaf hlutunum hérna heima en það sem er svo áhugavert er að, og ég held að sé svolítið sniðugt í áhrifingun er að hún spilar inn á þetta með því að segja ef þú segir nei þá fáum við aldrei að vita skilur þú veist, við getum mögulega verið að þú veist að því að og þau gera það mjög viljandi held ég að halda spurningun þá opinni, að ef þú segir nei þá fær aldrei svar við spurningunni og það getur virkað á fólk sem er almennt séð kannski frekar íhaldsamt og með svona þessa þörf fyrir lokun og skýr svör þannig að mögulega hreyfir það nálun eitthvað því þetta ekki. Maður myndi ætla ef maður ítir þessu með heimavöllin til hliðar þá myndi maður ætla þegar að fyrir að líða kosningum að þá hafi já meiri möguleika á kannski fólkinu af því að já núna kemst næst í að vera kannski vegna sem ég get sagt nei næst og ég hef svo komið menn hingað inn sem að hafa alltaf að segja já en eru svona jafnvel frekar á því þeir munu segja nei eða verður borið upp svona miðað við þann samning sem að þeir telja að vera líklega. Já, ég menna jáhliðin hefur náttúrulega lagt mikið upp úr því að gera það raunverulegri afstöðu skilur að það sé sko fullkomlega gild afstaða að segja já núna og svo nei seinna. Líka til þess að fá þetta mál út á dagskrá. Já, það er líka það. Þú færð það ekki út á dagskrá ef við vitum ekki hvaða kosti við berum. Nefnilega. Það verður ekki þannig að ef það verður sagt nei að þá séu 10 ár þar sem enginn mun tala Evrópusambandið. Það verður ekki þannig held ég. Nei, en mögulega getur þið fært rök fyrir því að ef að samningurinn verður kláraður og þá sértu komið svar fyrir lífstíð eða allavega kannski halva lífstíð. Herðu, þú sagðir áðan að hljóma þú værir að segja sko að fólk tæki ákvörðun út frá það liggur við að segja svona neikvæðum ástæðum að Adam Curtis sem að gerir heimildarmyndir fyrir BBC hann orðaði þetta þannig að fyrir 1980 þá seldu stjórnmálin vonum betra samfélag en eftir 1980 hafa stjórnmálin selt okkur það að verja okkur fyrir einhverju ógn. Það getur verið innflytjendur og það getur verið verðbólgan eða það getur verið eitthvað og það kom bara í ljós að það verður miklu öflugra í stjórnmálabaráttu að selja þessa vörn gegn einhverju ógn og sumuleyti þá þessi barátta finnst mér vera meira á þeim það er einhver ógn sem er að fara inn í Evrópusambandið og á mótið kemur þá svona ógn ef við förum það ekki. Þannig það er eiginlega enginn að selja mér það að hvernig við getum búið til stórkostlegt samfélag á Íslandi. Sko. Og sömuleyti þá hefur stjórnmáli meira og minna verið á þessum slóðum og til dæmis fyrirferð umræðunar verðbólguna eiginlega gaggalagú sko. Þú veist, einhver 5% verðbólga ekki þess stórt vandamál að allstað það sem stjórnmálum komið saman að þá sé það að tala um baráttunum við verðbólguna. Já, en svo er náttúrulega bara ólíkt að milli samfélag hver eru stóru málin og hún bara óneitanlega mjög fyrirferð mikið mál í okkar bara samfélagsumræðu. Já. Þannig að ég held að séu allavega hluta þessu, sko sérstaklega kannski fólkinu sem muni byggja sína ákvörðun á svona þessum grjóturð hagsmunum. Það er mjög áhugavert að sko heilt yfir tekur fólk sínar ákvarðanir út frá gildum á sjálfsmynd og fólk vill heilt yfir taka bara góðar og réttar ákvarðanir og það er helst í þegar kemur einhverjum málum það sem að sko sérhagsmunirnir eru mjög skýrir. Það eru gamla rannsóknir frá Bandaríkjunum, kosningarannsóknir sína fram á það að bara heilt yfir taki fólk þessa svona yfirveguðu afstöðu byggt á gildum en svo þegar einhagsmunirnir eru mjög skýrir eins og til mér þegar var verið að setja á reykingabann á sínum tíma að þá voru reikningamenn á móti því að það fór beint gegn þeirra hagsmunum og það sem er svolítið áhugavert sjálfstæðisflokkurinn hefur til dæmis verið mjög sniðugur í sínum kosningabáráttum að nota slagorðið lækkum skatta af því að það er hvoru tveggja sko tala beint til hagsmuna einstaklingsins og er líka ákveðið gildi í sjálfum sér og þess vegna er svolítið áhugavert að því að sjálfstæðismennir það er nú fleiri þeir hafa hópast í neyhreyfinguna og þetta er svona þeirra sterkasta held í áráðasvop sem hefur svolítið mista á höndunum í þessari kosningabaráttu. Þess svona sterku tengingu við eigin hagsmuni einstaklingsins og þeir eru meira þú veist þegar það verið að tala hagsmuni, framleiðslugreinin og slíkt sem er kannski fjarlægara hinum almenna
almenna borgara og mun ekki kannski, það er allavega það fjarlægt viðkomandi, hann telur það ekki endilega með þegar hann býr til þetta hagsmunamati á hvað maður kallar það, þó ég heldur reyndar að enginn reiknir sína ákvörðun út með reiknivél, en engu að síður ég held að jáhliðin er bara með sterkari vopn í hendi til að tala svona beint til þessar hagsmuna. Það lækkar vextina þína, það lækkar matarkorfuna, en nei, fólki á svolítið erfiðleikum með svarað og þau svara með því að það bara verður þá meira atvinnuleysi. Já, og svo talaðum lægri laun, það eru lægri laun víðast í Evrópu miðað við hér, þannig þú verður bara lægri launum og borgar lægri vexti og það, þú veit að yngur betur settur. Þetta er svarið þeirra. Þau gerðu tilraun náttúrulega með þessari auglýsingu 50 milljarðana til ESB. Já, sem er náttúrulega kópering af Brexit. Það viktaði mjög þungt að sem að við gætum nota peningar eins og við sittum í Evrópusambandið og byggt upp heilbrigðisþjónustu. Já. Það virkaði því tilviki, en maður svo sem veit ekki hvernig þetta fyrir hér. Nei, ég sá þess að 50 milljarða einhvern veginn í síðustu viku, ég hef ekki séð það svo mikið eftir það. Þannig að menn eru líklega að þreifa sér svona áfram. Er þetta með, er það þannig að neikvæð framsetning, að ég ætla að bjarga þið frá ykkur, að hún skilir meiri árangri heldur en ég ætla að við getum byggt upp stórkvöldið samfélag, Bjarki? Ég myndi ekki orða endilega þannig að neikvæð framsetning sé það sem að virki betur, en ég held að svona ef við tökum allan þessi fræðum decision making, hvernig fólk kemst að ákvörðunum, þá er það þetta væntatap sem vegur meira en væntur ávinningur. Og það er svolítið spurning hvora hliðinni tekst að sannfæra sitt fólk betur hvorum megin tapið er meira. Og það er þá sett fram á. Það er auðvitað fyrir nei fólkið að benda á tapið. Já, það er það. Og já fólkið á í vandræðum með að benda á ávinningi. Ég sá að einhver var búinn að reikna sig upp í að þetta veri 800 til 1000 milljarðar á ári sem var ávinningurinn. Sem var ávinningurinn, já. Menn mistu sig bara út í einhverja og það líka eftir að koma og meiri segja að þeir geta ekki svarað því þegar þeir fá 50 milljarðana. Þá koma þeir að segja ávinningur á móti. Þetta er eins og að tala ég var nú einhver að leika sér að þessu, að segja að kostnaðri við að veiða fisk væri 120 milljarðar á ári, við getum bara að spara það af því að þá er ekki tekið með hagurinn sem við höfum að því að veiða fiskinn. Þannig að það var að kvarta yfir því, en menn eiga erfiðleikum með að segja hver er raunverulegur ávinningur. Og það getur verið vegna þess að menn treysta sig bara ekki með það. Ef ég kem með ykkur rök fyrir því að ávinningur sé þessi og þessi og þessi, þá er kannski svo auðvitað að skjóta það niður. Bæði með rökum, en líka kannski sem þú ert að segja að þessi væntur ávinningur, hann er alltaf svo óljós. Já, hann er það. Og fólk tengir svo illa við hann, hann er raunverulega hægt að láta hann hverfa bara. Já, nema náttúrulega þessu umræðið verðbólgu og vexti og það var náttúrulega vaxta ákvörðun í dag. Hvað árið heldur hún hafi? Ég held að hún íti fleirum úr kannski yfir já, ég myndi halda það. Þetta er bara tímasetningin er líka slík, þannig ég held að þetta verður ennþá ferst í hugum fólk. Ég er ekkert vissum að þessi tiltekni vaxta ákvörðuna dagur verði eitthvað sérstætt minni í hugum fólks eftir mánuði, 2 mánuði, en það eru bara 10 dagar í kosningarnar. Ég sagði frá því áðan að þegar ég var að labba út á stoppistöð á Hverfisgötunni, þá var maður sem kom á móti mér og sagði svona Gunnar, til hamingju með vaxtaákvörðunina, eitthvað svona. þá var þetta svona Íslendingur sem var alveg búin að fá nóg að þessu. Búast á þessu, já. Þannig að ég hugsa að við komum slík áhrif, þannig að þessi vaxtaákvörðun kannski ein og sér viktar ekki, en hún er eiginlega sönnunin að við munum aldrei losna út úr þessu helvíti. Er það ekki? En þú nefndir áðan með hvernig stjórnvöld standa sig, þjóðaratkvæðagreiðslur geta snúist um það, en það snúist ekki spurninguna sem er á, heldur hver lagði hana fram. Og það er ríkisstjórnin sem lagði þetta fram, sem augljóslega er ekki að ná tökum á efnahagslífinu og meðal annars er hækkun Seðlabankans merki það, akkur ættum við að treysta þessu fólki til þess að sækja í Evrópusambandinu. Þannig að hinum megin allavega þeir sem eru nærri í kannskinu, að ég meðist að þetta geti alveg dottið yfir í negið svona þeim forstum að þetta er fólki sem við ætlum að senda til þess að semja við Evrópusambandið. Ég sammála því, en það vill nú samt þannig til að ríkisstjórnin er ennþá mjög vinsæl, einhverju síður. Þrátt fyrir allt þetta, en hvort að þessi tíðindi í þessari viku hafi sérstök áhrif á það, veit ég ekki, en það er alveg rétt að því ég held að þetta sé nokkuð nátengt, af því að auðvitað þegar ríkisstjórnin er að leggja fram þessa spurningu, þá er þetta hennar mál. Þú veist, það liggur alveg
fyrir og þess vegna held ég að margir er erfitt með þetta. Já, en sko, hún leggur þetta fram til þess að fá svar við hvort að við eigum að segjum. Út frá vaxta ákvörðuninni að þá gæti ríkisstjórnin komið fram og sagt sem svo að Íslendingar hafa verið að reyna að ná tökum á efnahagsmálum áratugum saman og ekki gengið og það okkar afstaða að besta leiðin til þess að ná tökum á vöxtunum að ganga inn í Evrópusambandið og taka upp evru. Gallinn sá að ríkisstjórnin ekki sammála um það. Það Flokkur fólksins hefur ekki, þannig að hún getur ekki komið fram og lagt það eiginlega fyrir kjósendur að þessi spurning, hún lögð fram út af vaxta ákvörðun Seðlabankans eða þessar stöðu sem veru með krónuna í verðtryggða krónu og eins og Guðni T. ára að benda á það eiginlega hryllilegt að skulda krónu, það frábært að eiga hana, þessar verðtryggðu krónur. Þannig að suminleiti ríkisstjórnin einhvern veginn með hendur bundna fyrir aftar bak, hún getur ekki lagt það fram að það að sækjum í Evrópusambandinu sé hluti af efnahagsstefnunni. Þannig að það ekki samkomulag um það og það ekki þingmeirihluti fyrir því. Nei, en engu að síður þá held ég að tilgangur með þessari atkvæðagreiðslu að gefa ríkisstjórninu umboð til þess að fara í þessa samninga. Og ég held að það sé að mörgur þetta skynsamleg leið fyrir þau, sko. Þetta gefur þeim backup því það náttúrulega, sko, Samfylkingin með 15 þingmenn, Viðreisn með sína 11 og Flokkur fólksins held ég með 10, þau vega minna í þessu samstarfi og það mjög mikill ásetningur hjá hinum flokkunum, allavega sérstaklega Viðreisn og Samfylkingunni svona, þú veist, allavega Samfylkingunni nema helst, Kristrún eiginlega mjög utarlega í Samfylkingunni í þessu máli. Venjulegir samfylkingakjósendur eru mjög hlýttir Evrópu. En allavega þannig að sko meirihluta ríkisstjórnarinnar held í full alvara með þessu og Flokkur fólksins hefur sagt að þau muni styðja þessa vegferð að verið samþykkt að fara í hana, en það verður bara mjög fróðlegt einhvað sér fylgjast með. Já, ég held að það hafi líka haft áhrif á Flokk fólksins að sjá að það svona skiptist. Það stór hluti kjósandana þeirra sem að vilja ætla að segja já og eru svona hlynntar því að skoða Evrópu heldur en kannski forystaflokksins hefur verið hingað til. Þannig að ég geti vel trúað því að Flokkur fólksins væri svona við það að fara að skipta skoðun. Já, og náttúrulega fylgir hefur minnkað og ég gerir það fyrir því að það hafi farið Sjálfstæðisflokkin og miðflokkin, kannski miðflokkin helst. Þannig að kjósendahópurinn þeirra hefur sennilega breyst líka talsvert. Já, ég spurði Ragnar Þór hvort það veldi komið að tala um Evrópu. Hann afþakkaði það. Því mig grunar að hann sé svona frekar jámaður. Ég held að það sé raunverulega þannig að það sé stór hluti af Flokki fólksins sem að verða jáfólki og það verði svona þrýstingur á flokkinum að endurskoða afstöðu sína. En þau hafa ekki mikið verið að signalera til kjósenda sinna einhverju síður. Það svona helst bara til neitt á meðan það línutnar hjá hinum flokkunum hafa verið mun skýrari. Já, og þó hafi ekki farið eins hátt í Samfylkingunni þá veit ég að það hafi verið sendur út póstar og það einhver kosningabaráttu í gangi. Já. Hvernig heldur þetta að fari? Ég held að bara það sem kemur fram í þessum þjóðapúlsi að það standist að það sé raun ómögulegt að segja til um það því að þetta svo jaft, það ekki margtakum munur en ég bara svona í ljósi sögunar þá það náttúrulega aðrir flokkar en standa þessari kosningu sem eru með bestu maskinutnar að koma sínu fólk á kjörstað. Þannig að það getur spilað eitthvað inn í. Best að reka útringiver og eru byrjað að nota það. Og þegar þetta svona í óðbásslagi aft þá mun það telja. Það sá vinnur sem að nær sínu fólki á kjörstað. Já, það hefur alltaf verið Sjálfstæðisflokkurinn og Framsóknarflokkurinn sem hafa verið góðir í því. Samfylkingin hefur verið afleitt í því og Viðreisn. Og Píratarnir eru náttúrulega líka og fleira. Þessum flokkarnir sem eru svona sirka þarna megin hafa yfirleitt ekki náð út úr kjörkossunum þar sem að kannanir. Sem að náttúrulega útskýrir það sem að gerist svo iðulega að þessi flokkar þeir fá alltaf svona þessi auka prósent sem þarf til þess að ná einum mannifleginu þegar maður spáð sko í kostningum. Þannig ég held að það geti skipt máli. Skipulag. Svo þegar verið líða kostningu þá í sömu kostningu þá bara eitthvað svona sveifla í gangi. Forsetakostningarnar með Höllu bara umtalsverð sveifla sko. Stemning.
Já, stemming og ég hef sagt það hérna því ég get ekki spáð þetta. Það líka það bara þannig að umræðu vettvangurinn einhvern veginn þannig að hann svo tvístraður að ég hef enga sans fyrir þessu. Og svo sé ég bara inn á Facebook og eitthvað segja ég hef bara ekki hitt neitt sem allar segja já og svo kemur eitthvað sem hefur ekki hitt neitt sem allar segja nei. Þannig einhver leiti þá ekkert samtal í gangi sem að hjálpar menni að fá svona eitthvað svona sans. Þannig ég get ekki svona túlkað skoðanakannanir. Og eiginlega, en ég hef sagt að það mun eitthvað gerast, getur verið vaxtaákvörðunin, getur verið eitthvað sem á eftir að gerast fram að kosningunum, sem að veldur einhverju sveiflu, þannig að kannski fólkið sem að bíða eftir að taka ákvörðun, kannski ekki að bíða eftir að taka ákvörðun út frá einhverjum eigin hagsmunum og einhverjum slíku, heldur það ætla bara að vera með vinningsliðinu. Já, ekki bara best að sækja Já. Ekki bara best að gleyma þessu? Já. Það verður eitthvað þannig stemming. Þetta er náttúrulega mjög óhefðbundin kosningabarátta og við Íslendingar erum kannski ekki alveg vön þessu formi. Og þú veist, þegar það ekki flokkarnir á baku þetta og þetta er svona að miklu leiti þvers á krussun. Að þú nefndi Facebook, þá langaði mig aðeins að koma inn á það að það er ekkert mjög langt síðan að Facebook-algoritminn breytist. Og ég veit ekki hvort þú tekið eftir en maður er farin að sjá miklu meira af svona efni sem greinilega þig á að vera polariserandi frá fólki sem maður þekkir ekki á fítinu. Endalaust af einhverjum svona gervigrindar skrýpamyndum. Og þannig að þetta kemur beint ofan í þessa kosningabaráttu. Þannig að þetta nú reyndar kannski ekki búið að vera eins alvarlegt og ég kannski óttaðist, en engu og síður, þetta er hatrammara heldur en að mínu upplifun hefur verið svona í gegnum tíðina þegar hafa verið kosningar á Facebook sérstaklega sem er náttúrulega sá miðill sem Íslendingar nota langmest, einhver síður þannig að mér hefur fundist Facebook alveg einstaklega vondur staðar að vera á undanfarna 2-3 mánuði. Já, það munur á umræðinu þar heldur en kannski eins og þetta helst bara við rauðaborðið og við höfum aldrei lent inn í vandræðum með fólk og ég hef spurt fólk hvort að til þess að Guðrún Hafsteinsdóttir sagði að það væri þetta væri kljúfa þjóðina í herða niður og fjölskyldur geti ekki hist. Og ég hef spurt fólk, í hvað hún að vísa? Er hún að vísa ykkur raunveruleika eða er hún bara að taka upp eitthvað svona óm frá Bandaríkjunum sem er samfélag sem að sannarlega er lent í þessu vanda að það er ekki hægt að halda Thanksgiving lengur. Mögulega er það sko út af samskiptum sem fara fram þá á milli fólks á netinu og það getur ekki hist í raunheimum. Já, vegna þess að það er ég að tala við fólk í raunheimum að þá var enginn í vandræðum með þetta. Eini sem sagðist það var hleypt upp matarabóði var að hann sagði ég held að skipta engu máli hvernig það verður. Þá fékk hann bæði jáarann og neyjarann dýróða á móti sér. Já, og það er náttúrulega þessar grúppur á Facebook sem eru vestar. Það eru svona, algoritminn þar gengur út á bara sem mest kaos, mesta reiði. Því það býr til traffíkina. Já, það býr til engagement á vondri íslensku. En það ræðist á kannski fólkinu. Já. Eitt sem að ég sagt þetta er að það komið svolítið óvart að til dæmis kannski jafnvel frekar nei-fólkið, að þeir sem að stýra þeirri kosningabaráttu, að þeir skipti ekki aðeins takt í kosningabaráttunni til þess að höfða til kannski fólksins. Mér finnst þeir ennþá vera svona eins og staksteinar eru. Staksteinar eru hafðir til þess að herða sjálfstæðismenn í því að styðja sjálfstæðisflokkinn. Þannig að það á enginn annar að lesa þetta. Þannig að þú ert bara að auka trygglyndi þinna tryggustu félagsmanna og fá þau til að mæta á kjörstað. Kannski er staðan svo að þeir sem að stýra þessu kosningabaráttum líta svo á að baráttan snúist það. Hver nær sínu fólki á kjörstað. Og þú talar öðruvísi til þess að fá það til þess að mæta á kjörstað. Heldur þú væri að tala ef þú ætlar að fá kannski fólki til þess að detta yfir til því. Þannig að ég heyri eiginlega, ég myndi halda að þá kemur svona mildari afstaða, svona heilt yfir að þá er náttúrulega ýmsir kostar og gallar við hvað sem er en þegar maður leggur þetta saman að þá ættur að vera hérna megin. En það er nú samt sem er svolítið áhugavert við þessa kosningabaráttu að talsmenn já til að sjá hafa verið mjög mikið kannski fólk allan í þeim viðtölum sem ég hef hlustað og þeim kapparinn sem ég hef hlustað og þau segja að ég er ekkert viss mér vilja endilega gangi Evrópusambandsins en ég vil bara sjá samning og þetta er náttúrulega já, fólki snúið að kannskinu. Já. Mögulega, en væntanlega hefur áfram Ísland verið stofnað til þess að höfða akkurat til þess sem þú varst að segja að ná yfir kannski fólkinu að það væri meira möguleika því að þau getur það en heimsýn. Ja, þau töldu að heimsýn væri of þröng að þau myndu loka hópnum inni kannski max bara 30%. Þess vegna fóru svona reyndir kosningasmalar og bjuggu til áfram Ísland og fengu Ólaf Ragnar til þess að leiða það sem kemur nú svona einhver staðar frá. Ég veit ekki teljan komið vinstra megin frá eða ekki. En kynslóðaskipti,
Já, sko ég var nefndur að skoða, þegar ég var undirbúin fyrir þetta viðtal, þá var ég að skoða þjóðarpúlsinn og ætlaði að skoða aldursdreifinguna, hún er ekki birt þarna. En maður er samt búin að heyra svona alls konar í einhverjum könnunum, þá er einhver svona eitthvað ulaga minnstur að yngstu og elstu eru mest fylgjandi já. Ég var maskínukönnun í að trúða henni. Já, sko ég held að þarna sé svona sama kynslóðabil í þessu máli og við séum mörgum öðrum málum að það sé svona smá splitt þarna og það sé fleiri já, yngra megin og svo nei. En unga fólki mætir vera á kjörstað. Já. Og ef við tökum það saman, unga fólki mætir vera á kjörstað, það er tap fyrir jáið. Hvatinn til að mæta á kjörstað, hann er meiri nei megin. Af því að kannski, það hleypur enginn á milli hverfa til þess að segja kannski, sko. Þannig að jáið þyrfti helst að hafa svona 55-56% í könnun í 50 daginn í næstu viku til þess að maður geti spáð að já, þeir náðu þessu. Til að vera viss. Og þú varst líka að tala þú nefndir áðan líka kosningamaskínuna sem eru bestu maskínuna eru Sjálfstæðisflokkurinn og Framsóknarflokkurinn sem ætla að keyra á neginu. Hinn eru miklu lakari. Já, einmitt. Ég held að þessir svona sem má kalla svona stofnunarbundin þættir vinni með neginu frekar en jáinu. Já. Þannig að það verður líklega sett nei. Veit ekki. Eins og staðan er núna. Eins og staðan er núna. Eftir að koma okkur af sveiflur. Já, og þú veist, við erum alltaf bara að spá og spá og spekula út frá þessum tölum sem eru unni síðan. Já, mér finnst merkilegt að þetta sé svona, óðbáslega jaft. Maður hefði jafnvel gert ráð fyrir því að önnur hliðin myndi einhvern veginn vinna umræðan. Ég veit ekki, kannski var það bara einhver óskikja, sko. Að er einhver sem að myndi ná að vinna rökræðuna. Það hefur alls ekki gerst. Já, það er bara ef að einhver skorar vel, þá nefnir bara hinn hópurinn það ekkert. Já. Það vilt að vera þannig. Þess vegna eru hópandi bara meira og minna að flagga einhverju sko góðu úr sínu umræðu og ignora bara hitt. Já. Það var á tímabili reyndar svona í upphafi fyrir svona 2-3 vikum og þá var verið að elta eitthvað svona rángindi sem hafa verið að segja. Afskaplega leiðigjant sko þegar það er sko. En nei, þetta er náttúrulega bara... En hún hefur skánað umræðan, finnst mér samt. Já, samanlega. Fyrst var það þannig að það voru bara harði neyjarar að berja harða jáara í hausinn og öfugt, sem er eiginlega bara leiðilegast umræða sem hægt er að bjóða upp á. Því að, þú veist, hún er tilgangslaus. Já. Þess vegna er það eins og við myndist á áðan spurning hvort að hver særindin verða eftir þetta, maður veit það ekki því að þau getur náttúrulega orðið nokkur og það sem allan að mér finnst mjög áhugavert og verið áhugavert að fylgjast með er hvort að þessi skipting haldi áfram, hvort að máli degi eða hvort að jáarar og neyjarar sem eru hugtök sem ég held að sé nú, ég veit ekki hvort að það er að finna þau í íslenskri orðabók, sennilega ekki, en hvort að þessi hugtök lifi áfram, að þetta er svolítið fessi í sessi, jáarar og neyjarar og hvort að þetta er svona leavers og remainers eins og í Bretlandi. Það skiptir ennþá máli. Þeir eru með í öllum könnunum að það verður ennþá að spyrja því hvernig skiptist hópur jáara og neyjara milli flokkana og í afstöðuna til Brexit og það gotum. Þannig að það væri kannski, en mér finnst þetta kannaninn að vera litlar. Ég hefði viljað fá bara könnun núna í kvöld það hvort að vaxtaákvörðun hafi áhrif á afstöðu þína til spurningarinnar. Þannig að mér finnst þetta ekki vera, það er ekki svona þykkar kannanir sem við höfum séð. Nei, það kom mér óvart í sumar hvað það hafi verið tiltölulega fáar skoðanakannanir en mögulega hefur það samt haft í ákvæða áhrif umræðuna því að allavega í kosningabaráttunum til Alþingis svo snýst umræðan svo oft skoðanakannanir sem manni finnst ekki endilega vera gott heldur. Nei, ég held reyndar að það er ekki hægt þessu að byrja hringinn á því að kynna nýja skoðanakönnun hann í loka og ganga svo línuna og fólk var að tjá sig skoðanakönnun. Ég held þessi hættir þessu. Af því að ég held að rannu fyrir þeim að þetta er ekki gott efni. Að hlusta á stjórnmálamenn túlka skoðanakönnur. Nei. En stjórnmálafræðin er fræðikarinn sem getur sjaldnast veitt mjög skýr svör, þannig ég held að eina sem sé hægt að segja sé þetta sé hnífjaft. Já, það virðist svo vera að sumir alltaf segja já og sumir alltaf segja nei. Já, það myndu einhverju kollega minni segja. Það er búið að vera að stríða svolítið á því að segja sjálfsagða. Já. Annarkvort mun fylgi flokksins aukast eða minnka eða jafnvel standi í stað. Já. Herðu Bjarki, gaman að fá þig að tala voru ekki að tala umræðuna? Já, viðhorf. Hvernig fólk mótar viðhorf sín.
Og ég held að við getum kannski haldið því áfram að reyna átt okkur á því hver eru einkenni jáaranna og neyjaranna. Hvað þetta? Því að ég held að miðað við kannski stjórnmálin í kringum okkur, að þá eru fleiri og fleiri mál sem eru að detti í þessa farvegi. Ég svo getur hent útlendingamálum og það falli ekki alveg eins en mjög nærri og það er mörg svona mál sem að eru að detta, þannig þetta er eiginlega spurning einhverja svona lífsafstöðu og einhverja spurningur svona trú á því hvernig er best að hafa framtíðina, er það gert í félagi með öðrum eða verður við að hafa kontról á því sjálf? Já, og tilhneigingu til að skipta málum í 2 hluta líka sem varasamt á mínum dómi allavega iðurlega. Svo að bjóða í umræðinu bara upp á 2 kosti. Já, við erum með óþolka hvað því hérna í samstöðinni, að sömuleyti samstöðin búin til þess að geta haft svona breiðara samtal þannig að áhorfendur og áhorfendur geta komið hingað og velt fyrir sér stöðu málana áður en að kemur að því að við setjum uppi bara með 2 valkosti. Því ég held að sé mjög andlýðræðislegt í allri umræðu að bjóða almenningi bara upp á 2 kosti eins og sé ykkur aðrir sem að ákveða hverju kostinir eru. Við eigum að koma miklu fyrr að málunum og velta því fyrir okkur kostum og göllum og öðru slíku. Þannig það er ekki að við sem eins og neytendur og við eigum alltaf bara að velja já eða nei. En að því sögðu þá verður þetta vonandi bara góð svona æfing í lýðræðinu fyrir þjóðina að taka það er ekki oft sem að svona kosning fer fram. Þetta er dæmum beint lýðræði sem er ekki mjög mikið notað. Við hefum ekki góða reynslu að þjóðaratkvæðagreiðslu stjórnarskrána. Þar var kaus meiri hlutin með nýrri stjórnarskrá en Alþingi bara gaf ekkert út á það. Þessi er náttúrulega sama eðlis og hún er ráðgefandi. Já. Og þannig að það er eiginlega hver viðbröðum verða við niðurstunni sem að mun reyna á lýðræðið okkar. Ekki bara það hversu margir mæta á kjörstað. Ég held að það veri ágætis kjörsókn. Já, ég held það líka. Mér sýnist líka tölurnar sem hafa komið frá komur utan kjörfundur atkvæðagreiðslunni. Benda til þess. Herru, Berki, gaman að hafa þetta. Takk. En við ætlum að halda áfram við Rauðaborð. Við erum alltaf að reyna að skilja heiminn og lífið og okkur sjálf. Næsti kafli eftir augnablik. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is Já, komiði sæl. Við höldum áfram á Rauðaborðinu og til mín komin Ester Rut Unnsteinsdóttir, líffræðingur, verður velkomin. Takk fyrir. Sko, uppalega setti ég mig samband við þið núna eftir að hvað heitir þetta aftur, minkabúið upp í Mosó. Já, Dalsbúið. Ég vildi fá að vita hvort þú gæti sagt mér, hvað yrði minkana sem ekki nást? Hvert fara þeir? Þeir hættulegir? Eða býður þeir bara dauðin í vetur? Eða eitthvað að segja þetta? Mér skilst að þeir hafa nú náðum flestum, sko. Já. Annarkvort bara þar eða ekki svo langt í burtu. Já. Þannig að ég veit ekki alveg að það nú orðið svolítið langt liðið síðan þetta var. Sem meira mánuður síðan, eða ekki? Já. Þannig að maður hefur ekkert heyrt nýlega það. Nei. En þetta leit nú ekkert voðalega vel út, svona til að byrja með. Nei, heldur betur ekki. Nei, en það er akkurat svona sem að þessi minkar slupp út í náttúruna uppalega. Já, einmitt, þú segir mig að það eru minkar eru bara verða til að vegna strókuminka. Hér á Íslandi, já. Já, hér á Íslandi, já. Þannig að það er bara, þannig eru þeir út í náttúrunni að þetta komið frá strókuminkum úr þessum minkabú. Já. En náttúrulega það eru margir áratugir síðan að þetta hófst. Þetta er upp úr 1930 sem þetta hófst. Þannig að sumir eiga nú væntanlega nokkra kynslóðar af forfeðrum úr náttúrunni. En uppalega er þetta allt minkar sem hafa strókið eða sloppið úr minkabúum. Fjölgar það mikið, veistu það? Þeir hafa farið í gegnum bæði fækkun og fjölgun hérlendis. Þeim vegnar ótrúlega vel. Þetta eru náttúrulega mjög svona hæf rándýr
hér hefur ekkert verið til þess að hamla útbreiðslu þeirra eða getur til þess að fjölga því að það valla neina samkeppniræða. Hér var náttúrulega náttúrulegi refurinn, tóan hérna fyrir. En það var alveg rými fyrir þess að minka til þess að breiða úr sér. Já, en hvernig þeir mætast? Refurinn stærri og meiri? Já, hann töluvert stærri og getur nú væntanlega svona haft hann undir í samkeppni, en ég hef persónulega orðið vör við að þeir búa á svipuðum slóðum saman og hérna því að refurinn hann hefur svona ákveði fórskot varðandi það aðlunarhæfni að kulda og það sérstaklega aðlunar kulda og hérna getur til þess að komast af á köldum svæðum, en hann stærri og þar að leiðandi þarf meiri orku þó að nota ekki mikla orku til þess að halda sig hita, en hann getur ekki veitt í vatni eða kafað og veitt eins og mingurinn. Mingurinn getur bæði náða sér í æti ofanjarðar, maður getur satt svoleiðis og í vatnsból, hann getur synt og kafað og veitt. En þú hérna fylgist nái með refastofninum? Já, ég hef gert það í þó nokkuð mörg ár, vaktað íslenska refastofnin í heildina og svo hef ég vaktað stofn í Friðlandi, Hótstranda, í næstum 30 ár. Þannig að það svona svæði sem að hérna, það sem refurinn naut friðunar eftir að villidýralögin tóku gildi og reglugerð upp úr 95 og hefur svona verið svæði sem að hérna, hefur verið áhugavert að fylgjast með stofnbreytingum svona án aðkomi mannsins. Já, en hvað hérna, sko, getur refurinn verið hættulegum mönnum? Nei, ég spyr svo sem ekki veit. Já, akkurat. Það engi dæmi þess að refir getur verið hættulegi mönnum, ekki hérlendis. Hér ekkert hundaæði eða neinir hættulegi sjúkdómar sem að þeir forðast snertingu við menn eða... Já. En eins og hunda ef að kannski ekki í dæmum eða hvort að þeir... Getur verið skaðlega fyrir hunda. Það eiginlega öfugt því að þessi íslenski refastofn hann hefur náttúrulega verið hér í 1000 ára, löngu áður en að menn hófu landnám hér, talið svona 10 til 12.000 ár sem þeir fóru að koma hérna og setjast hérna að, og þeir sjúkdómar sem hafa fundist í villtum refum á Íslandi hafa yfirleitt verið raktir til búrrefa gegnum hunda eða frá hundum. Þannig að það má nú eiginlega segja að það sé frekar öfugt. Það náttúrulega voru búrrefir líka, refir voru líka ræktaðir í búum hérlendis, innflutti refir og það voru gerað tilraunir líka með innfættu refi, en hérna það var mikið flutt inn á refum í þessum 2 púlsum í feldrækt sem hafa verið hérna á Íslandi upp úr 1930 og svo aftur á 9. áratugnum og þá var svona, voru sérstaklega á 9. áratugnum voru gerða tilraunir með að taka íslenska villtarefi og setja á í refabúð, það var svona sparnaðar hugmynd og hérna þeir veiktust eiginlega allir. Það var mjög mikið veikindi sem komu upp því að þetta eru dýr sem að lifa mjög dreift, þetta ekki svona félagslynd dýr sem að hvorki refinni minkar, það ekki eðlið að vera saman í hópum, þannig að þegar þeir eru settið svona saman og látni lifa þröngt, þá kom svona upp ýmislegt. Sem þessi búr eru náttúrulega hryllingur að sjá allan. Já, það bara líka meiri snerting og meiri smitleiðirnar eru auðveldari. Og þetta, ef að voru hundar á þessum bæjum, þá eru þeir líka leiðin til að smita út í umhverfið. Og svona, þetta kom ekki vel út alltaf. En þú segir, refurinn búin að vera enn svona cirka 12.000 ár.
Hefur hann vegna þess að blandast eitthvað? Eða stofni bara nánast á samskonar og litla breytinga frá því hann kom fyrir 12.000 árum? Meinar þá blandast? Þú varst að tala um innflutta. Já. Þessir refir sem voru hér í búum, þeir voru náttúrulega hér í búum. Já, og engin... það svona, það voru einhverjir sem sluppu út líka. Já. Og upphaflega eru þetta náttúrulega allt villtir refir sem eru ræktaðir í þessum búum og síðan eru þau framræktaðir eftir svona ákveðnum gildum. Þeir eru stórir og feitir og þá er alveg endi með meiri feld. Frjósamari, latari, gráðuri, svona bara allt þetta skilri. Ef að svoleiðis dýr slepp út í náttúruna þar sem þú þarft virkilega að hafa fyrir lífinu, það er eins og með þessa slopnu minka þeir ekki ræktaði til að bjarga sér sjálfir og lifa af mikinn sult og seiru, en það hafa komið upp dæmi þar sem að íslenskir villtirefir og búrrefir hafa tímgast og þeir hafa komist inn í náttúruna og það er þá helst læðurnar sem að makast við villta steggi og því að það er þannig með félagskerfi hjá tóunni að þetta er einkvænisdýr og þau þurfa bæði að vera til staðar til þess að koma upp afkvæmum. Og ef annað fellir frá þá bara missa þau tökinn sko. Þannig að svona feitur, latur, gráðugur, steggur úr búri, hann er ekki mikið að skaffa og er ekkit valinn fram yfir aðra villta sem eru góðir í að hugsa afkvæmi og sinna óðalsvörnum og öðru sem þarf. En læðurnar voru þó líklegri til þess. En þetta hefur ekki fundist, það er nú reyndar það er búið að leita eftir þessum búrefsgenum í íslensku refum og það var gefin út grein í fyrra sem að voru sýni tekin úr villtum refum allt í kringum norður heimskauti, þar sem eru útbreiðslusvæði þessara tegundar og verið að skoða hvort það væri búrefsgen og það fannst talsvert mikið í íslenskum tóum. En svo þegar menn fóru að grúska og ræða þetta, af hverju þetta væri, þá auðvitað, þetta er svona alltaf spurningin hvort kemur undan eggið eða hænan, því að þessir búrrefir upphaflega af móreðum lit komu mikið til frá Íslandi. Íslendingar seldu yrlinga á fæti, móreða yrlinga í refabú erlendis. 100-150 ára aftur, jafnvel meira. Þannig að uppistaðan í þessum búrrefum voru oft svona strandatóur eins og frá Íslandi, þar sem að mórautt refaskinn var í hátísku og það er ekkert mikið til af þeim og okkur finnist eiginlega allir vera mórauðir, það er svona yfir 70% af íslenskum refum eru mórauðir á litin, að þá er 95% af heimsstofnunum af hvítu afbrigði. Þannig að það er ekkert mikið til af móruðum refum. Þannig að þegar þeir fóru í tísku þá seldum við, það eru til útflutningstölur frá Íslandi af lifandi yrlingum sem voru seldir í refabú. Þannig að það er ekkert skrítið þó að erfðaefnið tengist að einhverju leiti. Einmitt. Það er ekki hægt að útiloka það. Nei, en sko með að lesa sumt, þá er það eins og refurinn sé skaðræðis dýr. Það er til dæmis á þessu ári þá að verja 215 miljón. Það getur ekki verið. 331.721 krónu í refaviði. Sveitafélagin áætla kostnað þeirra vegna refaviði að verði þetta, sveitafélagina. Að það er sem sagt 26, 27, 28. Það var alltaf vel yfir 200 miljónir. Trúir þessu? Já, ég þekki þessar tölur. Þetta er reyndar áætlun. Mér skilst að uppgjörið sé nú yfirleitt svona í kringum 170 miljónir undanfarin ár. Og þetta eru gríðarlega háar tölur. Eru þá atvinnumenn bara í þessu? Já, sko, ég myndi segja að maður skoða alveg söguna aftur til fyrstu laga sem eru skrifað á Íslandi. Bara Jóns bók og skrifa í Grágás. Það er það,
Þannig að þegar landnámsmenninni koma þá hitta þeir náttúrulega fyrir melrakka. Þeir þekktu þetta dýr og kölluðu á melrakka. Þannig að það til sérstætt orð yfir þetta dýr. Og refur og melrakki það sama? Já, melrakki er tóa. Það sko til eitthvað 13 tegundir af refum. En það bara til einn melrakki. Það tóan okkar í Arctic Fox sem hefur latneska heiti Vulpes lagopus, áður Alopex lagopus og alls ekki minnsti eða stærsti eða algengasti eða sjaldgæfasti innan refaættarinnar en hann sá sem býr nyrst allra spendýra. Það þá þannig að sko melrakkaslétta sé nefnd eftir melrakkanum? Já, hún nefnd eftir melrakkanum og það ég man ekki alveg nákvæmlega þjóðsöguna en hún sem dæmi hversu mikið skaðræðiskeppna þetta dýr þótti í upphafi landnáms. Það að segja að það var svona tvenns konar. Það var annars vegar hægt að hafa af henni tekjur því að menn þekktu það að veiða melrakka og þeir strektu skinnið á þeim á svona bretti og seldu melrakka belgi. Feldurinn á þeim að kalla melrakka belgur. Og melrakka belgir í þessum gömlu lögum hafa ákveðið svona gildi, svona currency. Þetta sem sagt í gildi 7 þorska eða 4 lambgerur, ég man ekki alveg nákvæmlega hvað, en þetta var sem sagt gjaldmiðill. Og síðan var þetta líka dýr sem keppti við mannin auðlindir, fugla, egg, lömb og svo framvegis. Og það var ekki til síðs að vera byggja fjárhús undir kindur og fráfærur voru teknar frá nýfættum lömbum. Svo þau voru náttúrulega bara einu óstudd, fengu ekki eins að drekka mjólkinu og mömmu sinni. Þannig að þau voru nú líka varnarlaus á þeim tíma. Þannig að það var sett í lögin að hver sá sem á 6 eða fleiri sauði á vetrarfóðri, þar að segja yfir veturinn, hann skal drepa 1 fullorðinn ref eða 2 yrlinga á ári og ef hann gerir það ekki fyrir ákveðin tíma þá kemur svona sekt og helmingurinn af þeirri sekt rann til hreppstjóra eða yfirvald sveitarinnar, hinn helmingurinn til þess að greiða einhverjum öðrum fyrir að drepa hennar ref. Þannig að mögulega þetta svona elsta launaða starf á Íslandi að veiða ref, skilur. Já, svona frjálst starf, já. Já, og þarna þurftu menn sér að því að feldurinn var notaður, þá var hauskúpan tekin innan úr dýrinu og riðið með hana til alþingis. Þar var hún brotin og greitt fyrir. Þannig að þú þurftir að sanna að þú hafi drepið hennar ref. Núna taka menn skott af því að það notar engi feldin. Þannig að þetta hefur verið, þetta var óbreytt í mörg hundru, 800 ár síðan, og þetta borgaði sér bóndin eða sem átti þessa kindur. Þangað til að sveitafjölögin eru stofnuð. Þá tekur sveitin þetta á sig. Og þannig það enn í dag að það sagt, þetta rauninni bara svona gömul venja úr íslenskum lögum að sveitafjölögin sé að bera ábyrgð á stundum að kalla eyðingarefa, stundum það að halda niðri og var eyðing grenjavinnsla. Grenjavinnsla byrjar á þessum tíma þegar sveitafjölögin eru með, þá eru svo kallar grenjaskittur ráðnar, en svo í gegnum allar þessar aldir þá alltaf þessi balans milli þess hvort að feldurinn sé verðmætur eða hvort að þessar krónur sem fékkst í þennan refatoll eins og var kallaður hvort var hærri upphæð. Þannig að menn fóru svona bara með það eftir hentisemi. Það er náttúrulega að þú færð ekkit fyrir feldnema yfir háveturinn, þá hann í svona fallegastur og þykkastur. Það þýðir að dýrin þurfa þá að lifa. Já, einmitt. En svo á öðrum tímum þegar það var ekki, þá það þessi grenjavinnsla, þá dýrin drepin á sumurinn, öll fjölskyldan. Og þetta hefur verið í gildi mjög lengi. Síðan eftir að minkarnir fóru að sleppa, þú veist komin yfir á 4. áratuginn, þá allt í einu fara menn að setja saman þessi 2 dýr sem eru bara mjög ólík dýr.
þetta ekki einu sinni epli og appelsínu sko, þetta er bara eitthvað allt annað. Þannig að þá eru sett lögum útrýmingu refa og minka. Og það er bara útrýming beggja tegunda af Íslandi og það er gert með alveg gríðarlega miklum áætlunum. Það er bara áætlun sett í gang, það eru alls konar verkferðlar og mjög nákvæm lýsing á hvernig þið gerir þetta. Það er notuð eitur, það er farið á greni 2 til 3 ári. Ef þú sást dref þá varðstu bara að aflífa hann eða halda honum kjörum þá ekki einhver annar kom. Það var bara annað var ólöglegt, þetta var allt mjög skýrt og síðan 1958 þá er sett á laginnar veiðistjóra embættið sem að hefur með það að gera að veita ráðgjöf og hafa yfirumsjón með þessum eyðingum og halda utan veiðitölur og greiða síðan fyrir og allt þetta. Þannig að þetta er allt mjög vel skráð og öll veiðigögn eru mjög vel skráð og það er í rauninni ekki fyrr en 1994 þegar villidýralögin eru sett sem að refir fara að njóta friðunar á Íslandi og njóta friðunar eins og öll önnur vilddýr nema minkurinn og síðan eru búin að vera svona ýmsar útfærslur á stöðu minksins sérstaklega því að hans staða var svona það er nokkuð skipti þar sem hefur búið að bæta við endurskoðun á þeim lögum þar sem hann fara minna og minna vægi og er í rauninni held í 2004 þá er ákvæðið þannig að þú þarft ekki einu svona veiðikort eða veiðileyfi til þess að drepa mink en síðan 2015 minni mig þá koma lögum dýravelferð það stendur í villidýralögunum hvernig má og hvernig má ekki drepa dýr og í þeim eru þessi undan þá ákvæði sem er ástæðan fyrir það enn veiti refir fyrir allan pening sem varst að telja upp þannig að menn óttuðust þessa friðun og það gerðist ekkert mikið það í rauninni það sem gerðist var að ef þú skoða bara veiðitölu þá sérðu að það er aukast eftir friðun að þá verður þessi ótti við að ef við veiðum hann ekki þá fjölgar honum mjög mikið þannig að bæði fjöldi veitrarefa og fjárupphæðirnar sem eru settar í refaveiðar það er aukast gríðarlega eftir friðun þannig að frá friðun refa höfum við eitt 4 milljörðum íslenskra króna í refaveiðar þrátt fyrir friðun þannig að þetta er mjög áhugavert það er mjög áhugavert að því þessi minkur sem að hefur fekk bara fyrir löngu síðan stöðu sem ágeng tegund á Íslandi sem á útrýma það er engin svona samningur gerður minkin þannig að mann er fyrst að svolítið skrítið að það er gerður þessi 3 ára samningur sem þú varst að lesa upp og það er forveri náttúruverndarstofnunar sem er núna með veiðistjórnina er veiðistjóra embættið sem var sett á laginnar 58 sem hefur alltaf verið að gera svona samninga við sveitafélög og uppgjör það kom út í vor minni mig og ekki fyrsta skipti þegar svona samningur til 3 ára var gerður þá fylgdi það með sögunni að þetta ákvæði í villidýralögunum að tóan sé vernduð en sé hægt að veita undanþágu til þess að varna tjóni í landbúnaði en tjónið hefur ekki verið tilkynnt eða metið, það hefur ekki verið lagt mat á það hvort það sé meira eða minna en þessi fjárhæð sem er sett í það það er í rauninni það sem að sú stofnun kom fram með opinberlega þegar þessi samningur var settur á stað hins vegar þá er þessi samningur núna bara hefjast og þetta er fyrsta árið af þessum 3 og hann er alveg óbreyttur en það er engin samningur að veiða mink hann er samt verðlagður já, hann er verðlagður 3.000 krónur fyrir fullorðið dýr til dæmis 3 sinnum meira minni mig fyrir tói það finnst mér svolítið skrítið af því að það er mjög erfitt að veiða mink það þarf mikla sérfræði kunnáttu til að veiða minka það er erfitt að ná þeim og þú þarft
líka sko, til þess að gera það almennilega þá þarfstu sérstaka hunda, sérstaka þjálfaða menn í það, konur og þannig að það talsvert erfitt að gera það og það svona ætti að verðleggja það meira. En þeir fá borga sko að tímakaup við þetta líka 1600 krónur og svo aftur sko toppurinn hjá þeim í mingnum eru 15.000 krónur fyrir hvolpa fulla læður. En sko með refinn, þú fylgist með stærð efarsopsis. Eru sveiflur í stærðinni? Já, sveiflunar eru sko ef þú skoðar veiðitölunar sem svona ákveðna vísitölu á sveiflur eða stofnbreytingar þá sést að stofnin hefur verið í einhvers konar hámarki þarna 1958 þegar að byrja að safna þessum tölum og hann fellur síðan og nær krítisku lágmarki kringum 1980 eða rétt fyrir 1980 og er bara í rauninni það er bara valla neinir yfir eftir, það er rétt rúmlega 1000 dýr eftir landinu á þeim tíma og hverfa á mörgum landsvæðum. Síðan vex hann hægt og rólega stofnin og síðan eftir þarna upp úr 97 myndi ég segja hann vex eftir 90 kannski hraðar og hann nær hámarki svona 2007 svona þegar bankarhrunni verður og þá hrynur stofnin bara og hann hrynur alveg til 2012 og fellur mjög hratt en hefur tekið við sér síðan. Hafði áhyggjur á henni þá? Ég hafði pínu áhyggjur en Páll Hestinsson, mentorinn minn, sá sem kendi mér allt og sá sem ég tók við af, hann var búinn að spá því að þessi mikla fjölgun væri bara bóla. Það yrði einhvers konar. Ég er ekki viss hann hafi átt von á 40% fækkun. En það er það sem gerðist og en þetta eru tölur refi að haustlægi. Og refir á haustlægi eru sko þeir fæðast í maí yfirleitt og við segja svona ríkis fæðingadagur er 15. maí það er svona alveg heill mánuður sem getur verið að fæðast og þeir eru 4 mánaða í lok sumars og þá er bara að bjarga sér og það er septemberstofnin sem er talin eða sem er lagt mat á með við stoppstærar útreikningar sem hófust 1979 og Páll gerði það og hann gerði það með svona kallari aldursafla aðferð. Hún er þannig að veiðitalan er sagt, ákveðin sína stærð eða sína parametri úr alheimsstofninum og síðan er innsend hræ, grufin og aldursgreind og þar er skoðað árhringir í tannrótum, vígtanna og þetta þarf að gera með þverskurði og er bara svona svo tréð, það vex við sumarið en ekki við veturinn og svo framvegis og þetta hefur verið gert lengi svo er sérstaklega lagðir saman árgangarnir og þetta er bara sama aðferð svona í dítelum eins og með þorskstofnamatið eða fiskistofna þar sem að kvarnir eru teknar úr og taldir hringir í þeim aldursgreining á en við erum að tala kannski sína stærð upp á 1.000.000 á meðan með sína stærð upp á nokkur hundruð okkur í refunum en samkvæmt þessu stofnmati þá er hauststofnin sem er að meiri hluta yrlingar frá sumrinu hefur hann verið að fara alveg frá því að vera svona kringum 1000 dýr 1980 upp í svona 9 til 10.000 dýr 2007 svo fór hann alveg niður í svona 6.000 og svo hefur hann alveg náð aftur þessum 2007 tíma en það sem er kannski, manni finnst ekki beinlínis rétt að gera í þessu samhengi, þetta er ákveðin vísitala er að vera að skoða stofnin þegar að nýskriðnir ungir yrlingar eru upp í staðan í stofninum sem eru mögulega ekki fara að lifa veturinn sko þeir eru mjög lengi að fá fullorðstennur til dæmis og á þessum tíma eru þeir hálftannlausir, þeir eru ekki með almennilega vígtennur þeir kunna ekki bjarga sér þeir eru oft ekki með mikið fitulag það sem bjargar þeim oftast nær á haustin og eru ber
þeir komast í ber, bara eins og birnir sem eru að fara í hýði og hagamís sem komu reynda með landnámsmönnum voru ekki til áður og svona ungir fuglar sem eru líka dálítið villisir og auðveldara kannski að ná í. Síðan verða það bara að éta smúti frís yfir veturinn og reyna að lifa af. Þannig að við fórum í það. Það er 3 ár síðan við hófum svolítið stóra rannsókn sem var styrta Rannís. Ég safnaði kringum með svona sérfræðingum og doktorsnema og við fórum í það að þróa nýtt stofnlíkan sem reiknar út stofnstærðina vori. Það að segja í upphafi tímgunar sem það sama og gert eins og með fugla. Þú telur varpör, þú telur svona virka einstaklinga í stofninum sem geta tekið þátt í tímgun. Ekki leið og allir voru að klekjast úr hreiðrum, þú telur ekki þá. Það ekkert vitið því að það svo mikil afföll. Og við sem sagt fórum í þetta og við kynntum þetta á málþingi sem var haldið í júní, byrjun júní, 9. júní minni mig, við háskóla og þar var nýtt stofnlíkan kynnt og það var ekki bara vorstofn, heldur líka fyrir landslutana í sikkur lagi. Af því að okkur hefði alltaf grunað að það væri ekki sama í gangi á öllum landslutum. Og veiðitölurnar eru allar frá sveitafélónum, þannig að það þetta að flokka það líka niður í landsluta. Og þetta búið að taka alveg óhemju mikinn tíma og ekki alveg komið, en það eru mikið sérfræðingum í þessum hópi, svona tölfræðingum og vistfræðingum, sem að hafa legið yfir þessu, þannig að ég myndi segja að þetta sé svona best unna stofnmat sem hefur verið gert fyrir tegundina í heiminum, því að við erum svo heppin að tilheyra litlum hópi sem að rannsakar þessa tegund allt í kringum norðurheimskautið og það ekki allir sem búa svo vel að hafa svona mikinn aðgang bæði að veiðigögnum og hræjum. Þannig að við höfum svolítið sérstöðu og við viljum meina að þetta sé ansi gott mat og samkvæmt þessu mati þá hefur þessum virka kynþroska stofni á vori fækkað milli 30-40% á síðustu 15 árum. Og það er áhyggjefni. Þó að sé kannski ekki alveg kritist, það getur orðið það. Við þurfum að skilja. Við getum að lána hans verið. Hvað gagn gerir hann? Hvað gagn gerir hann? Já, góð spurning fyrir utan að hafa verið verðmæti gjaldmiðill. Þá hlutverk rándýra í vistkerfum gríðarlega mikilvægt og oft vanmetið. Þar sem að eru rándýr, í öllum vistkerfum þá yfirleitt eitthvað rándýr. Á eyjum eru það yfirleitt fuglar sem sjá þetta jobb. Hér náttúrulega líka mikið af fuglum sem sjá þessi hlutverk. Rándýr eru oftast nær, ég myndi segja alltaf, líka hræætur. Þannig að þau hafa ábúðslega mikið hlutverk í fyrsta lagi fyrir efnahringrás. Að brjóta niður, vera fyrsti aðilinn til að brjóta niður lífræn efni sem hræætur. Það er búið að sýna fram á það í áratugi og að hlutverk rándýra að halda bráðastofnum heilbrigðum. Það er til svona frasi eða orðatiltæki sem kalla life in fear. Þess að dýr getur orðið kærulaus ef það aldrei neinn ógn. Þannig að þau dreifa úr, þetta er ofta, hjá okkur þetta fuglar, mikið af nagdýrum líka erlendis, það er ofta að svona læmingjatóur, læmingja sem að stjórna stofnum snæuglu og kjóa og tóu og fleiri, jarfa og vísla, snævíslur. Sem eru svona læmingja sérhæfð dýr og þurfa annars vegar að vera á staðnum sem að læmingjarnir eru að sveiflast eða þá geta flogið á milli eins og uglunar. Þannig að þar sem eru heilbrigð vistkerfi og eins og í tilfelli tóunar sem hefur alist upp hér á Íslandi með fuglunum og fuglandi með tóunni í þúsundir ára, þá hafa þeir séð til þess að við eigum sterka og góða stofna af þessum fuglum sem að búa dreift
og eru heilbrigðir og sterkir og geta þar að leiðandi brugðist við alls konar breytingum í umhverfinu. Það verður svona síður einsleitari hópar bráðardýra. Þannig að það nú svona þeirra aðaldjobb sko, að vera... Þessi dýr eru öll í vinnu fyrir umhverfið sitt, bara í vinnu, sem við njótum af. Já, og það verður ákveðin þróun til dæmis bjargfuglar sem verpa í lóðréttum björgum. Myndu nú að örugglega ekki gera það ef að þeir þyrftu þess ekki. Þetta ekki gott sko, að það eru allar heiður og þá hefur þróunin orðið sko, maður getur sagt svona hálfgerð darvínisk þróun orðið þar sem að eggin hjá þessum fuglum eru öðruvísi í laginu, þau rúlla ekki fram af sko, þau rúlla bara hringi af því þau eru oddhvöss. Það ákveðin svona þróun sem eru orðið vegna þess að já, þú ert bara þarna á sillu og ef eggið rúllar að stað, það rúllar að bara hringi og þeir hafa getu til þess að verpa fjölga sér í þessum aðstæðum, í þessum lóðréttu björgum. Það var orðið þá til tegundamyndun í gegnum tíðina. Þetta tekur þetta langa tíma, svona þróun, en hún verður til vegna einhvers í umhverfinu sem einhver ógn og þá býr þú til eitthvað system sem virkar. Þannig að ég hef oft sagt líka að eins og ég nefndi áðan að vistfræðin, hún gengur svolítið út á sömu svona eðli hagfræðinar. Þetta ekkit ólík fög. Það verið að finna hvernig hægt að nýta best auðlindir og komast sem minnst auðveldast hjá ógnunum sko. Þannig að það svona einhvers konar svótgreining sem að verður til á stórum skala á löngu tíma og eitt af þeim ógnum eða umhverfisbreytum sem að bráðadýr þurfa að lifa við eru afræningar. Og ef þeir eru ekki fljúandi heldur gangandi þá þarf að leysa það einhvern veginn eins og til dæmis að vera á stöðum þar sem að annarkvort að vera í stórum flokki eins og dýr gera oft, fuglar eru oft í svona stórum hópum eða þá að vera dreift. Og þetta hefur náttúrulega maðurinn líka nýtt sér eins og til dæmis í æðarvörpum þar sem að í náttúrulegum æðarvörpum þar sem að enga manneskjur þar sem að refir hafa aðgang, þar bara æðarfuglin að verpa mjög dreift eins og víða á annesjum allt land. En ef að manneskja eða landslag sem til dæmis með litlum eyjum eða svoleiðis býður upp á vörn fyrir gangandi afræningja, þá allt í hennu verður þéttari byggð og það bara ein leið til að svara svona ógn. Þannig að þetta allt svona, það oft svona kannski ekki alveg augljósar en svona þegar maður pælir í því frekar augljósar svaranir við því að hafa afræningja. En svo náttúrulega hrafnar og kjóar og mávar, örnir, fálkar, þetta allt saman bæði afræningjar og hræætur. Þannig að þetta svona þeirra hlutverk. Það nóg að gera. Það nóg að gera og það gengur ekki að það sé bara margra metrar að laga einhverju dauðum dýrum út allt. Allir vita hvað gerist í gamla daga, var gott að fá hvalreka, nú vill enginn fá hvalreka. Þetta tekur óratíma að rotna og þó svo að allir gangi í þetta, það ekki alveg sko. Nú verðum við að fara þetta, við erum hlaupa næsta dagskálið að, en Ester út, ég þakka þér kærlega fyrir og rauðaborðið heldur áfram eftir eitt augnablik. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Alþýðufélagið eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Já, við höfum svolítið síðustu vikur verið að ræða við sérfræðinga hér við þetta rauða borð og spyrja þá
út í þeirra kunnáttu sem varðar þessa stóru ákvörðun sem að íslenska þjóðin tekur eftir 10 daga cirka þegar við göngum að kjörborðinu í þjóðaratkvæðagreiðslu og segjum ýmist já eða nei og það góðra gjalda vert að vera með sérfræðinga hér í settinu og vonandi hafa þau viðtöl skilað einhverju. En í dag ætla ég ekki að vera beinlínis með neitt sérfræðing til þess að ræða þessa kosningu framöndan. Ég ætla bara að ræða við ósköp venjulega mannesku út í bæ. Hún eldri borgari, hún 78 ára gömul. Ég tók eftir henni fyrir einhverjum misserum á internetinu, sá að hún var ekki átakafælin. Hún hafði skoðanir á þjóðmálunum og þorðið að standa við þær og hún enn að skrifa og rífast og ég sá einhvern slag sem hún tók á internetinu bara síðast í gær og ég hugsaði með mér, helviti þetta gott hjá þér. Vertu velkomin Ingibjörg Ottesen. Þakka þér kærlega fyrir. Það er gaman að fá þig hérna. Takk. Líður þér eins og mér að þetta sé stórt augnablik í sögu þjóðar að skipti miklu máli hvað við gerum þarna í kosningunni, Evrópukosningunni? Já, mér finnst það. Já, virkilega. Já. Ég segi nú eins og Þorvaldur Gylfason, ég ekki vissum að ef ég hefði ráðið einhverju lagta fyrir þjóðina að klára þessar viðræður. Nei. Af því að mér finnst það bara svo sjálfsagt af því að það voða erfitt að taka einhverja ákvörðun á þess að vita nákvæmlega hvað í boði. Margar af stærstu ákvörðunum í utanríkismálum hafa verið tekna bara inn á Alþingi í sögunar ás á þess að Íslendingar hafa verið spurðir og þetta eru svona mismunandi skólar ég held að flesti sé nú sammála að lýðræðislega þetta svolítið fallegt en það alveg augnablik í sögu þjóða þar sem að virðist vera sem að hafi ekki verið neitt verra að Alþingi bara tæki ákvarðanir sem að þeim tíma voru taldar gerræðislegar. Mér finnst það gerræðislegt ef að þingi tæki þá ákvörðun að klára viðræður að eða samþykja bara aðild án okkar aðkomu. Já. En það að fá og sérstaklega kannski af því það hefur artað sig þannig þessi slagsmál sem núna eru og sumir segja klofnar í herðar niður heilu fjölskyldurnar sem ég hef nú enga trú á að það sé svo slæmt. Nei. En það bara koma misvísandi svona að það farið mjög frjálslega með sannleikan. Já. Það hvað eftir annað búið að reka ofan í málsmetandi menn bara hreinlega lygar þetta því það er svo augljóst hvað sumir eru að reyna að passa upp á það að þjóðin fá ekki að sjá samning. Já, það margt sem umhugsunarefni í þessu. Það líka peningarnir sem að önnur fylkingin virðist hafa miklu meira afheldur en hinn sem náttúrulega lýðræðisbjagandi. Það eins og þú nefnir þetta með sannleikan að það eru margar lygar á lofti og það er mikill brotavilji í umræðinu að það vantar sómakendina, það er eins og það sé í lagi að tilgangurinn helgi meðalið, þú megir ljúga ef þú kýst sem svo bara af því að við höfum, það er einhvers konar sturlungu blæri yfir þessu, 2 fylkingar og það er ætla bara að sigra hvað sem þarf til þess. Já, og ég á bara mjög erfitt með að skilja það. Hvernig stend á því að svona þessi stétt sem alltaf stendur ofar almenningi, akkur henni það svona brýnt að samningu verði ekki kláraður. Ég sé ekkert lýðræði í því. Sérhagsmunir? Já, bara... Það er náttúrulega alveg ótrúlegt. Sonur minn, hann nú ekki nema 30 og eitthvað, 5 ára og 6 ára. Hann hlustar aldrei á fréttir. Hann sagði, mamma hættu bara að röfla þetta. Það duga mér alveg að og nefndi, Halldór Benjamin og Ólaf Ragnar og Bjarna Ben. Þeir segja nei, þá hlýti bara að segja já.
hann sagðist vera svo einföld sál. Já, þurfti ekkert meira. Þannig að mér finnst þetta voða skrítið af því að ef að þeir eru svona vissir að þetta sé svona, við fáum ekki þetta og hitt, þá ætti það bara að vera þeim mjög kærkomið að samningurinn sjáist til að sanna mál þeirra. Já. Því að ég hlusta á Guðna í Silfrinu, ég hlusta ekki eitt bara á Guðna sem alltaf góður og gegn. Guðna fyrirverandi forseti okkar. Fyrirverandi forseti. Eins og hann segir, hann var hvorki að mæla með á móti, en hann var alltaf að segja satt. Já, og það margt sem að hefur valdið mig vonbrigðum í umræðinu núna síðustu vikur. Ég hélt við varum komin lengra. Ég held að unga fólki sé aðeins betur statt heldur en þessir freku miðaldra auðugu kallar sem að eru vanir að hafa það rosalega gott og af því að við erum með séríslenska leið sem að umbunar sumum en refsar öðrum að mínum mati. Við sáum þetta bara í morgun í vaxtaákvörðun Seðlabankans. Enn verið að hækka vexti. Nú konur upp í 8%. Sko ég í hópi þeirra sem skulda mjög marga 10 milljóna og sko ég búin að sjá í húsnæðislán. Ég kom bara á grænni greina í taldi með nokkra 10 milljóna í vasanum fluttist frá Akureyri til Reykjavíkur fyrir nokkrum árum. Og keypti húsnæði sem var ekki neitt lítið en það var ekki stærra en þurfti yfir 4 manna fjölskyldu. Og ég hélt bara að þetta yrði allt í lagi en svo fer þessi vaxtaskriða af stað og ég bara í hópi svo margra sem að sé húsnæðiskuldina vaksa á sama tíma og við fjölskyldunum sennilega búin að greiða einhverja 10 milljóna inn á. Það mjög óeðlilegt fyrir bara, ég á 70-aldri, kalla á 70-aldri, að húsnæðisskuldan sé alltaf að hækka á sama tíma og hann borgar 10 milljóna inn á húsnæðislánu. Hvernig heldur sé það að vera leigjandi sem næstu í 1/3 af nútíma Íslendingnum, samanber tölur frá formanni leigjendasamtakanna. Hvernig heldur það þeim liði? Ég tilheyri þó þeim sem að með örugt þakk og ég get borgað þessa greiðslur þótt þetta sé ótrúleg staða í skopparabolta hagkerfinu að sjá lánið alltaf hækka. En hvernig heldur það sé að vera þessi þögli þriðjungur sem að sko Seðlabankinn drullar yfir með ákvörðun sinni í morgun og það alveg sama hvað fólk segir svona göfugri hliðar, svona þjóðaratkvæðisgreiðslu. Það hlýtur að skipta máli fyrir marga að búa svo hnútana að unga kynslóðin, börnin mín og þín og barnabörnin, að þau þurfa ekki að lenda í þessu sem að ég að lýsa. Að fólk á 70-aldri, það búi enn við þessa frumstæðu geðveiki, stýrt á svörtu loftum. Ég skil ekki neitt. Ég skil ekki á hverju Íslendingar kjósa þetta yfir sig. Ég þykist alveg skilja hvað býr á bakvið það því það hefur alltaf verið þannig. Ég man svo langt að fyrsta húsnæði sem að ég keypti austur á Seyðisfirði, það bara, við fengum lán og það bara brann upp. Það var ekki verðtrygging. Það þurfti eitthvað að gera. En svona hvernig þetta hefur verið svona undanfari, ég þurfti að taka lán, við vorum í skuldlausu húsi við hjónin, svo skildum við og ég vildi eiga húsið og ég þurfti að taka lán og ég hef ekkert skoðað það annað en ég finn bara á afborgunum að þær hafa meir en helmingast og þetta síðan 2018 eða 19 og já, þannig ég skil þetta ekki, ég skil ekki hvernig þetta hægt að þetta leyfist. Nei. En við ráðum engu, þetta að verða bara eins og maður las í gamla daga, 1600 þegar bara bændur, stórbændur, bara réði yfir öllu. Það var sagt að Danir hefðu kúað okkur, en ég held að hafa nú aðalega verið svona bara óðalsættir einhverjar alltaf. Og þetta stefnir í það núna
finnst mér og það hefur alltaf verið þannig eins og forsetinn sagði, Guðni fyrrverandi sko, og margir hafa sagt í þessari umræðu það er rosalega gott að eiga íslensku krónuna en það er ræðilegt að skulda hana. Já, hann sagði það. Já, hann sagði það og hann er maður málsvari fyrir því sko. Hann er maður sannleikans og hefur aldrei verið svona einhver tækifæri sinni sem segir bara það sem passar akkurat þarna. Hann stutt ekki útrásavíkinga eða var partur af þessu hruni, bankarhruni. Nei. Þannig þetta er svo rosalegt og þó að þú segist verið öruggur, þú ert bara ekkert öruggur. Þú getur bara mist húsnæðið þitt. Já. Og komið út, þá eru svo margir eins og í hruninu sem koma út í mínus. Já, ef það yrði verðfall á eignum, þá skindilegt sem að... Já, að því það virðist eins og þegar eitthvað lagast, að þá er ekki leiðrétt. En sko samt, kona mín og ég, við höfum, þessi þáttur á nú ekki að fjalla um mig og mína fjölskyldu, en það er allt í lagi stundum að maður drægi fram sko orðina þvottinn og bara viðri hann fyrir almenningi því að það ætti ekki heldur að vera þannig að við skömmumst okkar fyrir sko hagkerfi sem er að píska okkur og refsa okkur. Það er ekki okkar sök að sumir skulda og eru með kyrkingarhólina um hálsinn. Ekki vegna sjálfra sinn, ekki vegna okkar eigin bresta heldur vegna samfélagsins. En sem sagt, ég held sko að ég sé hópi forréttinda fólks hvað það varðar að ég held að ég og kona mín, við getum alltaf gripið til meiri vinnu, við höfum alls konar tækifæri til þess að afla aukina tekna. Við nennum ekki, við nennum ekki að vinna meira en við þurfum. Við höfum 5 börn og það kostaði náttúrulega gríðarlega mikla peninga að koma 5 börnum á legg. Og það veit allir að og ég er ekki að væla yfir hlutskipti okkar en mér verður bara að hugsa til allra sem hafa ekki rödd á morgni eins og þessum þegar eina ferðina þeir sjá stýrivaxtahækkun og sumir þeirra kannski hugsa ok, þetta gæti nú kannski skánað eitthvað ef við færum í ESB en þá er í rauninni sömu öfl og þrýsta á stýrivaxtahækkunina í morgun þau skerast ekki við að vera með lega áróður og jafnvel ætla sér að bjaga þessa Evrópukosningu með auði, með auglýsingum, með röngum staðhæfingum. Þetta er ekkert voðalega geðslegt samfélag. Mér sýnist að það hafi ekkert skánað neitt rosalega mikið síðan ég skrifaði bókina Besti vinur Aðal. Það undrar mig að þetta geti áfram gengið svona því nú ég lesið Besti vinur Aðal og líka Eimreiðar elituna og ég á bunkan af rannsóknarskýrslunni. Já, þú ert mjög þjóðmálalega þenkjandi kona. Já, og börnin mín eru alveg uppi það að þegja þegar fréttirnar eru í útvarpi. Ég hlusta á fréttir og fylgist með og ég er ekki alltaf vinsæl sko. Nei. Ég fæ alveg að heyra það, en ég segi ekki alltaf sannleikan, en það verður að hafa þá skemmtikildi ef ég er að ljúga einhverju sem ég get leiðrétt. En ég lýg ekki í svona samhengi, bara að búa eitthvað til, mér til framdráttar. Ég hef það alveg ágætt. Ég hef verið farsæl í lífinu. Þú býrð ein eða eitthvað? Ég býr ein núna, já. Og dóttursonu minn er hjá mér inn í sér íbúð og já, ég býð ein og ég er farsæl og ég get ekki þagað. Ég hef bara það ekki í mér þegar ég sé óréttlæti og rangindi þá bara get ég ekki þagað. Það er alveg sama hver á í hlut. Og ég er ekkert í veislum að ráðast að fólki eða út á götu eða út í búð. Það er ráðast að mér fyrir að hafa sagt eitthvað. Ég nota Facebookið mitt til að skrifa það sem mér finnst. Og mér finnst að fólk sem er mér þolir það ekki, þá ekkert að vera að lesa. Það er inni á mér. Þú ert mikil jafnaðar manneska í þínu hjarta, ekki satt?
Jú, en ég hef alveg verið hérna miklu lengra til vinstri sko, að því ég alveg upp við það bara læti sko alþýðubandalags hérna en svo ég líka alveg upp við Framsókn hjá AOM og það var bara svo rosalega gott fólk og alltaf allir að hjálpa stað en það var alltaf háfaði, ekki mömmu minni sko, en pappa og hans vinum og föðufólkinu mínu og ég hef bara, það var síðast inn ég er samt jafnaðarmaður, ég er búin að láta því að það sé eitthvað við verðum að tala saman og hittast á miðjunni og það er ekkit öfgar, það er alveg sama hvort það eru til hægri eða vinstri eða í hverju sem er. Hvað finnst þér alla vinstri fulltrúana núna sem stíga fram og tala fyrir því að við maður segja nei í Evrópukosningunni? Veistu það, ég er bara alveg miður minn og þegar hún Sólveig Anna steg fram, hvað er hún að meina? Þegar hún veit að það hefur ekkert lagast hjá þeim sem hafa minna, hún hefur verið rosalega öflug að tala fyrir sitt fólk en há laun, kannski eru það vandamáli, kannski eru laun orðin allt og há, ekki hjá þessu fólki, heldur hjá þeim sem eru með 5 milljónir eða bara í takt við hækkur laun stjórnmálamanna, þá hefur þetta farið versnandi. Veldur það í vonbrigðum hve margir einstaklingar til vinstri segja bara nei og segja okkur að segja nei? Já, en það kemur mér samt ekkert á óvart þegar ég heyri Steingrímur J segja það eða Ögmund. Það kom mér verulega óvart að hlusta á Sólveig Önnu. Helt hún væri skynsöm. Akkur segja þeir nei, akkur vilja þeir ekki. Þetta eru menn og konur sem hafa lifað á eiginlega verið á ríkisjötunni, verið í stjórnmálum án þess að hafa nokkuð skapaðan hlut gert. Þá er ég að tala ekki ef fátækt minnkað nema síður sé, hún er orðið meiri, húsnæðiskorturinn orðið meiri, ég ætla ekki að segja að sé alveg þeim að kenna, en það var rosalegt að að sjá Vinstri græna að í þeirra stjórnatíð Katrína Jakobsdóttir skildi allt fara niður á við og þá er ég að segja allt, öll velferð. Alveg sama hvar hún er og líka aukist mengun. Þetta er bara tækifærismennska. Það er ekki rekin hér á Íslandi neitt sem heitir skynsemis-pólitík. Hvar er þá pláss konu eins og þinnar í pólitíkinni núna? Pláss fyrir hjartaði? Ákveðum vonbrigði með vinstrið. Miðjan hefur færst aðeins til hægri, það er allir sammála Kristján Frostadóttir og hennar flokkur núna, hann er aðeins lengra til hægri heldur en Samfylkingin var fyrir nokkrum árum. Þú myndir ekki kjósa miðflokkina að Sjálfstæðisflokkinu þykist ég vita. Hvar ertu í ákveðinni kreppu með hugmyndalega? Já, ég er það sko, ég hef aldrei kosið Vinstri græna, ég satt fundi þegar var verið að sameina. Ekki að ég ætla að fara í pólitík og bara forvitunum, ég hef alltaf þráð það að félagshyggju fólk gæti verið saman þó það hefði ekki alveg nákvæmlega sömu skoðanir. Þá hlustaði ég var á fundi þar sem að Steingrímur J var og þekkti persónlega Margréti Frímannsdóttur og hvernig hann talaði, ég gat ekkert séð annað en frekju. Og þetta er nákvæmlega það sem ég sé núna, Ögmundur, ég sé bara frekju, svona valtað yfir mig og fleiri. Ekki að ég hafi það ekki gott og ég bara endurtek það, ég hef það alveg ágætt, ég er ekki að kvarta, ég hef verið farsæl. En mér finnst það svo borðlíkjandi að við tölum við bræður okkar og systur í Evrópu, það má örugglega finna margt að hjá þeim, en Guð minn almáttugur, við erum lík þeim og eins og hvernig stendur á því að bæði Danir og Svíar segja, það er yfir 80% ánægja og þeir segja, við segjum bara nei.
eða ekki við heldur þeir sem þykjast vita meira og þetta nýjasta að hlusta á bara, hvað ég segja, við erum að tala ég fer út og suður sko, að því mér dettur alltaf eitthvað í huga. Það gera sérfræðingarnir líka. Ég með dálítið mikið af bókstöfum, miklu fleiri en þessa 4, að heyra Stefán Pálsson sem ég held rosalega upp á, að það bara verði að segja svo NATO bara hið fyrsta. Þú veist, ég skil ekki þetta vinstra fólk vegna þess að stefna vinstri grænna er eiginlega á pari við það sem að mér finnst. En þeir fara bara ekki eftir neinu. Nei, en það eru margir sem eru svolítið þreyttir á orðræðu vinstrisins þessa dagana. Þú ert ekki einum það. Sko, og þetta er í rauninni, mér finnst ég alltaf verið að hitta fólk sem getur hver ekki halla sínu höfði. Nei, ég hef í raun og veru ekki til, ég held mjög mikið upp á hana, Kristrúnu. Já. Hún hefur ekki verið að ljúga. Já. Hún er mjög einörð í öllu sínu og hún má alveg vera hægri sinnaðri en ég. Já. Það er eina sem ég fer fram á af stjórnmálamönnum að þeir séu heiðarlegir og hugsa bara þjóðina og landið. Já. Við erum, hvar lendum við ef að ferðamennskan dettur alveg niður? Hvar lendum við ef að þessir ólíkarkar sem hafa komið hingað og fengið bæði ár og vötn og sjó og fleira og land undir fyrir rafmagn og fleira eða fara. Það er nú sagt að ég er ekki talað um það að eftir bara fáein ár verði farið að virkja sjávarorkuna. Það nennir enginn. Svona svo sem kannski ekki alveg auðvelt að spá fyrir. Það er ekki eftir að það er talað um það. Tækni svona mál. Já. Við hefðum bara ekki, við vitum það ekki. Nei, en ef að útlendingar er að kaupa 80% af okkar orku og þá að gefa enn meira í, þegar verið er að tala um þegar þetta fólk segir að við verðum leppar hjá bandaríkjamönnum eða hinum og þessum. Já. Við erum náttúrulega, þegar við erum að sjá það sjálf, stjórnvöld, að gera okkur að leppum. Við verðum bara háð. Já. Þetta er of mikið og þá er ekki skrítið. Ég heyrði einu sinni hann forstjóra Landsvirkjunar tala um það að það yrði alltaf að vera meira, annars springur allt og einhver vitringur kom og sagði að fyrirtæki sem að stæði í stað, þau myndu fara á hausinn. Hvað á að blása lengi í blöðruna áður en hún springur? Já. Og þetta, ég átti náttúrulega vona á þessu 0,25 í morgun, en ég fann bara þyngsli fyrir brjósti mér. Já, ég tekur þetta það með þér. fólk sem er að berjast og þetta unga fallega fólk sem er að fara að hefja lífið, hvernig náðu það að fara að? Sko, ég verð að viðurkenna það að ég held að íslenska þjóðin væri lengra komin en svo að við myndum berja höfðunum í steinin og sko kaupa málflutning þeirra sem segja að eftir nokkra daga ætlum við bara að kjósa aðild að ESB eða ekki. Bara svo því sé haldið til haga, ég veit ekkert hvort ég segi já eða nei. Ef það rennur upp svo stund að Íslandingur verði boðin samningur og það getur vel verið, ég segi bara nei ef sá samningur verður ef ég fæ að kjósa þann samning. En á sama tíma það getur vel verið, ég segi nei gagnvart þeim samningi, þá hefur það undrað mig að þetta sé ekki létt já að fá loksins að vita hvað er í boði. Ég skil að einhverju 5% Íslendinga hafi hag að óbreyttu ástandi. Þeir eru í sérhagsmunaklíkunum, þeir eru búin að deila viðskiptamarkaðanum á milli sín. Þeir njóta ákvarðunar Seðlabankans í morgun, þeir eiga hellinga peningum. Eins og Guðni sagði, krónan er vond þegar skuldar hana en góð þegar átt hana. En ég skil ekki hvað stór hluti hins almenna manns, hins bara venjulega Íslendings
stekkur á áróðursvagn þessara neyjafla eða með einhverja svona þjóðerniskend í brjóstinu, einhverja rómantíska tilfinningu sem segir þeim að það tapi sjálfu sér og við töpum samfélaginu með því að vilja vita meira. Hvernig, nú þegar ég hef lýst þessu fyrir þér, hvernig rímar það við þína upplifun af þessu undanfarið? Ég get nú eiginlega bara alveg sagt það sama. Ég held að ég sé Evrópu sinni í hjarta mínu, bæði menningarlega og bara bara á allan hátt. En ég hlusta á Guðna vel, ef að það á að fara að taka á okkur yfirráð yfir 200 milljónum og að það á að fara, þá segi ég alveg eins nei. Og mér finnst þó svo í raun og veru að mér finnst ekki við þjóðin hafi ekkert vald yfir þessari auðlind lengur. En ég vil fá að sjá hvað í boði, af því það er svo margt þarna inni sem að Danir og Svíar eru ánægðir með og líka Finnar varðandi landbúnað. Ég alveg, ég búin að styðja alltaf íslenska landbúnað. Ég sveitatúta í mér. Og við þurfum að geta framleitt fæði fyrir okkur í heimi þar sem matvælaskortur, það má aldrei gleymast. Við verðum að vera sjálfbær þar. En hvernig stendur á því að venjuleg heimili hafi ekki lengur efna á því að hafa lambalæri á sunnudögum eða bara kaupa almennt lambakjöt? Akkur fiskur orðinn svona svakalega dýr? Þegar ég var krakki þá fór maður út í fiskbúð til Gissus fyrst og Tryggva svo og keypti fisk fyrir 5 kall fyrir alla fjölskylduna. Það er allt svona og mér finnst það bara, ég held að samningur verði góður. Ég treysti henni Þorgerði Katrínu fyllilega fyrir því að sjá til þess og Kristrúnu, hún hefur lítið látið fara fyrir sér, ég vona að við fórum að sjá hana meira. Mér finnst það að vera stórslys eða verður sagt nei. Ég bara vil ekki trúa því. Ég held að sé líklegra en eitt að það verði sagt nei, vegna þess að ég held að ákafinn í neyjurunum sé mun meiri. Ég held að jáið sé svona með hangandi hendi við það og það sé óvist að jáar að nenni að skilja sér á kjörstað. Ég myndi búa mig undir nei ef ég væri þú. Já, ég býst alltaf einu versta en vonaða besta. Ég nú þannig, ég vil bara ekki trúa því á íslenska þjóð að hún láti það eftir þessum sem að arðræna okkur. Þetta hefur gerst hægt eins og með kjötvörur. Kaupfélag Skagfirðinga virðist bara vera svo stór partur. Og þegar þeir eru að tala það að bændur og fleiri, að það sé betur farið með peninga. Það talaði að kosti 1900 milljónir að klára þetta og ég tvöfalda það nú að því við förum alltaf yfir. En bændur eru að fá samtals 25,5 milljarða í styrk á hverju ári. Og það gerir 100.000 kall á mánuð á hvert bú af meðaltali. Ég bara reið út í bændur og ég ætla ekki að setja íslensk kjöt í mína kistu eða verður nei. Þá ég bara reið, þá þetta orðið vonlaust að við komumst upp úr þessu að það sé sífellt verið að ráðast á velferðarkerfið okkar og fátækt fólk. Ég hef náttúrulega engan rétt til þess að líta niður á skoðanir annara þótt þessu ólíkar mínum. Þvert á móti þá þarf ég að reyna að skilja þær og ég held að hvað íslenska þjóðin lúbarinn, hvað hann kengbarinn. Ég held eins og sínfiskur ég held að sem bara hefur verið eða hertur fiskur bara sem búið að lemja með hamri til þess að það sé hægt að koma nú niður. Ég held að þetta sé breyta sem skipti töluverðu máli. Ég hef sjálfur búið í 2 Evrópulöndum.
ég þekki stöðuleikann sem fylgir því að vera í balanseraðu efnahagsumhverfi. Ég þekki þægileg heitin sem felast í því að þú sért ekki alltaf við þessu skopparabolta hagkerfi, þessum ólgusjó, að þú eru ekki að hafa áhyggjur af komandi kynslóðum, að það sé bara upp og niður bara í einhverju fárviðri. Ég sé að það eru mjög margir Íslendingar sem annarkvort á tilfinningarlegum ástæðum eða einhverju óryggi tala sig upp í það að við þekkjum fortíðina eins og hún hefur verið, en það eru margir sem að þora ekki að ímynda sér einhverja nýja framtíð af því að það væri eitthvað sem það myndi ekki þekkja. Og ég held að það sé meira og minna áfallastreita og áfallastreituröskun. Ég held að það sé það sem ég kalla í besti vinur aðal hungursneiðar komplexin sem talar. Og ég held við séum bara veik þjóð. Mér finnst ég bara sjá það víða í umræðinni, sko. Svo mín skoðun. Já, ég náttúrulega búin að sjá þetta líka að fólk, sko, bæði sumir bara vilja ekki tala það og við verum aðtöða það að íhaldsflokkarnir eru alveg, 4, Vinstri grænir, Framsókn, Sjálfstæðisflokkur og Miðflokkur. Það á ekki að fara áfram, þá bara halda þessu þrátt fyrir að allir sjái. Það er bara staðreyndir, það er ekki eitthvað skoðun mín alls að fara niður á við. Það er alveg rosalegt að verða veikur og kannski jafnvel alvarlega veikur en fá ekki tíma hjá sérlækni fyrir eftir hálft ár. Ég bara sjálf að upplifa það og þetta var ekki svona. Vil ég fara inn í moldakofana? Nei, ég þarf ekki að fara inn í moldakofana. Ég vil alveg fara aftur á bak, það er allt í lagi. Ég hafði það bara, ég var hamingjusöm og ég hafði það alltaf ágætt. Sæmileg laun sem dugðu. Núna er alltaf verið að einblína á einhvern hagvöxt og við kaupum og ég er ekkit betri en aðrir, alls konar óþverra og bara drastli og það bara hrúast upp á sorpu og Íslendinga vilja alltaf vera í með einhverja svona undanþágur á hinn og þessu og er ekki að taka marka á þessari loftslagslínun bara, og við vitum hverjir eru verstir í því, vilja bara alls ekki hlusta á það. Trump er nú aðal svona forsprakkin að því, trú ekki á vísindin. Það er bara áfram, annars er bara dauði framundan. En við vitum það það er bara dauði framundan ef við ætlum að halda svona áfram og þetta bara að fólk sé svo hrætt við að skoða þetta frá og sína skynsemi og segja 1, 2, 3 og reyna einhver árökhugsun. En það er áfallastreitan held ég. Það er þessi ótti að við séum svo hrætt að við getum ekki ímyndað okkur að við eigum skilið eitthvað skárra en það sem að Ég held þetta sé jafnvel núna. Þetta er að því unglingar, þeir eru bara ekki að hugsa þetta til dæmis. Þeir eru bara í símanum sínum. Það er mjög fáir unglingar í dag sem þurfa að hugsa jafn alvarlega. Það er bara fátöku krakkarnir. Og þeir vilja kannski, þeir reyna að fela fátaktina því það er skömm að vera fátækur. Já. Heldur ekki að já, það getur vel verið að við séum bara hlaðin áfallastreitu. Auðvitað er áfall ef þú veist ekki hvort þú getur borgað húsalegunni eða afborgun næstu Áfall erfast, þau sko erfast í gegnum DNA-ið okkar. Já, sagt, geta legið alveg frá allir skallakarum sinni. En sko, það liggur fyrir að við erum með hryllilega stýrivexti sem sko bara kippa fótunum undan svo mörgum Íslendingum og þetta er bara vonlaus barátta og okkar stýrivextir eru ekki neinu samræmi við neitt annað land sem við berum okkur saman við. Við þurfum að fara til Úkraínu sem er hræðilegu stríði við Rússland til þess að finna annað eins. Við erum með svo mikla fákeppni á íslensku viðskiptamarkaði að nokkur auðug félög deila bara og drottna og skipta bara milli sín markaðinu. Það bara, þau þurfi ekki lengur að fara í ferðalög upp í Öskjuhlíð vegna þess að samráð er bara viðurkennd aðferð til þess að vera
með íslenskan business í þessu fákeppnisumhverfi. Auðvitað mörg lítil góð fyrirtæki til, en þessar stóru blokkir eru náttúrulega bara glæpsamlegar og hafa það allt og gott. Við vitum það að það yrði uppbrot með aðild að ESB. Við vitum það að vexti myndi stórlækka. Við vitum það að það yrði mögulega eitthvað meira atvinnuleysi, það er ekkert endilega víst. Það eru einhverjir ágallar. En við vitum það að það kæmu evrópsk fyrirtæki hér inn á markað þar sem engin samkeppni og til dæmis með bankana sem hegða sér náttúrulega bara viðbjóðslega. Þeir húðstrykja okkur hvern einasta dag og en fólk vill ekki hlusta á þessar raddir. Það vill bara segja nei, ég afsala mér einhverju fullveldi, þetta er bara mín rómantíska tilfinning að ég vil að sjá óbreytt vegabréf og allt svona og gott og vel, þá er það bara þannig og þá munum við bara halda áfram að hafa það skítsæmilegt mörg hver en af því að þriðjungur þjóðar er nú komin inn á leigumarkaðin þá hefði ég átt von á að maður myndi svona heyra aðeins meira frá þeim hópum sem ekki eiga landið og miðin og að þeir væri svona ákveðnari í jáinu en það vekur athygli mína hve margir þeirra fylgja neyinu. Ég held að það sé hótun og ótti við það að það verði bara dauð og djöfull. Þeir hafa alltaf og svo endurtaka þeir, segja oft tvisvar, þrisvar, það sama og þegar maður sér orðið að sósíalistar og vinstri grænir eiga bara íbúðir í félögum og leigja út og hafa það svona gott og koma fram fyrir alþjóð og segja bara nei af því að þeir óttast þetta náttúrulega auðvitað samkeppni. Hér hafa verið stjórnvöld sem hafa lagt niður eftirlit. Ég segi við þurfum þessar reglugerðir, við þurfum þetta eftirlit af því að við erum bara ekki heiðarlegir en þetta eða þeir sem að ráða og ég gleymi aldrei þegar Ragnheiður Elín var spurð í sjónvarpsviðtali kennitöluflakk hvort það mætti ekki setja bönd á þau og svar hennar var nei, það er ekki hægt, það er því svo íþyngjandi fyrir atvinnulífið. Þetta er rosalegt. Og mér þetta sagði hún fyrir held ég hrun eða eftir hrun og hvað voru það, 130 milljarðar meira en Grindavíkur þú veist, batterið kostaði allt saman og búið að kosta sem var afskrifað á mann og hans félaga og ættingja og hann er settur í sem fjármálaráðherra. Hvernig getur fólk hort upp á þetta? Það segja allir að hann sé bara virkilega góður og gegn og allt það. Það má vel vera. En ég sé ekki þessi gæði. Nema ég hef aldrei svona haft mikið álít af fólk sem er með svona sér gæði. Ég er mjög hjálpsöm. Það er mjög erfitt að hjálpa mér að því ég er þannig manneskja. Ég ger þetta með ég get sjálf og ég get verið erfið. En það bara er svo mikilvægt að við hittumst á miðjunni og það verður engin sátt, ég verð ekki sátt nema að fá að sjá. Og það er sem betur fyrir einhverjir. Af því það kostar okkur ekki nema, segjum, 24 milljarða að klára þennan samning en við erum að borga 25 milljarða til bænda, 2000 bænda, 2000 bíla og það kostar okkur svona. Samt er kaupfélag Skagfirðingar að græða á þessu það er bara ekki hægt og mér finnst það að eigi að vera til ykkur ráð við því að embættismenn, siðanefnd eða forseti Íslands eigi að skerast í leikinn þegar að fólk er farið að ljúga máli sínu til framdráttar. Þá er það nú engir fréttatímar hérna á Íslandi frá degi til dags. Nei, þetta er náttúrulega alveg sérstakt. Og svo bara að skoða söguna þegar maður er að skoða söguna eins og hlusta á vinstrið. Vinstra við eitthvað, þeir sem er að segja nei. Og að við eigum að halla okkur jafnvel til Kína og ég veit ekki hvað og annað.
Vita eitthvað hvernig þetta var, veit þjóðin hvernig þetta var fyrir seinni heimsstyrjöldina? Sósíalistar berjast alltaf á móti nánast öllu. Marshalls aðstóðinni sem flýtt okkur 30-40 ár til að verða eins og bara Evrópa. Hún sennilega ein ástæða þess hvað við erum einþykk núna, að sko við erum svo vön að fá allt fyrir ekki neitt. Að hérna, auk þess sem við erum með bjagaðar hugmyndir erlend yfirráð. Við erum með bjagaðar hugmyndir að erlend yfirráð hafi kostað okkur þegar hið rétta samkvæmt sérfræðingur sem hafa verið hér við Rauðaborðið undanfarið að erlend yfirráð hafa verið oft Íslendingu til góða, hafa verið okkar bjargreipi. Þegar þetta kemur allt saman í einhvern svona dularfullum söguskilningi, þá snýr margt á haus. Já. Þetta rænir mig svefni. Já, var það? Já, það gerir það. Já, það er leiðilegt að heyra. Já, það er leitt að heyra, en ég vil ekki trúa því á íslenska þjóð að hún ætla að láta þetta eftir þessum forréttinda pésum, bæði til vinstri og hægri, af því þeir sem þessir vinstri sem að hafa bara lifað á því að þykjast vera að bæti hæginn fyrir fátæka, sem bara vittleysa. Það er margt til meir en há laun, það er svo margt annað. Við vildum hafa norrænt velferðarkerfi. Við erum að síga langt aftur úr. Já. Í þjónkun við ólíkarka, eins og ég vil kalla þá. Bara þeir ríku verða ríkari og fátækari. Og mér finnst það svo erfitt að hitta fólk sem hefur ekki sansinn fyrir því og finnst það bara allt í lagi og bara á meðan ég hef það gott þá þarf ég ekki að vera. Og ég er svo hrædd líka ef ég segi eitthvað. Það er eins og þú fær kannski ekki vinnu. Já. Mér hefur verið bent á það að börnin mér fá ekki vinnu af því þú sitt að rífa kjaft. Af því ég sé að rífa kjaft. Hver hefur bentir á það? Það er svo margir. Er það fullorðið fólk út í bæ sem bendir á það? Já, það er ekki börnin sem segja það við þig að nei, ég fæ ekki vinnu út af þér. Nei, þau hafa nú reyndar aldrei gert það. Nei. Þetta er hluti af sjúkleikana sem ég var að lýsa það. Já. Það eru ranghugmyndir okkar okkur sjálf. Þetta er ótti. Þetta er sjúklegur ótti í fólkinu sem segir þetta við þig. Við erum svo hrætt að alls konar hræðilegir hlutir gerist út af því hvað við höfum verið kvalin og höfum verið langkvalin og út af því hvað órétturinn hefur verið mikill hérna hjá alþýðinni. Þess vegna held ég að margir náu sér í digra öxl til þess að halla sér að þegar þeir segja opinberlega ég ætla að segja nei, því að þá halda þær að þeir séu áfram inn í einhverju hlýju. Já, inn í einhverju öryggi. Það er einmitt, ég fæ alveg gæsahúð og þetta er bara svona svipað þegar ég var, ég hef verið 11 ára. 59 voru þingkosningar, ég sagði það frá því þegar ég var að tala við hana Ragnheiði Davíðsdóttur að það var verið að kaupa okkur krakkana. Við fengum að fara inn á kosningaskrifstofu XT ofar í Breiðagerðinu. Það var kók og Prins Pól og bara í kössum og við krakkar sem að fengum bara aldrei kók og aldrei sælgæti og það var ekkert, þetta var fátækt hverfið þarna inn í smábúakverfi og hann talið að það væri bara fólk með blátt skírteini sem fengi að byggja en pabbi fekk nú að einhverjum ástæðum að byggja þarna og við fórum náttúrulega út að kjósa sjálfstæðisflokkin alltaf og við vorum þar, ég og vinkona mín. Kók og Prins Póló í búði? Prins Póló bara, við máttum koma aftur. Eins og þú gast í því láti? Okkur var sagt alveg að ef við myndum kjósa komana þá erum við alltaf fátæk en ef við ætluðum að hafa það gott þá ættum við að kjósa sjálfstæðisflokkin. Ég fekk yfirhalningu heima, það var kosningaskrifstofa upp á lofti heima hjá mér og þar var Guðmundur Jóð, Gvendur Jaki, hann var nú bara heimilisvinnur heima og ég fór nú og leta hann heyra það, ég ætla hann ekki að fara að verða fátæk og kjósa komana og þá fekk hann að tala við mig, fekk leyfi hjá mömmu og ég 11 ára gömul, satt á hnjánum hans og hann sagði mig frá
fátæku börnunum í Afríku og fátæku mönnunum sem voru nýra á Höfn og fengi ekki vinnu. Þeir voru kannski ekki með, ég man ekki alveg hvað hann saði, en ég bara, og þeir áttu ekki pening til að kaupa mat fyrir börnin. Vinkona mér fekk ekki sömu yfirhalningu og hún lærir þetta og hún alltaf á sama stað í pólitík. En ég snýrist þarna og hef síðan verið að berjast fyrir börnin í Afríku. Já, þetta rosalega sterk saga og ég þér mjög þakklátur Ingibjörg Ottesen fyrir að koma hérna bara með sjálfa þig, þannig sé varnarlausa og berskjaldaða. Ég held að það sé vegna þess hvað ég ber mikla virðingu fyrir því að þú ert ekki með neitt annað en þína eigin sannfæring og þína eigin mennsku þegar þú mætir til mín. Ég held þessi þess vegna sem að ég opnaði mig til dæmis allt og mikið mun og einhver hlustandi og áhorfandi segja minn eigin fjárhag, ætti náttúrulega bara að vera engamál sem ég var ekki að ræða sem þáttastjórnandi, en man langar bara til þess að koma móts við þig í þessari umræðu og það það sem að ég fylgist með alltaf á Facebook hjá þér, það að þóttu sitt hvöss þá alltaf þetta hlýja réttlæti hjarta undir og það að nenna þessu, það að taka slægin 78 ára gömul, býrð einn, sefur ekki, segir hún núna vegna Evrópukosningarinnar. Sko þetta náttúrulega það sem við þurfum tilfinningar, við þurfum ástríðu, við þurfum fólk sem ekki sama. Alveg bursið frá, ég myndi líka tala við þig ef þú væri akkurat með hina skoðunina, það væri alveg jafn áhugavert. Ég ekki að tala við þig til þess að einhverja áróður skini fyrir jáið. Mér finnst bara svo merkilegt að þú nennir að vera svo sem þú ert og þú sjáir tilgangin í því. Skilur mig? Já, ég skil þakka þér fyrir að segja þetta, að því það svo margir sem segir, hvernig nennir þessu? Já. Sko, ég þarf, þegar ég leggst á kottan, að hafa brugðist við, ef verið að berja einhvern, þá veði ég inn í það alveg. Þetta bara minn karakter. Ég með svona, ég hvatvís og verið til vandræða oft og mörgu sinnum, en samt farsæl í vinnu og annað. Þetta eru jákvæðir eiginleikar sem áttu að lýsa. Já, ég farin að kunna meta þá og hef aldrei verið hrædd við að lýsa skoðunum, en það sem ég segi, þá hef ég rök fyrir því og þegar ég spyr fólk hvaða rök hefur verið fyrir því, já, ég veit þetta bara. Þetta eins og krakkar þegar við erum að spyrja, akkur viltu það ekki? Af því bara. Þegar ég var að neita börnunum mínum eitthvað, þá útskýrði ég alltaf af hverju ég væri að segja nei. Já. Og ég rosalega, ég reynda búin að missa frumbörðu minn, hún dó krabbameini. Samreikist. Já, og en þau ég er bara mjög heppin með börnin mín, þau eru bara ágætlega og það er svo margt sem kemur til sem ég þarf svo mikið að segja og það vantar allar skynsemi í pólitíkina að var ekki svona áfram að sýna þó ég sé svona orðljót, ég get ekki verið að setja einhver falleg orð við eitthvað sem mér finnst ljótt eða falleg, þetta er líka bara afstætt hvað er fallegt og hvað er ljótt hver ert að lýsa, það er bæði ljótleikin og allt fallegt til í heiminu, allt fara á milli að þá finnst mér uppeldi á börnum, það er ekki sett mörk og svo jafnvel það er ekki, börnin fá ekki uppeldi eins og ég tel, auðvitað hef ég ekkert alltaf rétt fyrir mér en það er það sem að skiptir svo miklu máli og ég er alltaf tilbúin í að hlusta og fá rök og ég hef skipt skoðun en varðandi börn og uppeldi ég held að sé góð við börnin mín og ekki síðri við ömmubörnin það þarf bara að vera heiðarlegur og setja þeim mörk og standa við þau og þau verða annars í lausu lofti bara. Já, og mér langar líka bara ítreka mikilvægi þess okkur sé ekki sama og að við gerum eitthvað í því.
það er svo mikill doðið þarna úti, það er svo margar fjarvistasannanir í gangi, það er ákveðin ómennska í gangi vegna þess að við annarkvort þorum ekki eða okkur er sama, og þess vegna er svo hressandi að fá þig hér að rauða borðinu. Ingibjörg Ottesen, kæra þakki fyrir komin og ég óska þér allsins besta í framtíðinni. Takk fyrir að bjóða mér og leyfa mér að blása aðeins út. Við nefnilega leyfum öllum sem vilja koma til okkar að rasa út, blása út eða hvað við erum að kalla það, og ég er búin að hafa mikla ánægju að því að ræða við Ingibjörgu Ottesen og ég vona að það sé eins með ykkur kæru hlustendur og áhorfendur. Nýr kafli eftir andartak, ekki fara langt. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti Samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Ég er búin að fylgjast með umræðu vímuvarnir langt skeið í þessu landi. Mér finnst sitthvað benda til bakslags gagnvart lýðheilsu, ekki síst ungmenna í áfengis- og vímuvarnarmálum hér á landi, og mér finnst að það hefði orðið eitthvað sem Durkheim hefði nú kannski bara kallað siðrof. Ég veit ekki hvort það er sterkt orðið eða rétt orðið eða ekki, en mér finnst einhvern veginn að allar stofnanir samfélagsins séu farnar að líta þennan málaflokk meir og minna öðrum augum en áður, að minni alvöru, og það flæðir allt endalaust af áróðri áfengi innum eyru, nasir og bara munn og öll gött líkamans. Hann er komin hingað Árni Guðmundsson sem er vinur Samstöðurinnar, getur við sagt. Ég ræði oft við hann þennan málaflokk. Vertu velkomin, Árni. Takk fyrir, Björn. Takk fyrir. Þetta finnst þér í taka á sterkt til orða? Nei, mér finnst þú eiginlega ekki gera það, sko. Mér finnst þetta bara, þetta auðvitað ákveðið siðrof, sko. Það ekki? Og ég held að sé, sko, og það er alveg örugglega bakslag á því litum til að það eru öll sem róa öllum árum að koma sínum málstað fram, sem eru það áfengisframleiðendur. Já, og peningaöflin sigla einhvern veginn áfram og stofnanir, varfærnar stofnanir sem áður voru svolítið á bremsunni, mér þetta til dæmis í huga Ríkisútvarpið, er ekki nöndin bremsu. Nei, þau eru bara á fullu gasi, sko. Já, tökum bara Ríkisútvarpið, sko. Það var þannig að það dundi til okkar, ég er formari fólkdrasamtökum gegn áfengisauglýsingum. Einmitt. Og þarna bara síðustu mánuði þá hefur alveg streymt inn til okkar, sko, kvartanir frá fólki til dæmis auglýsingar frá smáríkinu sem er ólögleg áfengissala og dæmdir sem slíkir. Nýdæmdir og ekkert breyttist. Og það breyttist ekki neitt og maður fer að velta við sig hvaða þetta fórum til fjölmiðlanefndar þetta mál líka, sko, og menn fara að velta við sig hvað er eiginlega að fólki, sko. Þetta er fyrirtæki sem gerir ekkert annað en að selja brennivín ólöglega, heldur því áfram þrátt fyrir dóm og þá auglýsir Ríkisútvarpið eins og ekkert sé. Skýla sér reynda á bakvið það að það hafi fjölmiðlanefnd hafði álítið að þetta væri ekki ólöglegt og ég held að það sé komið frá okkur að við sendum meldingu inn til fjölmiðlanefndar og ég held að nefndin hafi sko annarkvort miskilið erindið eða bara hreinlega snú út úr því vegna þess að það sést ekki sko viðlaun eða sem þessi fjölmiðlanefnd segir það sést ekki áfengisflaska í auglýsingunni og þá er þetta ekki áfengisauglýsing þó að fyrirtæki gerir ekkert annan að selja áfengi og merki fyrirtæki sem er bara áfengisala, það bara klingi allar bjöllur. Þannig að fjölmiðlanefnd sko tók eiginlega ekki efnislega á málinu því er sem yfir og þá hangir sko Ríkisútvarpið bara á því áliti sem hefði átt sko eðli málsins samkvæmt sem Ríkisútvarp allan landsmanna. Það áttu þau að stíga fram fyrir sko skjöldu og segja bara þetta er ekki gott og þetta er siðlega rangt og allt þetta. En þeir gera það ekki. Nei, þeir gera það ekki. Og þetta er auðvitað þannig að Ríkisútvarpið er Ríkisútvarp allan landsmanna.
það á ekki aðhafast neitt sem að þjónar tilgangi hagsmuna þeirra sem eru að brjóta lög og reglur og selja áfengi málum hætti. Nei, og mér finnst eðlilegt að ríkisrekin fjölmiðl líti á forvarnar hlutverk sitt með öðrum hætti heldur en einkareknir fjölmiðlar sem eru háðari tekjum frá misgóðum öflum eins og áfengisframleiðendur. Bara algjörlega. Þetta er auðvitað, þessna finnst mér að Ríkisútvarpið hefur þessa ábyrgð og það þarf að axla hana, ekki bara þessu máli, þau þurfum auðvitað að vera öðrum fyrirmynd og öðrum fjölmiðlum þá líka sérstaklega. Það er annað sem að ég undra mig á. Það er bara eins og allt í einu séu allir að tala illa ÁTVR og ÁTVR sé forneskja. Já. Allt í einu bara er búið að kippa fótunum undan þeirri starfsemi einhvern veginn á meðal fólks. Fólk ræðir ÁTVR sem tímaskekkju. Ég held bara fyrir tiltölulega fáum árum að það væri sæmileg sáttum að Íslendingar ætluðu ekki sömu leiðir og til dæmis margar aðrar þjóðir hafa farið. Ég held að sé reyndaslega, það er gott að nefna þetta dæmi hérna sem þú segir, ég held að þú sért fórnarlamb áróðs sem er kostaður fyrir fleiri 10 milljóna og við sjáum það bara núna til dæmis að það er herferð á vegum samtaka verslunarþjónustu innan þeirra samtaka til með Neyðalínan, það eru uppbyldustofnanir. Þetta er herferð sem kostar kannski bara, ef við tökum þetta bara svona, bara svona sirkabát, þá er þetta svona 60-70 milljónir, kannski 80 milljónir með öllum byrtingum. Þetta eru kannski 2-3 fyrirtæki í samtökum verslunar þjónustu sem lemjast áfram í þessu og reyna að koma svo að daskra og alveg óháð öllu öðru en eigin hagsmunum. Þetta er meira heldur en framlag í lýðheilsusjóð sem ríkilegur lýðheilsusjóð, þá er það bara einhver fyrirtæki út í bæ sem fjármagna það og þeir eru auðvitað í því að búa til einhvers konar ímynd sem er ekki til og þess vegna þegar að þessi herferð þarna kemur daginn maður sér auðvitað peningaflæðið en þetta er dálítið þannig að þú gerir ekki kjúklingasalat úr einhverju drasli þó það hefur nóga pening og þess vegna það þannig að menn eru einhverja möntru sem er hamra á til dæmis bara í þessari herferð samtaka verslunarþjónustu þar sem að þeir segja að þetta sé lögin sé ólós og óskýr og allt þetta, það er bull nummer 1 en svo er líka svona bullís eins og það að sölukerfi netsala sé örugt sem er líka algjört bull og það er líka eins og forsvarsmaður eins fyrirtæki sem segir að áfengisverslunni sé með algjörlega mjög slæmt aldurs eftirlit og þeir selja unglingu vín þar að leiðandi, það er bara reyn lygi á íslensku, það er þannig að þeir eru með ákveði kerfi, tekkkerfi hjá sér þar sem ég senda fólki við 20 ára til að þú skilir ekki eftirlit ef við tökum úttekt landlægssambandsins sem var hluti af evrósku samstarfi eftirlit með netsölu fyrirtækjum, með áfengisölu fyrirtækjum, þá kemur ljós að það er 7% sem sagt, það er 7% svörun á því. Já. Það er þó einhverju segjast að vera svakalega fínt kerfi, þá er það þannig að það er í 7% tilfelli það sem eitthvað er spurt Já. Og við erum með, það eru dæmi rannsóknarblaðamenn eins og hjá Heimildin og svona, það sem bara liggur alveg fyrir að það er ekki mikill hvati hjá þessum fyrirtækjum til þess að kanna áfengiskaupahaldur. Nei, og þeir gera það ekki og það er bara, við fengum núna bara nýlega bréf frá fólki sem sagði það að það var einhver sem var tvítur sem stofnaði aðgang, svo gekk aðgangur bara milli unglinga og þeir bara keyptu á viðkomandi aðgang og svo bara borguðum í sínum kortum. Þannig að þetta er algjör vitleysa það sem er líka kjarni í þessu máli er eins og þetta tala þú fórst í Durkheim með siðrófið. Það sem er núna undarlegt í þessu er að nú er fallin dómur sem er mjög skýr og það er komin önnur kæra sem er ekki bara gagnvart áfengissölunni, heldur er eitthvað í kringu peningaþvætti, það er þá sennilega skil á einhvers konar sköttum og gjöldum eða einhverju í sambandi við söluna. Þannig að við erum komið að það með dóm og við erum komið með ákærur og sem sagt dómaframkvæmdin er engin. Nei. Þú veist, fyrirtæki sem er dæmt, það bara ullar framan í okkur öll hinn, gefur okkur fingurinn. Ekkert duga til, það er alveg sama hvað áfangasigrar nást í. Alveg og þessi kerfi sem eiga hjálpa okkur og vinna með okkur, þau eru bara því mér ekki að virka. Ég rakk augun í alltaf beitta fyrirsögn og grein sem skrifaður á Vísi, leiftur sókn gegn lýðheilsu. Já. Þetta eru stóra orð. Já, þetta er bara kjarni málsins
Þetta bara, sko þarna ástæðan þegar ég skrifa þá grein var það ég satt bara að fá mér tebolla einn morgun í maður og þá heyri ég einhverja staðhæfingu útvarpinu sem bara hreint bull og þá það út af þessu herferð sem kostuð af samtökum verslunar og þjónustu sem myndi inn í á landsmunum alveg hægri vinstri og meira minn allt vittlisa og þá það ekkert annað leiftursókn. Nú baráttan svona tæknilega, sko barátta áfengisala tæknilega töpuð og algjörlega gjörtöpuð og ég held að það þurfi enga sérstaklega lögfræðinlega að sjá fram á það að nýjustu kærurnar leiðu þetta til sakfellingar. Þá fara menn bara í annað geim, áfengisbransinn, sem hefur alveg, algjörlega, ótakmarka fjármagn. Þá fara það bara annað geim, nú muni það herja á þingmenn, alveg hægri vinstri. Ég hef tekið eftir hvað þingmenn hræddir við að standa í lappirnar. Já. Hefur tekið eftir því líka? Já, mér finnst það alveg sérstakt, það getur líka verið annað í því, nú ætla ekki að þingfólk náttúrulega fínasta fólk og allt þetta, en það mikið áreiti, en ég gerði það fyrir nokkrum árum, þá fór ég á kosningaskrifstofur og einhver prókjur hjá ákveðnu flokki sem hefur haft þetta mjög á dagskráni sinni. Þar voru mikið alls konar veitingum sem var frá alls konar vínveitingum sem voru fríar og ég sá hvergi í uppgjörinu viðkomandi stjórnmálamanna styrkveitinga frá áfengisaiðnaðinum. En þessi grein sem ég skrifaði þarna leiftursóknin, hún auðvitað bara út frá því að nú ég sérfræðingur í forvarnamálum og það var gefið út playbook áfengisbransans sem Alþjóða heilbrigðisstofnunin gaf út. Þar þessum aðferðum bara lýst hvernig þessi bransi vinnur og hann vinnur svona. Og þetta allt samkvæmt bókinni. Það grafið undan og... Já, svo til dæmis þeir koma núna með einhverja 10 staðhæfingar sem hefur verið heila á sannleikur sem eru bara meira bull. Þeir skrifa fullt af greinum, elta allt. Þetta allt saman elt uppi, allt í kerfinu kert og þetta eru algjörlega þekktar aðferðir og þannig ætla menn að hafa áhrif á það sem maður myndi kalla almennt lýðræði. Mér detta í hug allar nei-auglýsingarnar sem ég sé núna í Evrópu umræðinu nema hér erum við að ræða áfengi. Þú segir fjárhagslegt bolmagn áfengisbransans til markaðsetningar, almannatengsla og pólitískrar hagsmunagæslu nánast ótakmarkað. Já. Ég held að sé, ég man ekki tölur þegar ekki með það hjá mér, en mér minnir að sé þannig að það séu 12.000 milljarðar íslenskra króna á ári sem fer í markaðsátöku áfengisbransunum. Og ef við tökum þessa herferð sem núna, sem bara smá herferð hjá samtökum verslunar og þjónustu, þá það herra framlag heldur en sameiginlegt framlag til lýðheilsusjóðs. Það að segja allar aðra forvarnir í landinu, þetta toppa það. Viku áróðsherferð sem inn í staðin einhverju frasar, innihalslausi frasar sem eru túlkaðar algjörlega í tilgangi ýtrustu viðskiptahagsmuna. Og þeir eru búin að koma upp einhverju heimasíðu sem þú ert að skrifa. Já. Og það vísa til hennar eins og lög... Bara alveg hægri vinstri. Já, það bara sagt, það líka gert eitt, það náttúrulega, nú hafa menn verið að skrifa alveg grímt, í fjölmiðla og elta allt, alla fjölmiðla, mitt þetta eru bara... Já, þú meinar á hinliðinu. Hinliðinu, alveg bara, þú veist... En það ekkert margir sem eru að taka viðtölu eins og þetta sem að þú ert í núna. Nei, því nú erum við. Þeir eru fáir málsvarar, stefnu og tíma sem ég held að Íslandingar hefði verið svolítið stoltir af. Já, við erum það. Og ég held að þetta sé nefnilega tvennskons, þú býr til einhverja ímynd, þú normaliserar, þú auglýsar, þú getur bara, þetta náttúrulega þekkt í bara vörubransa, þú getur komið einhverju vöru í tísku ef þú átt 400 milljónir og eitthvað svona og fengi áhrifavald og gert allt þetta. Þú getur breytt ástandi í gegnum þetta. Þegar djúpt að fólk vera að velta þessu fyrir sér, þá held ég Íslendingar séu bara þannig að þeir vilja að lögum sé fylgt. Ég held að við séum öll svona eðlokka löghlíðin. Þarna erum við ekkert að horfa nýtt svoleiðis að lögin skipta engu máli. Það bara hvað þvælist fyrir mínum hagsmunum og þá fer maður þangað. Þess vegna býr maður til alls konar einhvers konar hálfsannleika eða sannleika eða býr sér til það sem maður kallar selektív trúð eins og Trump myndi segja. Þú bara hamrar eitthvað nógu oft og þá heldur fólk að sé rétt. Já, mér finnst ég náttúrulega vona að því mér ekki sama þessi mál.
og ég á nú sjálfur bara eða börn undir áfengiskaupa aldri og átta mig alveg á því að það munar nú bara hvert árið í þeim efnum sko. Þetta náttúrulega börn sem eru íþróttafólk og svona listafólk og þannig að ég ekki komin á þann stað sem að ég var að lýsa í upphafið þáttarinn sem mér fyndist sumir kollega mínir komnir á en sko ég Árni get ekki sagt annað en það að ef ég ber saman svona ungmenna umræðu viðhorf gagnvart frjálsara aðgengi að áfengi í dag sem að stundum skólar á fjörur mínar inn á heimilinu í tengslu við vinahópa barnanna minna eitthvað svoleiðis ef ég ber sko umræðan í dag saman við umræðana fyrir 5 eða 10 árum þá finnst mér hafa orðið breyting kannski ekki óeðlilegt eftir höfðinu dansa limirnir og allt það og kannski þetta áhrif frá markasöflunum eins og þú segir en mig grunar líka þessi áhrif séu einhverju leyti búin að ná inn á heimilinn og umræðan sem að ungmenni dags í dag heyri og foreldrum sínum hún sé aðeins öðruvísi heldur en umræðan fyrir 5 eða 10 ára Já, og það líka, þetta fyrir þetta kynslóð, þetta líka bara þessi kynslóð sem núna með unglinga kynslóð sem afleiðing sko íslenska forvarnastefnu sem tókst vel þannig að þau alast ekki upp við sko, við erum búin að ná tökum á þessu þau alast ekki upp við þetta ástand sem var þegar við vorum unglingar sko. og þessna eru margir sem vilja slaka á þessu í þeim efnum þannig að það má vel vera þessi kynslu sem eru koma núna og það eru alls konar teiknum aukna áfengisneyslu fram og tilbaka sérstaklega unglingahópurinn er óbáslega viðkvæmur og þá er það sá hópur sem verður mjög erfur og þá þarf eftir 20 ár þarf sú kynslu að fara að kippa öll í lag aftur þannig að við klikkað dálítið þegar það færi þetta milli kynslu en á móti kemur að áreiti gagnvart sko í samfélaginu orður svo brjálagslega sko þetta svo brjálagslega mikið og fólk bara í fullri vinnu við það og hvað rétt og skynsamlegt og annað slíkt og enn eitt skaðlega áreitið sem skellur á þeim tekið eftir sem reyndar ekki kannski beint undir það ekki beinlust þitt ágjafni en það eru veðmálin já, sem svakalegt alveg og þetta svolítið það ekki sko, þetta eru ólík herbergi í sömu vistarverðinni þetta er skaðlega hegðun sko, áhættu sækni þetta alveg baneitur blanda sko, áfengi íþróttur og veðmál þetta þrenning sem alveg svaka merkilegt að íþróttir skuli hafa komist inn í þessa jöfnu einhvern veginn Já, sko, það er náttúrulega líka, sko, íþróttar, þetta dálítið gott dæmilega blanda, þegar við sjáum hvernig alltaf knattspyrnuhreyfingin sko, að undirselt alls konar viðskiptaöflum, þegar mann alltaf var að selja þessar skemmtilegu íþrótt bara hæðspjóðandi og annað slíkt, þar áfengisbransin alltaf á kantinum og svo smyrja menn, sko, eins og við höfum nú stundu talað hvernig bjórsala áfengisleikjum einn liður normaliseringu, það er líka dyggðarskreiting á þessu fyrirtækjum, við höfum nú styrkja íþróttarhreyfinguna. Þetta bara svipað eins og tóbaksbrann sem fjármagn einhverja sprettlaupara skilur. Þannig að þetta alltaf, þetta svo rosalega mikið viðskiptatengt og hagsmunatengt og sérhagsmunatengt. Og þess vegna hefur sko, við sem samfélag erum bara í varnarlaus gagnvart þessu. Maður sé bara þessi spilagn, þetta bara hræðilegt, hvernig ungi stráka sérstaklega ánýta þessu bara og tapa öllu og meira til. Já. Og það orðið viðurkennd menning að ungir drengir hittist vikulega á spili póker og þeir segja kannski við leggjum mjög lítið undir gott og vel, það þó frábært en maður kannast nú alveg það frá því að maður sjálfur ungur villingur að það sem byrjar með lágri áhættu það hefur nú tilhneigingu til þess að verða skaðlegra og hættulegra sko. Svo þetta bara líka þetta svo ágengt sko, þetta bara þetta kemur á allar samfélagsíðu bara börnum í símana, þetta bara endalaust gáriti, það alls konar bónusar og það þetta losnar aldrei við þetta Neini og svo alltaf að fara að vinna þennan stór og allt þetta sko og þetta ekki gott en þetta náttúrulega sérstætt líka sko hvernig við sem samfélag látum þessi ytri öfl sko vasast innan börnin okkar. Þetta gerist á sama tíma á landlæknisembættið til að mynda hamrar á því að samkvæmt nýjustu gögnum liggi fyrir að ný kunnátta sé það að það sé ekkert
til sem að við getum kallað skaðlausa áfengisdrykkju. Já. Við heldum lengi vel að það væri allt í lagi bara að fá svona þessi glas og jafnvel bara jákvætt og allt það. Það er líka þessi prinsip, sko. Nú er búið að sýna fram á það að bakreikningurinn, hann er alltaf stærri enn sem nemur ánægðu tímabilinu. Og líka þetta getur alveg, ef maður hugsa þetta til enda, sko, með það ef einkaaðilar eiga að fara, sko, búa til áfengistöfli landinu og ráða henni algjörlega. Þetta er ekki fólk sem ætlar að borga samfélagslega kostnaða neyslunni nema síður sé og svo náttúrulega kemur eins og kemur fram í þessari kæru að menn eru með skatta undanskota eða eitthvað slíkt líka sko og sölna þá er alveg klart mál að samfélagi situr alveg 100% upp með allt sem þessu tengist. Við lifum í samfélaginu núna átni þar sem að sko skiptir engum máli hvort átvegaferð er opið eða ekki. Já. Það getur bara að redda sér brennivíni á no time. Já. Allan ásinsring, allan dag ásins. Og hver sem er. Já. Hvert er planið? Hvert er svarið við þessari breytingu? Ég held að veri bara þannig sko, við getum tekið líka bara nú að vera að segja sko, það mælist ekkert hérna, menn taka ykkur mælipunkta hérna og neysla sé að fara niður. Neysla er almennt að fara, áfengisneysla er almennt að fara niður í einu vestrarna heimi, svona mjakandi sko hægt og sígandi. En það er líka þannig að það er til dæmis bara núna var ég að heyra það í morgun að í Þýskalandi sem er nú verið svona landa sem á að vera mjög mikið frjálslyndi þessu, þeir eru búin að ákveða það að gera allar hérna lestastöðar áfengislausar. Ég held að séu bara tæplega 6.000 lestastöðar. Er það öryggis eða lýðhelsu ástæðum? Já, þá er það bara lýðhelsudæmi og þá er orðið þannig sko þegar þú komin í það allir eins og var að vera að tala um þessar frægu bjórhátíð þarna Oktoberfest. Þegar kannski krakkanir í 10, 11, 12 ára döðadrykkin sko, einhverstaðar hún í bæ sko. En þá er það þannig að þessi sko ástæðan fyrir mennur svona agressívi hérna og út allar þessar áfengisbransin er það annars vegar ákveðin lýðhelsu moment í samfélaginu. Það sem fólk er að tala um það og fer að tilengja sér svona tóldi heilbrigða lífstíl og svo hins vegar viðskiptaöflin alveg á fullu. Og það er svo skrítið þegar við erum að horfa tóldi á þróun í öðru löndum þar sem mennur að svona reyna að taka utan um þetta að þá er markmiðið hérna að fara í eins mikla frjálslindis átt innan ef það er eitthvað frelsi áfengiselt allstar og það er mál þá líka að tala um sko hvaða menn bara stela þessu frelsishugtaki og halda frelsishugtaki þetta göfu hugtak að það byggist á því að maður getur keypt brennivín allir sólarhringinn. Frelsi til að fara til helvítis. Já, þá segir við náttúrulega bara hvað er frelsi barnum laus við ennan áruður allan saman sko. Ég reifst við frjálshyggjuguttana í menntaskólanum á Akureyri 1981-85 einmitt nákvæmlega um þetta hvort við ættum öll að hafa alltaf rétt til þess að fara til helvítis sjálf ef við kýsum svo og þá hélt maður þegar maður var 16, 17, 18 að maður væri orðin fullorðin og maður vissi allt best sjálfur en núna þegar maður er orðin fullorðin og maður lítur aftur og maður sér hvað ungmennin okkar eru varnarlaus sko. þá er maður ekki sama Nei, en svo sé maður eins og við talum áðan sko með menn eru núna prestir að þetta sé allt saman að opbóðslega mikill niðurleið þá taka með COVID-punktinn þar sem áfengisneysla er mikil og taka svo annan punkt sem er sko rétt eftir COVID þar sem hún er að fara niður og þetta segir menn að sé sko bara síni að kerfin séu í leið allt þetta sem er náttúrulega alveg ótrúleg sko ótrúlega útsnúningur ósvíðin útsnúningur því við getum farið langt aftur tilbaka þegar árin bjóður á leiðu þá var lítir per alkohol per person á Íslandi voru 4 lítrar allir vísindisögðu þetta fer upp svona 3-4 lítra með þetta kerfi það skeið ekki fyrsta mass þegar bjóðun á leiðu þá fór ekki neyslan upp sko 4 lítra alla heldur þetta tímabil ef við tekum 6-8 ára tímabil þá fóru nákvæmlega með þetta og það sem skeiður hjá okkur ef við sleppum tökunum þá eru menn að tala um að fara í cirka 4-5 áfengislítra upp per neytanda og það kostar bara ákveðin peningi heilbrigðiskerfinu og slíku fyrir utan það að þá erum við komin aftur í gömlu sporin sem að við upplifum þegar unglingadrykkja og reykingar og allt þetta var mjög almenn og þá er þetta svo dýrt þess vegna er svo skrítið að samfélagið eins og til dæmis að þingmenn sem eru þá ráðandi í lagasetningunni að þeir hafa ekki þessa vitt í sínu pælingum, margir hafa vissulega. Mér finnst sko metnaðarfullt samfélag á sviði áfengismála ætti í rauninni að stefna ekkert ólíkt hvað varðar áfengismálin eins og
gert var í tóbaksreikingum. Já, algjörlega. Að við segjum brandara reikinn sem lá yfir öllu þegar við vorum ungir. Já. Og við vorum kannski ákveðnum aðstæðan þar sem 70-80% bara Íslendinga í einhverjum kreðsum, þeir reyktu. Núna þetta, hvað er þetta hlutfall? 2, 4, 6, 8%? Það er reyndar að koma nikótínvörurnar á móti. Þær reyndar að koma á móti og þær eru sérstætt vandamál. Og ég tek eftir því að margir sem eru hættir að reykja, þeir taka meira nikótín inn núna í gegnum þessi hjálparlyf heldur en þeir fengu noxin út úr tóbakinu. En það er samt eiginlega sérstök umræða vegna þess að sko munurinn á reykingunum í tóbaksreykingum sem að stórskaða aðra eða það að maður bara sjálfur fái sér nikótíntyggju, hann er náttúrulega tölverður. Já, en þetta er sko, talandi það sko, það er líka sko áfengisbransin, hann notar þessi trikk sem tóbaksbransin notaði. Það tók 50 ár fyrir tóbaksinn að hann viðurkenna að það væru tengsl milli krabbamenna og reykinga. Og þessina þegar maður sér þessa herferðir eins og hjá samtöku verslunar og þjónustu, þá eru þeir bara dálítið eins og tóbaksinnar var á sín tíma, þeir bara neita öllu, breyta öllu sér í hag og halda öllu fram sem passa þeim og tegja og toga og snútur og allt er púk og allt má annar staðar og skýrlögur allt í einu óskýr þrátt fyrir dóm og allt þetta, þannig að það er þetta sem er svo skrítið sko. Þannig að ég verð alveg viðkynna það, maður treysti því sko að svona framkvæmdavaldið sko grípti sinna á það hefur verið mjög svifaðist í öllu. Og ég auglýsi líka bara eftir meira hugrekki hjá löggjafanum sko. Ég held að það stefni óefni að óbreyttu. Hvernig gæti þú séð fyrir þér til dæmis aðgengismál að öllum þessum nikótínvörum að mætti hefta það aðgengi? Sko, ég held að þessu bara sita sko, það var svo merkild að tóbaksvarnalög eru sko lýðheilsulög. Sala á nikótínvörum var verslunar eitthvað. Og svo rækja ofan í það sko, þeir skila sér á bak við það nikótínið sem er í nikótínvörum sé ekki tóbak, sé efnafræði dót sem er gert á einhverju stofu sem er ekki rétt vegna þess að nikótín er bara úr ákveðinni plöntu og það skilur þar á milli sko, ef þú ert að gera eitthvað á nikótínplöntu þá er það tóbaksvörur en þetta var einhver svona lagaleg grásvæði og mistökin sem voru gerð þegar það var sett lögu nikótínsöluna var bara að setja þetta inn í tóbaksvarnar löggjöfina. Af því að nú sjáum við það sko að nikótínvörur eru svo brjálæslega sterkar og það getur hver sem keypt þetta og það eru koni krakkar sem eru bara harðsvíra nikótíns það bara 13-14 ára og magni sem menn eru að taka ef eru að taka þessa stóru ef að taka þessa búða þá ertu komið með svipa sem svo reykir 130-40 sígarettur á dag, nikótínmagn sem fyrir inn í kroppinn skilur. Ég hef heyrt foreldrar lýsa persónuleika breytingum hjá börnum sem magnið á nikótínu var alltaf verið að vaksa. Já, og þetta er náttúrulega, þetta er tóbaksbransin, hvernig ætlar hann að koma sér inn í, sko, nú vill menn ekki kaupa sígarettur lengur, það er að fylta tóbaksblöndu þarna og tóttar í hvað ætlu að gera við þetta. Búum til aðra vöru, förum eitthvað nýtt geim, sittum þetta í salgætsumbúðir, sínum þetta eins og einhverju hotlustu, tölum allt niður sem er heilbrigðis eitthvað. Nú ætlum við veipi að detta út af því að það er einfallega bara komið í ljósa og fólk eðurleikar á svo lungin með veipi. Það veldur lungna þeim. Já, og poplungum og öllu slíku. Og þetta er svo rosalega trublandi ef við ætlum að vera með samfélag sem ætla bara að ala upp heilbrigði einstakling og allt þetta, þá erum við alltaf með svona öfla kantinum. Þetta er náttúrulega rosalega sko destruktíft eða niðurbrjótandi að skuli ekki vera rými fyrir æskun og vera friði fyrir þessu öllu sem að því að krakkandi sem fá ekki nikótín eða eru ekki nikótín þá bara kaupa sér sígarettur eða það eru hendi næst. Nikótín er náttúrulega svakalega óvinabindandi og auðvitað skortir eitu fyrst og fremst. En Árni, við ætlum að halda áfram að vera eins og þeir gamlu félagarnir aftast í prúðuleikurunum á sjólunum, horfa á samfélagið og hrista höfuðið. Ég held að sé bara þannig að fólk þarf aðeins að sko, ég held að þetta sé, sko, það er auðvitað alls konar tæknibreitingar og allt slíkt, en þetta er þessi grunngildöld sem er uppbyldi æskunar og annað slíkt og kerfi sem við höfum fínt sölukerfi og áfengi og það er svona ákveðin svona samstaða í samfélaginu það að fólk vil venda börn og unglinga, við viljum fara til lögum og þá þurfum við einhvern veginn að verja okkur gagnvart þeim öflum sem svífast einskis í krafti peninga og einhagsmuna. Þetta er ekki flóknar það.
Lokaorðin Árni, gerði ekki fyrir komuna. Sumleiðis takk fyrir. Og áfram veginn, nýtt efni eftir andartak, ekki frá langt. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir allar raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Ódýr og öflugur miðill, 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu post á samstöðin@samstöðin.is. Það ekkert svo langt síðan Íslendingar týndu sér eitt andartak eina örskotsstund í sólmyrkvanum. Þú ert ekkert búin að gleyma honum, það? Og það voru Íslendingar sem að ferðuðust á einhverjar slóðir til þess að upplifa hann og voru kannski með einhverja dagskrá. Og einn af gestum Rauðaborðsins, fastagestum Rauðaborðsins, ýmist sem viðmælandi eða sem dagskrárgerðarmaður, reyndar við því svo kallega græna borð eins og það heitir, því það svona umhverfis þáttur. Hann ég náði í skottið á honum, ég veit að hann var einhverstaðar að þvælast á Vestfjörðum. Og mér langaði svona til þess að athuga hvort við getum sagt eitthvað þessa miklu hátíð. Nokkrum dögum síðar, hvort við getum rætt ferðaþjónustuna í kringum þetta eða eitthvað sluðs, og hann komin hingað góðkunningin Páll Ásgeir Ásgeirsson, blaðamaður og bókar, bjöfus, rithöfundur, ferðafrömmur, gæt, ég veit ekki hvað það ert, og dýmislegt. Takk fyrir að koma til okkar. Hvar varst þú þegar myrkvinn átti sér stað? Ég var út í Ísafjarðardjúpi. Ég leit ekki á staðsningatæki, en ég held að við höfum verið, ég myndi giska á svona 3 mílur frá Rít og aðrar 3 mílur frá Geltinum, eitthvað svo leiðis. Við vorum komin nógu mikið út úr djúpi til þess að ég var farin að sjá Straumnesfjallið fyrir norðan Rít og ég sá svona 2-3 af núbónum suður eftir Vestfjörðum. Það þýðir að við erum komin út úr djúpinu. Og þar voru gödd í skýjabreiðu sem var á hreyfingu og skipstjóra okkar, hugprúða leiðangurstjóra, honum tókst að elta upp eitt þeirra uppi og elta bara upp í gatið? Já, það var í rauninni það sem við gerðum. Já. Hvað átti þessi hugmynd að vera út á sjó langan aðdraganda? Ég veit ekki alveg hvar ég á að byrja á þessari frásögn, þetta leiðir eitt af öðru, en það sem sagt maður sem við þekkjum, sem heitir Róbert Darri Karlsson og læknir á Ísafirði, hann á hálfa skútu. Hálfa skútu? Já, á móti Halldóri Sveinbjörnssyni sem annar eðalísfirðingur. Þetta eru sérstaklega Róbertur, þetta eru góðu vinir mínir og það var verið að tala þetta síðastliðin vetur að besti staðurinn, eina viti til þess að sjá þennan sólmyrkva, væri náttúrulega að vera út á sjó, þannig að maður geti verið nákvæmlega í línunni þar sem að hann átt að vara í 2 mínútur og 20 sekundur eitthvað svoleiðis. Já, því að binda sig við Látrabjarg að maður geti verið út á sjó. Já, einmitt. Og svo þegar dagurinn nálgaðist, að þá kom í ljós að skýjahulusspár og veðurspár voru svona frekar andsnúin þessu. Það var spáð skýjuðu veðri mjög víða land. En við vöktuðum spárnar af kostgefni og við sáum það alltaf að það var einna helst að það væru gött í skýjahulunni þarna á ystu skögunum á Vestfjörðum. Og það var svona, það matskent hversu langt suður eftir það næði. Þannig að við fórum á þessum miðvikudegi sem að myrkvinn var, að þá fórum við úr Höfn á Ísafirði rétt fyrir 12 og kom aftur klukkan 9 kvöldið og höfðum þá eldum sem sagt skýjahulsspána í rauninni. Voruð með veðurfræðingu borð sem var alltaf Nei, það var alls konar fólk borð. Þetta var hvað get ég sagt að þetta hafi verið margir? Það voru 7 í áhöfninni.
þetta er svona þemmilega stór skúta sko. Og gríðarlega skemmtilegur ferðamáti að vera á undir seglum. Það er sérstök, það er náttúruupplifun í sjálfu sér. En við vorum sem sagt undir heiðskýrum himni, þarna í minni Ísafjarðardjúps þegar myrkvinn gekk yfir, fyrst deildarmyrkvi og svo almyrkvi. Og þetta var ógleymanleg og djúp lífsreynsla, myndi ég segja. Og var þetta bara spurningum með einhverja 500 metra til eða frá? Það er erfitt að átta sig á því sko. Það er einhvað gat í skýjahulunni og þú sérð að sólin skín niður á frekar stórt svæði á sjónum. Hvar þarft að vera inn á þessu svæði? Ef þú ert inn á svæði þar sem að sólin augljóslega skín niður, þá sérðu væntanlegu upp. Þetta er svona, en ég held að þetta var ekkert svo nákvæmt. Þetta var ekki spurning nokkur 100 metra, þetta var leið og við vorum komin inn á sólarsvæðið að þá held ég að á því öllu hefðum við séð myrkvann. Sko mitt persónulega samband við undrið, það má nú kannski pakka því bara niður í nokkrar mínútur því ég var bara við Reykvíska strönd í súld og skíuðu sko, en var samt fyrir mjög sterkri upplifun. Já. En þitt ævintýri, var það alveg bara allur klukkutíminn? Já, við gátum fylgst með því frá því að skugginn byrjaði að skríða inn á sólina og þangað til hann hylur hann alveg og þá kemur þessi fræga eftirsóknarverða kóróna þar sem að sólin er í rauninni dökk að sjá eða svört að sjá en það er ljós hringur umhverfis hana og þá á síðustu prósentunum þegar á síðustu prósentunum áður en hún lokast alveg að þá verður frekar skyndilega dimmt og mér fannst það, þegar upp var staðið þá fannst mér það í sjálfu sér eftirminnilegasta upplifunin. Það var að upplifa það að það slokknar á sólinni og það er einhvern veginn svona, það er erfitt að lýsa því en það er svolítið eins og náttúran svona hljóðni og ég hef oft séð lýsingar af þessu og heyrt menn tala þetta en ég hafði ekki séð þetta privata persónulega áður. Ég hef séð alls konar deildarmyrkva og tungli og sól en Þetta hlýtur að hafa orkað sterkt á því því þú ert svo mikill náttúru sinni. Það er það. Og það er bjargföst sannfæring mín að við eigum að rækta samband okkar um móður náttúru og leyfa henni að lækna okkur eða styrkja okkur eða efla okkur og dýpka skilning okkar á lífinu yfir höfuð. Og það oftast þarf ekki neitt nema bara að fara út. Og það er svona, það fagnaðarendi sem ég hef verið duglegur að boða en fyrir vikið, það segir sig þetta sjálft að ég hef lifandi áhuga á öllu náttúrufyrirbærum og þessu þar með talið. Samt hef ég mjög sjaldan dagana tekið á mig krók til þess að elta upp í sólmyrkva. Ég var meira svona áhugasamur stuðningsmaður þeirra sem að leiddu leiðangurinn, skipstjórans. Því að auðvitað leið og skipis er úr höfn að þá er stjórnarfar borðið svona skipi ákvæðlega skýrt. Skipstjórn ræður og undirsátar hans, þeir segir bara já og reyna svona að beita klókindum frekar en uppsteitum ef þeir vilja hafa einhver áhrif á áformin. Það er náttúrulega þessi heimspekilega staðreind að þarna stoppum við. Stöldurum við. Já. Og að einhverju leiti skrýður maður kannski pínleiti breyttu maður aftur úr stoppinu heldur en maður var. Ég held að eitt af því sem að margar svona sterkar náttúruupplifanir eiga sameiginlegt eru að þær knýja menn til að upplifa sterka auðmýkt og þeir skynja svo sterkt að þeir eru í návist einhvers sem að hefur örlög þeirra algjörlega í hendi sér og ég held að þetta sé ástæðan fyrir því að við drögumst að náttúrufyrirbærum sem að minna okkur á þetta, hvort sem það eru mjög háfjöll, mjög stórir fossar eða náttúruundur eins og sólmyrkvar eða eldgos, svona hamfarar útgáfur, einhvað sem að gerist mjög sjaldan og þá verður manni svolítið ljóst hvað maður er lítið peð. Já, það byrtist manni mjög skýrt. Það er gott. Það er gott að láta minna sig það. Já, ég veit það. En ég held líka að mörgum sem að leggja stund á útivist og samvistir við náttúruna, þeir eru mjög meðvitaðir um þetta og þeir eru
þeir líta ekki á sjálfa sig sem að þeir séu einhverjum átökum að reyna að hafa betur gegn náttúruöflunum. Ég held að það sé ekki, við erum miklu frekar sko, við gerum okkur ljóst, við viðurkennum afl náttúrunar og reynum að sýna henni þá lotningu að ef að móðir náttúra svona ítir við okkur og með þeim hætti að við ættum ekki að vera að gera það sem við erum að gera, að þá borgar sig alltaf að hlýða því frekar en að streitast gegn því. Og þetta getur verið mönnum stundum erfitt ef þú ert búin að einsetja þér að fara upp á einhver fjall, for example, og þú ætlar að fara upp á toppinn og alla leið og þetta verður svona fast í hausnum á þér. Og þá hefur tilhneigingu til þess að líta fram hér, svo leggur á stað upp fjallið og það verður alltaf kaldara og vindurinn eykst alltaf og svo kemur meiri úrkoma og svo fer komin upp í frost og þá verður rigningin orðin að ís og allt þetta leggst á eitt með að gera aðstæðunar erfiðari heldurinn og ef til vill hættulegri heldurinn. Og það er mjög mikilvægt að geta lesið þessi tákn í náttúrunni og hafa yfir að ráða þeirri auðmýkt sem að þarf til þess að fara bara heim aftur og koma aftur þegar verið betra sko. Og ég hef mjög oft fylgt fólki sem að ég hef séð gangi gegnum þennan prósess og sem dæmis í tekið á fórum við einu sinni með mjög stóran hópa fólki og ferðinu var heitið upp á eina af Bossulónum, fórum upp úr Hvalfirði og þá voru akkurat þessar aðstæður sem maður lýsir, sem ég lýsti, að veðrið, það var svona heldur á mót okkur. Það reyndist vera verra heldur en spáin hefði gert ráð fyrir, úrkoman kom fyrr inn, þannig að í svona, það var kannski verið 50-60 mann sem voru með okkur og í svona 800 metra hæð, við áttum eftir alveg fulla 200 hæðarmetra, sko, þá stoppuðum við og ákvaðum að gefa þeim sem vildu segja þetta gott og snúa við, kosta og snúa við og það myndu hluti af, því að það voru margir farastjórar með hópnum, myndu einhverjir fylgja þeim niður. Og það er aldrei gaman að fylgjast með því, en síðan sögðum við ætlum þeir sem eru fremstir, við ætlum að halda áfram. Við ætlum bara að hinkra meðan að hópurinn er svona að sorta sig. Og það var gaman að fylgjast með því, þetta tók svona 15 mínútur, með þurfti að eitthvað að tala við ferðarfélaga sína og svona taka stöðuna, að hópurinn sem var í kringum mig að ég ætla að vera fremstur á leiðinu. Hópurinn sem var í kringum mig, hann minnkaði jafnt og þétt meðan á þessu stóð. Og seinast vorum við það verið svona 10-15 sem voru eftir. Og svo horfðum við á eftir stóra hópnum sem sneri við og fóru niður aftur og svo héldum við áfram. Og á næstu 100 metrum á jógst vindurinn svona 8-10 metra per sekundu. Það sem hafði verið rigning, skástrík slitta, breyttist í sko mjög blauta snjókomu og við fundum alveg hvaða kólnaði. Og þá stoppaði ég aftur eftir þegar hún búin að taka 100 hæðarmetra og horfði í kringum mig í hópnum og sagði, er þetta ekki orðið gott? Það mótmælti enginn. Þá vorum við þurftum bara að stíga örlítið lengra og þá varð öllum þetta ljóst. Jafnvel þó þeir hefðu verið sko 20 mínútum áður alveg staðráðinir í að fara alla leið. Og þetta er stundum kjarnin í samskiptum okkar um náttúruna, finnst mér. Það er að sýna henni ást og umhyggju en sýna henni líka lotningu og undirgefni þegar það á við. Já, taka nótis og síðustu meldingun. Já, Já, þetta er skemmtilegt sko. Ég heyrði þig spjalli RÚV einhvern tímann í sumar tala að það væri miskilningur að maður ætti að fara upp að steini á sem skemmstum tíma. Já, það og ég prófaði núna síðast þegar ég labbaði á Esjuna, það var bara síðustu helgi, þá prófaði ég að það var ekki nóg með að ég hefði þetta í huga heldur fann ég mér bæli, ég labbaði aðeins út úr gönguslóðinni og svo lagðist ég bara einn og lá bara þar í sólbæði í 3 korter og ekki með neitt samvinskupið. Þetta er alveg til fyrirmyndar. Svona breytir þið hvernig við umgöngust. Það er þetta svona sem menn að skríða upp í hálsakotið á móður náttúru. Og við höfum oft, ég verð að gangast við því að áratugum, ef ekki áratugum saman, þá hef ég tekið þátt í því að nota leiðina upp að steini, eystri leiðina, vel að merkja,
sem svona mælikvarða og við segjum oft fyrir fólk ef þú getur farið upp að steini í Esjunni á klukkutíma eða minna þá ert í góðum standi, þá getur þú komið með okkur hvert sem þú vilt og allt það en núna á seinni árum að þá mér tamara í rauninni að tala svolítið gegn þessari svona árangursmiðuðu útivist. Ég hef svo oft hitt fólk sem að gleymir að stoppa og njóta og útivist þess og svona þetta verður að einhverju listar sem þarf að merkja við og við viljum helst alltaf fara lengra enn í fyrra, hærra og á betri tíma og þessi hegðun hún leiðir okkur smátt og smátt í svona ákveðna blindgötu, þú endar á einhverjum stað þar sem þú veist ekki lengur hvað þú ætlaðir að gera með þetta. Nei, og sumir eru í einhverju vonlausu kapplaupi við elli kerlingu sem hlýtur að tapast síður. Já, en að því þú minnist á steinina í Esjunni að þá þá mjög skemmtilegur leikur tengdur þessum steini sem að tengist aldrei og hann segir það að þú eigir að geta farið ekki bara upp á steini heldur alveg upp á brún, upp á Þversfellshorn á færri mínútum heldur en lífaldur þinn Já. Og þetta dálítið sérstakt vegna þess að þetta getur þau ekki gert fyrir þú ert komin yfir miðjan aldur. Þannig að glugginn sem þú hefur til þess að leysa þessa þraut hann byrjar eiginlega ekki fyrir en við 50. Þannig gott að vera gamall. Þannig í þessum leik er gott að vera gamall. Vegna þess að þú getur sennilega ekki byrjað fyrir svona 50-55 ára. Hvort þú getur þetta oft eftir 75 ára, ég veit það ekki. Ég hef ekki, það er alltaf langt síðan ég hef reynt þetta. Ég var svona í kringu 60 þegar ég gerði þetta síðast. En við höfum sem náttúru menn, báðir augljóslega fundið fyrir einhvers konar snertingu og töfrum tengt þessum sólmyrkva ef við færum okkur aðeins úr þeim heila leika yfir í svona jarðbundnari hliðar þessa dags við erum búin að fylgjast með fréttaflutningi í meirinn ár þar sem að var klifað á því að það væri þetta væri gríðarlega mikið mál þessi myrkvi og það var ekkert víst að ferðaþjónustan í Íslandi myndi bera þetta það var mikið talað skipulagsmál og fleira af því að þú varst nú þarna á þessum slóðum hvernig tókst til? Treystu til að meta það? Ég get ekki ég sá enga biðröð þetta var ekki biðröð það sem ég var skilurðu en ég gat ekki séð annað en að daginn áður eða þriðjudeginum og sennilega fyrir hluta miðvikudags og smátt fylltist fjórðungurinn af fólki ég varð ekki var við neitt öngþveiti og ég sá ekki neitt nema gott skipulag og ég hef síðan verið að bæða á samfélagsmiðlum og svona hjá fólki sem ég hef rekist á, verið að tala þetta og mér sýnist að flestir hafi bara tekið svona sína sjálfstæðu ákvörðun að finna sér einhvern stað þar sem þeir ákváðu bara að bíða eftir þessum sólmyrkva hvort sem að sæjist eða ekki og ég hef hitt slangur af fólki sem var út á skaganum milli Arnarfjarðar og Dýrafjarðar út í Svalvogum og þar sem að sá hann bara mjög vel og svo sást hann ágætlega á Látrabjargi en ég ekki vissum, ég gerir mér ekki grein fyrir því hvort að Íslendingar höfðu almennt þolinmæði til þess að ganga 13 kilometra úr Breiðuvík yfir á Bjarg og því að þar voru alls konar umferðartakmarkanir í gangi mín tilfinning svo að Íslendingar ekki hrifnir af því að vera í þungri umferð eða langri biðröð þannig mér fannst ég alltaf vera að hitta einhvað fólk fyrir vestan sem var búið að ákveða að við ætlum bara að vera þarna og sumt gekk vel, sumt gekk upp og annað ekki það vakti ég var svolítið undrandi á því að það skildu þegar upp var staðið ekki fleiri lesa spárnar eins og við gerðum og reyna að halda til hafs og vera þarna
En ég sá samt einn bát frá fyrirtæki sem heitir Sjóferðir á Ísafirði, svona farþegabát, sem ég held að taki milli 30-40 farþega. Hann var þarna úti líka, ekkert langt frá okkur. Og ég hef séð myndir frá þeim, þeir voru mjög heppnir. En þeir eiga 4 eða 5 báta, þannig að maður spyr sig sko, var ekki hægt að selja fleiri sæti. Það voru 4 skemmtiferðaskip í höfn á Ísafirði á miðvikudagsmorgninum og við héldum, þegar við sigldum út á skútunni, við myndum kannski lenda í kompaníi við þau þarna úti, að þau væri að horfa á sömu skíðhölusbána. En þegar til að taka, þá fór 1 þeirra aldrei úr höfn, heldur var bara kyrrt á Ísafirði. 2 þeirra sigldu fram hjá okkur út í djúpi og hurfu bara út í sortan, sló ekki af, en 1 þeirra, það var bara í seglingafjarlæg við okkur meðan að þetta gekk yfir. Þannig að það 1 af 4 skipum hafði gaf sínum farþegum færi á að upplifa þetta við bestu aðstæður. Og mögulega allt aðra niðurstöður þegar gestirnir verða að spyrja Ég veit ekki. Það en af því að við vorum þarna fyrir vestan í nokkra daga og ég var þarna fór norður- og suðureyri til þess að taka þátt í einleikja hátíð sem heitir Aktalón sem hefur verið áratugi held ég haldin. Taka þátt í, varstu sjálfur með? Já, ég var partur af dagskráni var samkoma sem haldin í Víkingaskála sem að áhugamenn á Suðureyri hafa byggt inn í túnin á botni í Súgandafirði, byggt á teikningum af skálum sem hafa verið grafnir upp á Hrafnseyri og þarna eiga þessast fullbúin Víkingaskála og hann notaður í víkingatengdar uppákomur og þarna var 3 tíma dagskrá þar sem að voru haldnar svona tölur sem að tengdust gamla tímanum og alls konar hluti, bæði fornleifafræði og hagfræði og alls konar furður hluti. Það voru engin ljós inn í skálanum nema bara langeldurinn og það voru mjög margir fyrirlesara og þáttakenda í því sem að einu nafnir kalluð víkingaklæði þó ég veit nú ekki hversu sakfræðilega nákvæmt það en þetta kallaði fram alveg einstaklega sérkennilega stemningu. Þetta var svolítið eins og að stíga aftur í tíman og manni fannst eins og maður væri þáttakandi í munnlegri geymd að standa bara þarna við bálið og segja fólkinu sem satt í kringum mann frá einhverjum hlutum eins og maður hafði þá í haustnum ég talaði ég hélt stutt erindi Fjallaeyvind og tengsl hans við Súgandafjörð og tengsl hans við Vestfirði. Ég vissi ekki einu svona að Fjallaeyvindur hefði haft tengsl við Súgandafjörð. Hann hafði miklu meiri tengsl við Súgandafjörð og Vestfirði yfir höfuð heldur en svona opinbera útgáfan af sögu hans gefið til kynna og það snýst kannski fyrst og fremst það að þegar talað sögu Fjallaeyvindar og þennan langa tíma sem að hann lá úti hver langur var hann? Það myndi hafa verið frá 1746 og til 1780 það bil, þá veit enginn nákvæmlega hvar Eyvindur nema bara svona annars slagi þegar að menn koma höndum yfir hann en frá 62 og til 80 þá hann trúlega inn á hálendinu á mörgum þessara þekktu bústaða hans í Hvannalindum, í Herðbreiðalindum, í Eyvindarkofaveri á Hveravöllum og þannig mætti telja áfram en hann hverfur úr sinni heimasveit í hreppunum 1745 og þangað til hann skýtur upp kollinum sem bóndi á Hrafnfjarðareyri í Jökulfjörðum 1760 15 ár og veit enginn hvar hann en það þetta sýna fram á með líkum að Halla lagskona hans og eiginkona því að þau voru gift hún ættuð úr Súgandafirði en heimildir mjög skortnum skammti við vitum ekki nákvæmlega hvar hún var en þennan tíma sem að Eyvindur horfinn allan þann tíma maður sem hét Bergsveinn Hafliðason sem lærið til prests hann var fyrst skipaði prestur á stað í Súgandafirði 1745, sama ár og Eyvindur hverfur þeir eru jafnaldrar og sveitungar úr hreppunum og síðan Bergsveinn færður norður á stað í Grunnavík
og svipaleiti og ferli hans þar að ljúka, þá dúkkar Eyvindur upp sem húsmaður eða bóndi á Hrafnfjarðareyri. Og við viljum halda því fram að Eyvindur og Halla hafi verið á Vestfjörðum í þessi 15 ár í einhvers konar skjóli eða undir handarjaðri séra Bergsveins. En kannski ekki alltaf með fasta búsetu í byggð og það hægt að styðja með því að benda á kofarústir sem eru kendar við Eyvind sem hægt að finna á mjög mörgum stöðum á Vestfjörðum. Það eru rústir á Rútiðanesmúla milli Ófeigsfjarðar og Eyvindarfjarðar. Það bæli á Sillu í Geirólfsnúpi. Það kofi upp á Sillu í Bjarnarfirði nyrðra. Það kofi upp á Leirufjalli fyrir ofan Leiru í Leirufirði sem ekki langt frá Hrafnfirði. Og þannig mætti rekja sig áfram, þá getum við alveg séð það fyrir okkur að Eyvindur og ef til vill Halla, þau hafi kannski ekki haldið heimili saman öll þessi 15 ár. En þau hafi svona verið þarna á svæðinu. Það eru mjög mikla gloppur í manntölum og prestþjónustubókum og þess háttar. En það sem hefur þó sloppið inn í heimildir að eldri dóttir þeirra, Guðrún, hún fædd sennilega 48. 1748, það segja 3 árum eftir hann hverfur. Og það svona staðsetur hann svolítið í fjórðungnum því að eitthvað hefur hann þurft að vera nálægt Höllu minnsta kosti til þess að þetta barn yrði til. Allur tíminn sem þú hefur varið í Fjalla Eyvind, ég heyra hann mikill. Dáistu að honum? Ég vil ekki að fólk halda að ég sé ykkur sérstakur fanatíkar Fjalla Eyvind. Það sem gerðist í málefnum Fjalla Eyvindar að 2010-11 þá var opnaður skjalabunki á Þjóðskjalasafninu sem kom í ljós að hafði verið óhreyfður í 250 ár. Og það reyndust vera málskjöl úr réttarhöldum yfir Eyvindi og Höllu sem voru haldin á Felli í Kollafirði 1763. Þannig að eftir að séra Bergsveinn deyr og hættir að vera prestur í Grunnavík, kemur nýr sýslumaður í Ísafjarðarsýslu, þá virðast Eyvindur og Halla leggjast út. Og síðan þau handsömuð, Norður og Dröngum, 63 og það haldin réttað yfir þeim. Þessi málskjöl leiddu til þess að það fannst nýtt bæli eftir sem að þau höfðu notað í Drangavíkurfjalli, þannig að það þá 5. bústaðurinn eða felustaðurinn sem að Eyvindur hefur átt á Vestfjörðum. Þar í þessum skjölum kom líka í ljós að sagan eða goðsagan að þau hafi eignast barn í útlegðinni sem að hafi dáið, að hún rétt vegna þess að þegar þau voru handtekin í Drangavíkurfjalli þá fannst barnslík í rústónum sem að Halla fætti þar í byrginu 18. mars 1763 og það auðvitað að setja sig í erfitt kannski frekar að ímynda sér hvernig aðstæður hafa verið til þess að leggjast á sæng eins og það kallað við þær aðstæður í einhverju grjótbyrgi á Sillu upp í fjalli miðan vetur með ekkert ljós og engan eld en þessi skjöl leiddu til þess að bæði Björk Ingimundardóttir skrifaði mjög merkilega grein í Strandapóstinn þessi skjöl og þar eru þau birt flest í orðrétt og svo skrifaði Kjartan Ólafsson gamli, ritstjóri Þjóðviljans sem súgfirðingur, vel að merkja og gríðarlega ættfróður maður og minnugur, mikill ættfræðingur. Hann skrifaði feikna skemmtilega grein uppruna Höllu og þessi málaferli öll sömul í ársrit sögufélags Ísfirðinga. Þannig að þú þarft ekki langt og grúsk, þú þarft að lesa þessar 2 greinar dálítið vandlega og jú og eitt og annað. Ég held að Eyvindur hafi hann hefur verið gerður að svona táknmynd frelsis í hugum Íslendinga. Hann hrói höttur okkar Íslendinga í þeim skilningi. Við viljum trúa því að hann hefði stólið frá henni rík og gefið henni fátæku. Það reyndar ekki alveg rétt því að hann stál frá hverjum sem var. Það gerir sér ekki mikinn mannamun. En honum tókst að eyða bróðurpartinum af ævi sinni utan seilingar við yfirvöld. Og það ég held að það sé það sem að bæði samtíðarmenn hans dáðust að og við sem í seinni tímanum við lítum upp til hans og sérstaklega fólk eins og ég líti upp til hans fyrir það að hafa getað þetta
vegna þess að mér fullkunnugt það, þó ég eigi alls konar öndunarfatnað og dúnpoka og alls konar útivistadót og tæki sem hjálpa mér að rata. Ég veit alveg hvað það erfitt að ætla sér að komast af í þeim aðstæðum sem íslensk náttúra býður okkur upp á, sérstaklega utan sumartímans. Þannig að ég get ekki annað en dáðstæðivindi, en að því sögðu að þá ég sannfærður að sko, að þess ég vilja gera lítið úr afrekki hans, að þá ég alveg sannfærður það að allan tíman sem hann lá úti, allan tíman sem við vitum ekki hvar hann að þá naut hann velvildar og aðstóðar frá almenningi, sem að hefur þá væntanlega haft samúð með hlutskiptið hans og viljað aðstóðan. Já. Og mögulega byrtist þar einhver uppreisnarandi. Já, og anduð á yfirvaldi. Já, það gerir það. Já, en það alltaf írónist að það þetta sama yfirvald sem að síðan á krítiskum tímum sko gengur í lið með Eyvindi. Halldór Jakobsson, sýslumaður á Felli í Kollafirði, sem að hann lét handtakan og réttaði yfir honum og dæmdi hann í mjög harða refsingu til ævilangrar fangelsisvistar og húðláts. Þó svo að það væri ekki verið, hann var bara dæmdur fyrir að vera meðsegur í þjófnaði. Þessi sami Halldór lét samt undir höfuð leggjast að skrá dóminn og leggja hann inn á Alþingi árið eftir, sem að leiddi til þess að honum var aldrei fullnægt. Þessi sami Halldór, hann leyfði þeim að sofa ójátnuðum í baðstofunni á Felli allt sumarið og þegar leið á sumarið þá leiðaði þeim að sofa í útihúsi á túninu sem var fjarri öðrum bæjarhúsum. Hvað gerðist? Jú, þau létu sig hverfa. Halldór gerir þetta ekki, þetta ekki bara hirðuleysi og kæruleysi. Þetta einhvað birtinga frá manngæsku. Þannig að hann nestar, svo skjóta þau upp kollinum nokkrum mánuðum seinna austur á landi, gefa sig fram við hans víum, sýslumann, og þá eru þau með bréf frá Halldóri. Þetta eru sýslumennir, sitt í hvorum fjórðungi, sem að hefði í rauninni átt að handtaka Eyvind og koma honum undir manna hendur, en sem þeir gerðu sko. Halldór treysti Eyvindi svo vel að hann sendan, það er til plöggum það, hann sendan í sendiför norðan og Kollafirði á Ströndum, suður á Bessastaði með fálka handa konginum. Og það voru einhverjir sem hittu Eyvind upp í Borgarfirði og hann bara sagði deil á sér og var ekkert í neinum felum, hann var bara að snúast fyrir sýslumannin. Það margt ólíkt með því sem þú segir Fjalla Eyvind og til dæmis í leikritinu Fjalla Eyvindur eftir Jóhann Sigurjónsson. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Við höfum kannski bara svolítið kosið að... Já, ég held að við höfum oft séð fyrir okkur sko, okkur fannst gaman að leikritinu Fjalla Eyvind. Og það kom líka fram á réttum tíma þegar að Íslendingar voru ekki komnir með sjálfstæði. Já. Og þeir sáu þá líka í Eyvindi sko... Hvað held það sé svona 1904-5-6? Ég man nú ekki þessi ártöl sko, en það er það leyti. En það er ekkit ólíklegt að alþýðamanna hafi einn séð þá í gegnum þetta leikrit, séð í Eyvindi þá sem að buðu yfirvöldunum byrgin og þá sem að kusu frelsið umfram ánöðina og dreigið sínar ályktanir af því. Þetta var nú bara einn magnaðasti útúrdúr sem ég hef nokkuð tekið í viðtali en ég var svo forvitin og búið að vera gaman að hlusta þig lýsa þessu en sem sagt það sem þú sást á ferðarþjónustunni það var gott. Svo við komum að því aftur eftir þennan stutta útúrdúrum Fjalla-Eyvind. Sko, ég dáðist að því, það sem ég dáðist að, við vorum á Ísafirði í 2 daga eða eitthvað á 3. dag og það var mikið af skipum. Það voru mörg þúsund manns á göttunum í Ísafirði og mér sýnist að Ísfirðingar sé að ná betra valdi á því að fást við þennan massatúrisma heldur en var fyrir nokkrum árum. Og þeir gera ýmislegt í því, það er greinilegt að þeir vinna í því að bjóða fólki upp á fjölbreyttari af þrengun áður. Þeir reyna eftir megni að dreifa fólkinu sem er í landi, að dreifa því svæðið
og einn liður í því virðist vera að við sáum út undan okkur á þess að við værum beinlínis að kynna okkur málið þá sáum við út undan okkur svona skuttlu, svona strætisvagn sem að gengur svæðið svona hop on, hop off og hann gátu skipafarþegar nota til þess að fara út í Hnífsdal og fara inn í fjörð og þá verður sko, þó það væri mjög margt fólk á göttunum á Ísafirði að þá upplýði ég ekki svona mannþröng eins og ég kom til Ísafjarðar fyrir svona 2-3 árum þegar að voru sko 7.000 farþegar í landi og þá fannst mér þetta dálítið landgengið en ég upplýði þetta ekki eins mikið núna og mér sýndist svona heilt yfir að það væri orðið meira úrval af afþreyingu og alls konar spámenn sem að voru að reyna að nýta sér þessar aðstæður og ég dáðist að ég hafi verið kannski svona 12 ára klarinettunemandi greinilega sem var bara mættur á Silfurtorgið með klarinettið og nótnastandinn og húfu sem að fólk hatt sett penning í og ég gæti ekki betur síðan hún gengi bara ágætlega sko, var að spila svona hitt og þetta sem maður kannaðist við ég minnist þess núna ég var einhvern með gesti sem sögðu mér að þegar skemmtiferðaskip koma til Ísafjarðar þá einhver hluti á opinberu fjármagni sveitarfélagsins nýttur í að greiða listamönnum laun fyrir að taka þátt í einhverju svona? Já. Ég veit það ekki, ég veit ekki hvort það er rétt. Mér finnst það til fyrirmyndar ef það er til fyrirmyndar, jú, það var einhver gestur sem sagði þeim, ég held að það var fyrir 2 árum, sagði að þá var þetta orðið að veruleika. Klarinettuleikarinn var sá eini sem ég sá. Sem að sást þarna. Já, en ég sá mjög marga hópa af fólki sem var að gekka á eftir einhverjum svona staðarleiðsögumanni sem var að segja þeim frá byggðinu á Ísafirði og kenjum okkar heimamanna. Og Ísafjörður náttúrulega sko gríðarlega fallegur bær vegna þess að þeir hafa borið gæfu til þess að varðveita þessar gömlu húsaraðir í Tangagötunni og í næsta kaupstað svona í samhengi þannig að það svolítið ævintýri líkast að koma þarna ég get vel ímyndað mér það fyrir aðkomu fólk sjálfur á ég náttúrulega ég bjóð þarna í árum saman sko þannig að ég hag vannur á Ísafirði og ætti það en mér skilst líka að í gamla partinum sérstaklega þá sé örlítil ánauð stundum af ferðamönnum sem að koma inn í garðana og kíkja inn á gluggana og þetta sko en ég býst við að þegar þú býrði í húsi sem eins fallegt og vel við haldið eins og mörg húsin í Tangagötunni þá þetta eiginlega svona þá fylgir þetta staðnum eða þannig en litli klarinettuleikarinn ég var ánægð með hann þetta upprennandi athafnamaður þetta finnst mér flott og góð þjálfun fyrir hann líka heldur betur og gaman að fá fréttir af Vestfjörðum því við erum náttúrulega allt of höfuborgarmiðuð hér í dagskráni ég ætla að ljúka þessu spjalli við Páll Ásgeir með því að segja að spyrja þig svona sem gamlan blaðamann hvað þér finnst áhugaverðast við Evrópu umræðina okkar og svona þessi tímamót sem eru framöndan að það er bara nokkri dagar í að Íslendingar gangi til atkvæða í kosningu mál sem að sko mörgum finnst gríðarlega stórt en aðrir bara botna ekkert í þessum látum hvað getur þú sagt mér það hvernig þú upplifir það? Mér hefur þótt mjög gaman að fylgjast með samfélaginu á þessu ferðalagi bæði að sjá hverjir eru með og hverjir eru á móti og hvaða aðferðum menn beita og hvað þetta verður svona menn hrópa dálítið hátt og maður fær svona þá impression ef svo má orðið komast að það sé á báðum endum á rófinu að þá eru frekar svona litlir hópar sem eru mjög háværir og halda einhverju fram af mikilli ástríðu og en svo mín tilfinning, mín upplifun af samfélaginu svo að venjulegt fólk það er ekki svona ákaft og ég held að mér finnst ég ofta rekast af fólk sem að tekur svona svolítið yfirvegaðri afstöðu
gegn þessu og til dæmis mér finnst einkennilegt að tala þessa atkvæðagreiðslu eins og hún snúist inngöngu í Evrópusambandið eða ekki. Hún snýst ekki það. Hún snýst að komast að því hvað felst í því að semja við Evrópusambandið. Og þeir sem að hafa hæst það að við ættum ekki að gera þetta, heldur við ættum að segja nei. Mér finnst það svolítið, ég á erfitt með að skilja það afstöðu, þó ég geti alveg borið virðingu fyrir því viðhorfi að vilja ekki ganga inn í þetta samband. En mér finnst sérstaklega andstaðan við þessa þjóðaratkvæðagreiðslu ganga svolítið langt í því að reyna að hræða fólk frá því að segja já, vegna þess að það ekki endanlegt skref. Og eitt af því sem ef við gefum okkur það að andstæðingarnir sem vilja að þú segir nei í þessari atkvæðagreiðslu, ef að þeir hafa rétt fyrir sér, þá ættu þeir í rauninni að fagna því að við segjum já, vegna þess að þá munu væntanlega koma í ljós að þeir hafa rétt fyrir sér eða ekki, skilurðu. Þannig að ég átta mig ekki alveg á því af hverju menn eru svona æstir út af þessu, vegna þess að þessi umræða það hvort að Ísland á að vera í Evrópusambandinu eða ekki yfir höfuð, hún ekki tímabær ennþá. En að því sögðu að þá held ég nú að miðað við þessa skoðanakannanir sem ég hef séð frá því að þetta mál var sett á dagskrá í vor og hvernig þær hafa breyst, að þá sýnist mér náttúrulega eins og fleirum að það verði mjótt á mununum, en ég held samt að niðurstaðan verði já. Ég held að ég á erfitt með að sjá fyrir mér hvað getur gerst núna á síðustu vikunni sem að hreyfir eitthvað við skoðunum manna að einhverju ráði á hvort veginn sem það er. Ég held að ég hef einhvern veginn tilfinningun að þetta sé komið gott og það sé allir búinir að segja allt sem að þeir þurfa að segja og vilja segja í þessu máli. Já, ég væri alveg til í að hafa kostningunum bara núna á laugardaginn. Ég fór einhverju gær og kaus. Já, búin að kjósa. En ég væri alveg til í að þetta væri búið, því að þetta PEX verður leiðinlegt til lengdar. Já, maður vissi að þetta er því erfiður mánuður, en mér finnst kannski ertu að segja svipaða hluti. Mér finnst að hafa toppað okkur í leiðindunum og ákafanum. Mér fannst að fyrir svona 2 vikum þá voru einhverjir 20, jafnvel 100 Íslendinga alveg brjálaðir á Facebook-vegnum mínum að reyna að breyta öðru fólki. Svo kemst fólk að því að þú breytir ekkert skoðunum annars fólks þótt þú skrifir rosa flottar málskrif. Já, og þess vegna tekur það því ekki, finnst mér, að vera standi miklu þrasi við fólk. Ég er fullfær það sjálfur að átta mig á aðalatriðum þessa máls og skilja það og ég veit að það er svo með flest fólk. Svo er eitt sem ég finnst alveg stórkostlegt að það er kallað mikið eftir því að fjölmiðlar standi sig betur í að greina það fyrir almenningi út á hvað aðild að gangi þegar einmitt eins og þú bendir á við erum ekki að greiða atkvæði það er næsti leggur. Já. En kæra þakki fyrir komin á Páll Ásgeir, það er alltaf gaman að fá því í heimsóknu. Ég hlakka til að sjá þig hérna næst í mínu sæti þegar þú ferð að stjórna einhverju grænu borði. Græna borði kemur aftur. Er það ekki? Jú, það gerir það. Ég var með Árna Finnsson í gær að ræða einmitt umhverfismál og ESB og ekki ólíklegt að þið munið eitthvað hérna að ræða Evrópumálin og umhverfismál. Bursið frá því hver niðurstaða verður næst þegar þið komið hér að borðinu. En takk fyrir komuna. Takk fyrir. Og mér langar að þakka ykkur kæru hlustendur og áhörvendur fyrir samveruna í kvöld. Við verðum hér aftur í loftinu klukkan 8 annað kvöld. Verið sæl.